Settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 7. þingmanni Norðausturkjördæmis, Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, að hann geti ekki sótt þingfundi á næstunni. Í dag tekur því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Miðflokksins í kjördæminu, Anna Kolbrún Árnadóttir. Anna Kolbrún Árnadóttir hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðin velkomin til starfa að nýju. Forseti vill tilkynna að honum hefur borist erindi frá þingflokki Flokks fólksins mannaskipti í nefndum, samanber 1. málsgrein 16. greinar þingskapa, þannig að Inga Sæland taki sæti sem aðalmaður í atvinnuveganefnd í stað Tómasar A. Tómassonar, en hann verður varamaður í sömu nefnd. Þessar mannabreytingar skoðast samþykktar án atkvæðagreiðslu vengi þeir yfir andmælum. Borist hafa bréf frá umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 338 val á söluaðila raforku til þrautavara frá Jóhanni Páli Jóhannssyni og þingskjali 343 mengun í gamla vatnsbólinu í Keflavík, Njarðvík og við Keflavíkurflugvöll frá Birgi Þórarinssyni. Einnig hefur borist bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 316 reynslu og menntun lögreglumanna frá Gísla Rafni Ólafssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 453 almenn hegningarlög stjórnarfrumvarp, þingskjali 462 mat á bifreiðahlunnindum fyrirspurn flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson, þingskjali 463 starfshópur hagsmunafulltrúa eldra fólks fyrirspurn flutningsmaður Inga Sæland, þingskjali 464 HPV bólusetning óháð kyni fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og loks á þingskjali 467 kostnaður ríkisins vegna sóttvarnahótela fyrirspurn flutningsmaður Njáll Trausti Friðbertsson. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Tómas Möller. Herra forseti, ég vil gera hér að umtalsefni málefni sem varðar rekstrarumhverfi fyrirtækja og þá sér í lagi samkeppni einkarekstrar við opinber fyrirtæki. Sjálfur hef ég verið í eigin rekstri 15 ár og þekki íslenskt rekstrarumhverfi því ágætlega, en það einkennist oftar en ekki af gengissveiflum, háu vaxtastigi, krefjandi vinnumarkaði, svo eitthvað sé nefnt. Við þetta bætist að þúsundir einkarekinna fyrirtækja á Íslandi að keppa við opinber fyrirtæki á samkeppnismarkaði og við erum að tala árið 2022. Nýleg skýrsla fjármála- og efnahagsráðuneytis segir að íslenska ríkið eigi alfarið eða ráðandi eignarhlut í 40 fyrirtækjum. Þau starfa nánast öllum sviðum atvinnulífsins, svo sem fjármálaþjónustu, fjölmiðlun, flutningum, vörusölu, rannsóknum og ráðgjöf, svo eitthvað sé nefnt. Nýleg skýrsla Hagfræðistofnunar Háskólans segir að 70% forsvarsmanna opinberra fyrirtækja telja sig vera að keppa við önnur fyrirtæki og að 40% af veltu allra opinberra fyrirtækja sem svör bárust frá að starfa á samkeppnismarkaði. 40% veltunar á samkeppnismarkaði. Mikilvægt að ríkið staldri við og meti hvort þörf sé á þjónustu opinberra fyrirtækja á samkeppnismarkaði. Hvort einkageirinn geti hugsanlega annast hana betur, ódýrar eða hún sé boðin út á markaði. Ríkið þarf fyrst og fremst að skapa samkeppni og draga úr sínum umsvifum þegar samkeppni er komin á, þar sem ríkisfyrirtæki starfar. Þannig fær einkaframtakið að blómstra, frumkvöðlar fá tækifæri og þjónusta gæti batnað. Allt þetta síðan taldi ég upp áðan og meira til vinnur gegn þeim mikilvægu samfélagslegu jákvæðu áhrifum sem fylgja virkri samkeppni. Þessi áhrif eru ekki tryggð í almennri eigendastefnu ríkisins fyrir félög í eigu þess eins og hún er í dag. OECD hefur lagt til að í eigendastefnu komi fram rökstuðningur fyrir því hvers vegna tiltekinn rekstur á samkeppnismarkaði þurfa að vera í höndum hins opinbera. Vera slíkra aðila á samkeppnismarkaði verða að þjóna skýrum hagsmunum samfélagsins. Þess vegna hyggst ég að nýta minn tíma á Alþingi núna til að leggja fram þingsályktunartillögu að ríkisstjórnin endurmeti þátttöku ríkisfyrirtækja á samkeppnismarkaði. Forseti minnir á að ræðutími í störfum þingsins takmarkaður við 2 mínútur. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Halldór Auðar Svansson. Virðulegi forseti,
Mig langar til að fjalla aðeins eitt af mínum helstu hugðarefnum sem eru geðheilbrigðismál. Nú hef ég haft áhuga á málaflokknum af ýmsum persónulegum ástæðum áraraðir, setið í stjórn Geðhjálpar og svo naut ég þess heiðurs að vinna nýverið í rúm 2 ár hjá geðheilsuteymi á vegum Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins sem eitt af því góða sem fyrrum hæstvirtur heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir kom til leiða á síðasta kjörtímabili. Ég get alveg fullyrt að þarna verið að koma til móts við mikla þörf og að þarna þurfa að gefa jafnvel enn betur í, ekki síst út af COVID-faraldrinum sem að hefur ómæld áhrif á geðheilsu okkar allra, eins og öll mikil áföll gera óhjákvæmilega. Þegar rætt útgjöld til þessa málaflokks verður að hafa í huga að þann ómælda kostnað sem að hlýst af því að spara. Vandinn einmitt nákvæmlega að skaðinn oft bókstaflega ómældur, ekki mældur. Og hættan að það sem ekki mælt skili sér hreinlega ekki inn í ákvarðanatöku. En það að eitthvað sé ekki mælt þýðir ekki endilega að það sé ekki til. Það þarf bara að hafa hugun opinn fyrir heildarmyndinni. Tökum til dæmis umræðuna sem að núna búin að galopnast kynferðisofbeldi og áhrif þess. Þar erum við fyrst og fremst að tala geðheilbrigði, ofbeldi sem veldur áföllum sem að skaða geðheilsu fólks. Rannsóknir sýna skýrt þann skaða sem þetta getur valdið fólki út allt lífið ef það fær ekki viðeigandi aðstoð. Þannig að geðheilbrigðismál ekki eitthvað eitt, þau eru eiginlega alls staðar. Ég hvet þannig þingheim til að hafa þetta í huga. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég ætla að tala hér störf þingsins. Ég mælti hér í upphafi desember, bara í upphafi þessa þingvetrar og upphafi nýs kjörtímabils, fyrir frumvarpi dýravelferð, bann við blóðmerahaldi. Umsagnarfresturinn rann út 17. janúar. 129 umsagnir bárust, sem nú svona nálgast því að vera með því meira sem við sjáum hér á hinu háa Alþingi. 236 umsagnir bárust síðan til Umhverfisstofnunar og ef að líkum lætur þá áttu flestar þeirra, miðað við þær upplýsingar sem ég hef frá Umhverfisstofnun, flestar þeirra heima fyrir atvinnuveganefnd því þær fjölluðu blóðmerahaldið sjálft. Málið risavaxið en svo einkennilegt sem það og ég trúi því ekki fyrr en ég tek á því að það fái ekki frekari og skilvirkari afgreiðslu, þá það einungis einu sinni komið fyrir atvinnuveganefnd. Einungis einu sinni ratað fyrir atvinnuveganefnd. Það var ekki á dagskrá nefndarinnar í morgun, það ekki á dagskrá nefndarinnar á fimmtudaginn kemur, en við, virðulegi forseti, með 129 umsagnaraðila sem að ég vil leyfa mér að draga í efa að nefndin sé ekki full af vilja til þess að fá til skrafs og ráðagerðar, fá að leyfa þeim að fylgja eftir sínum umsögnum með tilliti til þess einnig og að við nefndarmenn fáum tækifæri til að spyrja þau frekar út í sínar umsagnir. Það í rauninni bágt að finna það hversu veikur maður í stjórnarandstöðu þó maður sé fanginn af vilja og vinni eins og ég veit ekki hvað, eins og alvöru hestur sem dregur alvöru þunga á eftir sér til þess að bæta stöðuna í samfélaginu. Það sorglegt, virðulegi forseti, ef það virkilega svo að stjórnvöld heykist við að taka utan mál sem jafnvel öll þjóðin kallar eftir að fái þinglega meðferð hér. Þannig að ég bara skora á okkur öll í atvinnuveganefnd og háttvirtan formann nefndarinnar, Stefán Vagn Stefánsson, til að taka utan málið og koma því þannig inn að við getum fjallað það á lýðræðislegan hátt hér inn í þingsal. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, hinir frábæru þættir verbúðir að minna okkur á margt þessa dagana, bæði gott og slæmt. Til dæmis þá furðu tíma þegar við máttum ekki drekka bjór og gleðin yfir þegar sú sjálfsagða bótin í íslenskt samfélag var loksins leyfð. Það þetta klassísku brandari að rifja upp varnaðarorðin sem að féllu hér innan þessara veggja þegar það var til umræðu og þykir kannski margt kostulegt í dag, en kannski ekki svo ýkja öðruvísi en svona þeim orðum sem eru að falla hér þann dag í dag þegar við erum að tala frjálsa verslun á áfengi.
Þá mætti stundum halda að þeirri umræðu að það sé lykilatriði fyrir lýðheilsu og gegn því böli sem áfengi getur vissulega verið, að það séu engir aðrir en opinberir starfsmenn sem standa við þann búðarkassa. Opinberir starfsmenn sem sinna starfi sínu mjög vel og ekkert yfir því að klaga, en starfsmenn sem eru kostaðir úr opinberu fé í verðmæti húsnæði allt land sem mætti nýta betur fyrir hið opinbera, en nær þrátt fyrir það ekki að sinna öllum landsmönnum til að nálgast í nærumhverfi sínu þessa löglegu neysluvöru. Gott og vel, það er ákveðinn raunveruleiki að öll frumvörp sem hafa haft með einhvers konar útfærslu að gera þessa verslun frjálsari hafa dagað uppi. Það er ákveðinn raunveruleiki, en ég vona samt sem áður að sömu óttaslegnu rökin og voru hérna fyrir 35 árum síðan bjórinn megi kannski fara minnkandi og að við allan að smám saman okkur beri gæfa til að feta allavega í skrefum veginn að frelsisátt. Sjálfsögum skrefum finnst mér til að mynda með því frumvarpi að undirstrika sjálfsagða löggjöf netverslun á áfengi hér á landi sem ég mun leggja fram hér á þingi og vonast eftir góðri umræðu til að jafna stöðu innlendrar og erlendrar verslunar að þessu leyti og undirstrika lögmæti innlendrar netverslunar með áfengi. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hæstv. Fjármálaráðherra hefur oft talað hversu mikilvægur kaupmáttur og svoleiðis í samanburði og hvernig hann hefur þróast. Nú eru stóru tölunar á undanförnum árum frá hruni 2009. Þær eru þær að verðbólga hefur verið, að vísitala neysluverðs hefur hækkað 40% síðan 2009. Landsframleiðsla hefur aukið 7%, en 2020 skrítið ár, þannig að með 2019 þá það 17%. Og ef við skoðum hvernig ráðstöfunartekjur hafa þróast síðan þá með tilliti til vísitölu neysluverðs, þá hafa hópanir sem eru á lægstu laununum, á bara lágmarkslaunum, 3. og 4. tekjutíundin, hafa nokkurn veginn haldið í við þróun á landsframleiðslu. 16, 17%, 15% eitthvað svoleiðis sem hefur hækkað. Hærri tekjuhópar hafa ekki hækkað eins mikið, hafa hækkað minna, kringum 8-9% 9. tekjutíundin, eða 10. tekjutíundin í því. Þannig að það er áhugavert. Ef við skoðum skuldirnar, þá hafa skuldir þeirra sem eru á lágmarkslaunum lækkað, þó nokkuð mikið í rauninni, helming eða svo. Og skuldir þeirra sem eru hæst launaðir hafa líka lækkað, ekki eins mikið, 14-15%. Þannig að maður spyr sig, hvert hefur eiginlega þessi landsframleiðsla farið? Ef hún hefur allavega skilað sér í sinn hluta til þeirra lægst launuðu, en ekki til þeirra hæst launuðu, hvar er landsframleiðslan? Svarið er í eignunum. Þar sem að eignir þeirra sem eru á lægstu laununum hafa dregist saman. Á meðan eignir þeirra sem eiga mest hafa aukist 26-8%. Þar eru stóru tölunar. Þar eru við tala fólk sem með 90 milljónir, fjölskylda sem með 90 milljónir í eign. Þar eru stóru tölunar það hvert auðurinn hefur farið á undanförnum rúmum áratug. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, þúsundir kaupa lottómiða í þeirri vonum að komast yfir skjótfenginn gróða. Líkurnar á því að velja réttu lottótölunar ekki miklar, en samt taka margir þátt enda oft verið að styrkja gott málefni. Á morgun verða opinberaðar tölur sem þúsundir fjölskyldna bíða eftir, en ekki það í vonum skjótfenginn gróða. Reyndar þetta lotterí þar sem vinningslíkur íslenskra fjölskyldna umtalsvert lélegri en fjölskyldna í nágrannalöndunum og ekki nokkur fjölskylda tekur þátt í af fúsum og frjálsum vilja. Á morgun fáum við að vita hversu mikið Seðlabankinn hækkar stýrivexti. Greinendur á markaði eru sammála að hækkunin verði umtalsverð. Staðan einfaldlega sú að vaxtahækkanir á Íslandi á tiltölulega stuttu tímabili að þurrka út meira en útborguð mánaðarlaun yfir árið hjá manneskju með meðaltekjur og algengt húsnæðislánaform. Þetta á við þúsundir heimila. Skilaboðin frá hæstv. Fjármálaráðherra í gær voru þau að það væri huggun harmi gegn að fólk eigi auðveldara með að endurfjármagna lán. Hvers konar kerfi það sem krefst þess af venjulegum fjölskyldum
að þær nánast þurfi að halda úti sinni eigin greiningadeild eins og bankarnir til að lágmarka tjón í vaxtaumhverfi krónahagkerfisins. Er það sanngjarnt að heimilin í landinu þurfi að vera með virka áhættustýringu árið kring til að verja sína verðmætustu eign? Og sama hvernig heimilin greina og sama hvernig þau stýra, alltaf niðurstaðan sú að rangar tölur koma upp í þessu lottói og ekki rennur króna til góðs málefnis. Hæstvirtur fjármálaráðherra sagði einnig í gær að hann teldi raunhæft að á Íslandi gæti vaxtaumhverfið orðið eins og í nágrannalöndunum. Þessi sami fjármálaráðherra hefur stýrt efnahagsmálum þjóðarinnar samfellt frá árinu 2013. Flokkur hans hefur stýrt efnahagsmálum þjóðarinnar nánast allan lýðveldistímann. Með sama áframhaldi, með sama hraða og sömu vaxtaþróun og sama gjaldmiðil og undanfarna áratugi má gera ráð fyrir að draumur ráðherrans verði orðinn að veruleika löngu eftir að við öll verðum komin undir græna torfu. Heimilin í landinu þola ekki þá bið. Máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, meðaltal. Að meðaltali má segja að talsmenn ríkisstjórnarinnar séu út á túni ef þeir tala meðaltal. Það er að segja að þegar þeir segja að þeir verst settu hafa meðaltali aldrei haft það betra. Ruglið og bullið meðaltalið sem vellur út úr alla ganga og í öll myrkurskot þessar ríkisstjórnar einu orði sagt fáránlegt. Að meðaltali hafa fyrirtækin landað mjög gott, en samt betur fer ríkisstjórnin að hjálpa þeim fyrirtækjum sem að meðaltali hafa það ekki gott, heldur verulega slæmt. Og það með styrkjum og öðrum aðgerðum. Allt í lagi, fyrirtæki fyrst sem hafa það gott og svo þetta fyrsta verk ríkisstjórnarinnar að hjálpa fólkinu sem verst hefur það vegna COVID-19 veirunar eða stórhækka verðbólgu. Nei, auðvitað ekki. Ekki því verst þetta fólki sem getur ekki mætt 80.000 krónum óvæntum aukakostnaði. Þeir sem hafa fengið 10.000 krónur hækkun síðustu áramót en verða að borga 15.000 til 20.000 krónur hækkun á húsaleigu hafa það svo ótrúlega gott að meðaltali. Þetta beiska og ótrúlega bráðvonda meðaltal í boði forystumanna þessar ríkisstjórnar er hér með vísa beint heim til föðurhúsanna til inntöku með tilheyrandi ógleði og flögguleika. Að meðaltali er þessi ríkisstjórn óalandi og óferjandi fyrir þá verst settu borgar okkar ríka lands. Það sem stór hópur á ekki fyrir mat, lyfjum eða klæði og á nú að hættu að missa húsnæði sitt eins og í bankahruninu. Þessi meðaltalsríkisstjórn er gjörsamlega vanhæf fyrir þá verst settu og á strax að hætta allir þessari meðalmennsku og segja af sér. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kjartan Magnússon. Hæstvirtur forseti, ég vil gera hér að umtalsefni grafalvarlega fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Fyrir tæpum 2 árum sendi borgin sannkallar neyðarkall til Alþingis vegna slæmrar fjárhagsstöðu sinnar. Í umsögn borgarinnar til Alþingis lagafrumvarp sagði eftirfarandi fjárhagsstöðu borgarinnar með leyfi forseta. Vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda, heldur stefnir í algerlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Þessa ósjálfbærni er ekki hægt að leysa með hækkun leyfilegrar skattlagningar eða þjónustugjalda eða með stórfelldu niðurskurði í útgjöldum borgarinnar sem varða að langmestu leyti leik- og grunnskóla og velferðarþjónustu. Hefðbundnar aðgerðir er ekki í boði. Þá er ekki hægt að leysa þetta með stórfelldum lánveitingum þar sem veltufé frá rekstri mun ekki til margra ára framundan standa undir afborgunum. Þetta er ekki fögur lýsing, herra forseti, en síðan þessi orð voru skrifuð af fjármálastjóra Reykjavíkurborgar og afgreidd í borgarráði hafa fjármál borgarinnar versnað mjög. Borgin hefur nú safnað skuldum linnu lítið í aldarfjórðung og eru þær nú komnar yfir 400 milljarða króna. Það þýðir að borgin hefur skuldsett hvern íbúa sinn 3 milljónir króna og hverja 4 manna fjölskyldu rúmar 12 milljónir króna. Herra forseti, við erum ekki að tala hvaða sveitarfélag sem er. Er að ræða sjálfa höfuðborg landsins þar sem hátt í 40% landsmanna búa. Málið er því grafalvarlegt. Það væri gott að fá upplýsingar það hér í þinginu hvort eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga og ráðuneyti sveitarstjórnarmála hafa brugðist við þessu neyðarkalli á sínum tíma og hvaða leiðir séu færa til úrbóta. Er Reykjavíkurborg komin í gjörgæslu hjá sveitarstjórnarráðuneytinu eða á leið þangað? Áðurnefnt erindi borgarinnar ætti að hafa gefið fullt tilefni til þess fyrir 2 árum. Ef ekki, ætti að vera enn meiri ástæða til þess nú
þar sem staða borgarinnar hefur haldið áfram að versna og samkvæmt áætlunum stefnt að áframhaldandi ósjálfbærum rekstri og frekari skuldsetningu. Ég mun leggja fram formlega fyrirspurn málið til ráðherra sveitarstjórnarmála. Tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Stefán Vagn Stefánsson. Háttvirtur forseti, það sem ég langar að ræða hér undir liðnum störf þingsins fjárhagsstaða sveitarfélaga. Sveitarfélög landsins eru ólíka stærð og burðum og eðli málsins samkvæmt hafa þau komið misjafnlega út úr þeim efnahagshremningum sem COVID-19 hefur sett á efnahag landsins. Það þó ljóst að staða þeirra hefur versnað til muna og sum sveitarfélög glíma nú við mjög alvarlegan rekstrarvanda og rekstrarhorfur til framtíðar eru ekki bjartar. Það sem mig langar að varpa ljós á hér í þessari umræðu, háttvirtur forseti, staða 4 stærstu sveitarfélaga landsins, Reykjavíkur, Hafnarfjarðar, Kópavogs og Akureyrar, en í þessum sveitarfélögum búa 221.000 manns eða 60% þjóðarinnar. Samkvæmt árshlutauppgjöri þessara sveitarfélaga fyrir árið 2021 sem saman var tekið af Sambandi íslenskra sveitarfélaga og birtist í september á síðasta ári má sjá að vandinn raunverulegur. Samkvæmt samantekt sambandsins kemur fram að útgjöld hækkuðu 13,7% og þar af eru laun og tengd gjöld 16,3%. Halli á rekstri nær tvöfaldaðist milli ára fór úr 5,6 milljörðum í 10 en halli á rekstri allra sveitarfélaganna í heild nemur 8,9% af tekjum samanborið við 5,6 í sama tíma í fyrra. Mestur var hallin hjá Reykjavíkurborg en 10,4% af tekjum sveitarfélagsins. Veltufé frá rekstri árið 2021 var neikvætt sem nemur 2,2% af tekjum og til samanburðar var veltufé frá rekstri jákvætt 3,1% á sama tíma í fyrra. Skuldir og skuldbindingar námu í lok júní 2021 250 milljörðum og hækkuðu 13,9 milljarða frá áramótum 5,9%. Af þessu má sjá að staða sveitarfélaga í landinu grafalvarleg og ég skora á okkur öll sem hér erum á Alþingi að taka til alvarlegra skoðunar tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga því vitað að þau verkfæri sem sveitarfélögin í landinu búa yfir kemur að styrkingu tekjustofna eru verulega takmörkuð í samanburði við ríkið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, hvað getum við gert betur í kjölfar náttúruhamfara? Í desember lagði ég ásamt fleirum fram tillögu að ríkisstjórninni verði falið að láta gera úttekt á tryggingavernd og úrvinnslu tjóna í kjölfar náttúruhamfara. Markmiðið að greina hverju sé helst ábótavant í tryggingavernd og úrvinnslunni og finna leiðir til úrbóta. Nú hafa borist umsagnir málið og skemmst frá því að segja að þar tekið undir tillöguna og hvatt til þess að farið verði í úttektina. Í umsögnum meðal annars bent á að í gildandi lögum náttúruhamfaratryggingu Íslands vátryggingaverndin bundin við fyrirfram skilgreinda atburði, jarðskjálfta, eldgos, skriðuföll, snjóflóð og sjávarflóð. Komið hafa fram ábendingar að eðlilegt væri að meta til dæmis hvort öskufok eða annað fok í kjölfar náttúruhamfara féllu undir trygginguna og sama að segja skógar, kjarr og sinuelda sem eru vaxandi ógn. Starfsemi Bjargráðasjóðs hefur dregist mjög saman frá 2009 eftir að sveitarfélög hættu inngreiðslum sem og bændasamtökin þegar innheimtu búnaðargjalds var hætt. Bent á að ráðast þurfi í úttektina í ljósi þeirra breytinga og samspils við aðra tryggingavernd og nýleg áföll. Frá Flateyri og Seyðisfirði koma réttmætar ábendingar að ef atvinnulíf á að þrífast í þeim byggðarlögum sem standa frammi fyrir náttúruvá áherslubreytinga þörf varðandi varnir atvinnuhúsnæðis og tjónabætur. Hvað samfélag án atvinnutækja eftir stórfellt eignatjón og rekstrarstöðvun? Getum við eftir vill yfirfært eitthvað af reynslunni af stuðningi við atvinnulífið í gegnum COVID-faraldurinn og einstök samfélög þar sem atvinnulífið stöðvast í kjölfar náttúruhamfara?
Ég vil hér hvetja hv. þingmenn í efnahags- og viðskiptanefnd til að taka málið og umsagnirnar til skoðunar. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, nýverið heimsækti ég seinast litáska þingið og ég flyt hér ákveðið ákall frá þingmönnum í Litáen, ákall stuðning í þeirri baráttu. Yfirvofandi hætta á frekari innrásum Rússa í Úkraínu var þetta helsta umræðuefnið. Aukinn vígbúnaður Rússa í Hvíta-Rússlandi Litáum auðvitað mikil ógn. Þeir hafa tekið skýra afstöðu með Úkraínu og með lýðræðislegum umbótum í Hvíta-Rússlandi, eins og Evrópusambandið, Ísland og allar líkt þenkjandi þjóðir. En Litáar þurfa á stuðningi alþjóðasamfélagsins að halda. Þeir hafa bæði kallað eftir viðveru Bandaríkjahers í landinu og þéttu samstarfi við NATO og Evrópusambandið. Alþjóðlegt samstarf og samvinna skiptir hér lykilmáli. Litáar hafa svo sannarlega ekki gleymt okkur Íslendingum í stuðningi við sjálfstæðisbaráttunum þeirra þegar við fyrst ríkja lýstum eða viðurkenndum sjálfstæði þeirra. Og vinir okkar á Norðurlöndum fylgdu svo í kjölfarið. Fyrir þetta eru þeir ævanlega þakklátir, en nú kalla þeir eftir frekari stuðningi Íslendinga. Við þurfum að styðja þá í vegferð sinni við að styðja Úkraínumenn og Hvíta-Rússa. Ég vil hvetja íslenska þingmenn til að nýta sér tækifærið í alþjóðastarfi, nýta tækifærið til að tala fyrir mannréttindum, tala fyrir lýðræði og tala fyrir því að alþjóðalög séu ávallt virt. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég vil vekja athygli þingheims á þingsályktunartillögu sem verður dreift síðar í dag, þar sem þingflokkur Samfylkingar, auk fulltrúa minnihlutans í fjárlaganefnd, leggur til að fjármálaráðuneytið móti mótvægisaðgerðir til að milda höggið á heimilin í landinu sem blasir við vegna mikillar verðbólgu og vaxtahækkana. Líta þarf til beins fjárhagsstuðnings vegna snarpra breytinga á húsnæðiskostnaði, en einnig gera heimilunum kleift að dreifa auknum kostnaði yfir lengra tímabil. Fordæmin eru nú þegar til staðar erlendis. Færa má sterk rök fyrir því að núverandi staða í efnahagsmálum, bæði hvað varðar verðbólgu og húsnæðisverðshækkanir, sé til komin vegna hagstjórnarmistaka af hálfu stjórnvalda í heimsfaraldrinum, sem gripu of seint til sértækra aðgerða og úthýstu ákvörðunum dreifingu fjármagns til bankakerfisins og Seðlabankans. Eignaverð hefur rokið upp, þrýst á verðbólgu og nú þarf að snúa olíuskipinu við. Stjórnvöld vitnuðu ítrekað á undanförnum mánuðum til lágra vaxta vegna vel heppnaðra efnahagsúrræða og bera ábyrgð á því að hafa hvatt fólk til aukinnar skuldsetningar á einstökum tímum í sögu vaxta á Íslandi. Í raun má segja að heimilin í landinu hafi skuldsett sig 450 milljarða króna fyrir hvatningu stjórnvalda. Þessi viðbótarskuldsetning hefur orðið til þess að auka fjármálastöðugleika í landinu, líkt og Seðlabankinn hefur varað við, en að sama skapi gert heimilin berskjölduð fyrir hertu aðhaldsstigi í peningastjórnun sem nú blasir við. Mikilvægt að ríkisstjórnin verði ekki of sein að bregðast við þessum seinni fasa af efnahagsáhrifum kórónukreppunnar, þar sem vandinn fyrst og fremst verðbólga og ójafnvægi í þjóðarbúskapnum. Þessar mótvægisaðgerðir þurfa að vera klárar þegar og ef kallið kemur. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, þolendur kynferðisofbeldis eru meira en vettvangur glæps. Þetta yfirskrift áskorunar til hæstv. Dómsmálaráðherra sem 5 hugrakkar konur sem allar eiga það sameiginlegt að hafa verið beittar ofbeldi og reynt að leita réttar síns í forsvari fyrir ásamt Stígamótum. Krafa þeirra sú að brotaþolar fái aðild að málum sínum og sambærileg réttindi á við sakborninga í stað þess að vera einungis skilgreindar sem vitni í eigin kærumálum. Þessar hugrakku konur upplifðu vanmátt, útilokun og virðingarleysi í vegferð sinni í gegnum réttarkerfið
og að kerfið sjálft væri ómannúðlegt. Eins og einn þeirra orðaði það að fara í gegnum kæruferlið var áfall ofan á áfall. Í meðferð réttarkerfisins verður líka með brotaþola að vettvangi glæps og brotaþoli smættaður niður í viðfang réttarkerfisins í máli sem einungis talið varða ríkið annars vegar og sakborninginn hins vegar. Nú á næstu vikum mun hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson leggja fram frumvarp bætta réttarstöðu brotaþola. Það einskær von mín að þingheimur allur taki undir áskorun þessara 5 hugrokka kvenna og skori á hæstv. Dómsmálaráðherra að stíga skrefið til fulls og veita brotaþolum aðild eða flest þau réttindi sem sakborningar njóta. Jafnframt skora ég á hæstv. ráðherra að nýta tækifæri til þess að stíga skref í áttina að bættu samfélagi með réttarkerfi sem tekur almennilega á kynbundnu ofbeldi. Ef við viljum búa til mannúðlegra réttarkerfi hér á landi sem tryggir betur gæði rannsókna, þá gerum við þolendur kynbundins ofbeldis að aðilum málsins rétt eins og tíðkast í Noregi, Finnlandi og Svíþjóð. Ég hvet því landsmenn alla að fara inn á vef Stígamóta og sýna brotaþolum stuðning sinn í verki með því að skrifa undir áskorun þá sem ég nefndi hér áðan. Máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, umræðan mikilvægi klasasamstarfs hefur farið vaxandi á síðustu árum. Klasar hafa sannað að þeir bæta samkeppnishæfni og auka verðmætasköpun, en nýta má þá hugmyndafræði klasasamstarfs til þess að ná fram auknu samstarfi og hagræðingu milli opinberra fyrirtækja og stofnana ásamt því að breyta og þróa ástand til betri vegar. Með uppbyggingu opinbers klasa mögulegt að hagræða enn frekar í ríkisrekstri ásamt því að bæta skipulag á mörgum sviðum sem og í rekstri stofnana. Opinbert klasasamstarf getur kallað á aukna framleiðni, nýsköpun og þannig aukið verðmætasköpun. Uppbygging klasa opinberra fyrirtækja og stofnana getur skilað umtalsverðri rekstrarlegri hagræðingu, en leggja má út með að 5.000 til 6.000 fermetra skrifstofuhúsnæði sem kæmi til með að hýsa á bilinu 250 til 300 starfsmenn nokkurra minni opinberra fyrirtækja og stofnana. Með útfærslu sem þessari má ná fram hagræðingu sem fæst með samlegðaráhrifum fyrir þau fyrirtæki og stofnanir sem þar munu verða. Þar má nefna sameiginlegan rekstur tölvukerfa, móttöku, mötuneytis og rekstur húsnæðisins sjálfs svo eitthvað sé nefnt. Virðulegur forseti, til viðbótar væri æskilegt að slíkur klasi yrði staðsettur á svæði þar sem nýta má umferðarmannvirki með betra hætti og þá sérstaklega átt við að umferð verði beint gegn því sem nú með það að markmiði að minnka umferðarþunga. Mikilvægt að horft yrði til staðsetningar þar sem hágæða almenningssamgöngur eru og verða til staðar. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Kári Gautason. Herra forseti, Byggðastofnun gaf út í desember yfirlit hagvöxt frá upphafi til loka síðasta hagvaxtarskeiðs, niðurbrotið á landshluta árin 2012 til 2019. Stórmerkilegt plagg. Það sýnir ekki síst hvað hagvextinum hefur verið misskipt á landsvæði. Stóra myndin þessi. Frá Höfn í Hornafirði að Holtavörðuheiði hefur hagvöxtur verið frá því að vera þriðjungur upp í 2/3 á landsmeðaltalinu. Minnstur var hann á Austurlandi eða 1,6% að meðaltali. Næst þyrfti að greina fjárfestingu niður á landshluta. Niðurstaðan líklega svipuð, vegna þess að fjárfesting forsenda hagvaxtar. Bankar hafa helst áhuga á því að lána fé gegn tryggum veðum. Þess vegna þörf á Byggðastofnun sem lánar á forsendum byggða og atvinnuþróunar. Markmið hennar meðal annars að efla byggð og atvinnulíf með sérstakri áherslu á jöfnun tækifæra allra landsmanna til atvinnu og búsetu. Bankarnir reka sig á vaxtamun og þjónustugjöldum, en Byggðastofnun þarf að stórum hluta að reka starfsemi sína á vaxtamun. En það ekki mótsögn við markmiðin að láta þá sem taka lán sem aðalega eru aðilar úr veikari byggðum greiða fyrir jöfnun tækifæra allra landsmanna?
Lengi hefur verið talað jafnvægi í byggð landsins en eins og Lúðvík Jósepsson til dæmis þreyttist ekki að ræða hér á Alþingi og lesa má í þingtíðindum, þá er það tómt mál og innihaldslaust ef ekki er hægt, með leyfi forseta, að lána fé til framkvæmda þar sem þess er þörf til að tryggja atvinnu og örugga lífsafkomu. Með tiltölulega hóflegri aukningu á framlagi til Byggðastofnunar mætti lækka útlánavexti hennar og gera þannig fjárfestingarkosti raunhæfa á þeim hluta landsbyggðanna sem þurfa sárlega á hagvexti að halda. Það væri lífakkeri fyrir smærri byggðir sem víða eigi í vök að verjast. Umræðum störf þingsins lokið og tekið fyrir annað dagskrármálið, styrkir til rekstraraðila veitingastaða sem hafa sætt takmörkunum og opnunartíma. Stjórnarfrumvarp 232. mál, þingskjal 450, breytingatillaga á þingskjali 446, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, ákvörðun númer 50/2021 breyting á 9. viðauka fjármálaþjónusta við EES-samninginn, stjórnartillaga 198. mál, þingskjal 218, nefndarálit á þingskjali 427, síðari umræða. Til máls tekur formaður utanríkismálanefndar, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Er hv. þingmaður nærstaddur? Við hinkrum aðeins og sjáum hvort að hv. formaður utanríkismálanefndar er nærstaddur. Þakka fyrir í síðara tækifæri. Við erum búin að taka fyrir 3. mál á dagskrá og til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar, hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti frá utanríkismálanefnd tillögu til þingsályktunar um staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 50/2021 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, eða fjármálaþjónusta. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund gesti úr fjármálaráðuneytinu og utanríkisráðuneytinu. Með tillögunni er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 50/2021 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn og fella inn í samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins (ESB) 2019/834 frá 20. maí 2019 breytingu á reglugerð nr. 648/2012 að því varðar stöðu stofnunarskyldu, frestun á stöðu stofnunarskyldu, kröfur skýrslugjöf, aðferðir til mildunar áhættu fyrir OTC afleiðusamninga sem miðlægur mótaðili stöðu stofnunar
ekki. Skráningu og eftirlit með afleiðuviðskiptaskrám og kröfum fyrir afleiðuviðskiptaskrár. Framsetning tillögunnar telst að mati nefndarinnar í samræmi við 7. gr. reglna þinglega meðferð EES-mála og nefndin leggur til að tillagan verði samþykkt. Jakob Frímann Magnússon og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Gísli Rafn Ólafsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, samþykkir álitið þessu. Og undir álitið skrifa Bjarni Jónsson, Diljá Mist Einarsdóttir, Birgir Þórarinsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Logi Einarsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 4. dagskrármálið ákvörðun um breytingu á öðrum viðauka við EES-samninginn lífræn framleiðsla, stjórnartillaga 248. mál, þingskjal 350. Nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 426. Síðari umræða. Til máls tekur formaður utanríkisnefndar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Forseti. Ég ætla að kynna hér nefndarálit með breytingartillögu tillögu að þingsályktun staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á öðrum viðauka, tæknilegar reglugerðir, staðlar, prófanir og vottun við EES-samninginn lífræn framleiðsla. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Iðunni Guðjónsdóttur frá atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneyti og Ingólf Friðriksson og Örnu S. Hallgrímsdóttur frá utanríkisráðuneyti. Með tillögunni leitað heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á öðrum viðauka, tæknilegar reglugerðir, staðlar, prófanir og vottun við EES-samninginn lífræn framleiðsla og fella inn í samninginn annars vegar reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins ESB 2018 nr. 848 frá 30. maí 2018 lífræna framleiðslu og merkingu lífrænna ræktaðra vara og niðurfellingu á reglugerð ráðsins EB nr. 834 frá 2007 og hins vegar reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins ESB 2020 nr. 1693 frá 11. nóvember 2020 breytingu á reglugerð ESB 2018/848 lífræna framleiðslu og merkingu á lífrænt ræktuðum vörum og að því að varða daginn þegar hún kemur til framleiðslu, þegar hún kemur til framkvæmd og tilteknar aðrar dagsetningar sem getur í þeirra reglugerð. Framsetning tillögunnar telst að mati nefndarinnar í samræmi við 7. gr. reglna þinglega meðferð EES-mála. Nefndin leggur til breytingu þannig að númer ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar komi fram í tillögugrein og fyrirsögn málsins. Nefndin leggur til að tillagan verði samþykkt með eftirfarandi og breytingin hér á eftir orðunum ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar í 1. málsgrein tillögugreinar komi númer 31 2022 b fyrirsögn tillögunnar orðist svo. Tillaga til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 31 2022 breytingu á öðrum viðauka og annars vegar tæknilegar reglugerðir, staðlar, prófanir og vottun sem lokast við EES-samninginn annars vegar lífræn framleiðsla. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá tekið fyrir 5. dagskrármálið ákvörðun nr. 214/2020 breyting á 9. viðauka við EES-samninginn fjármálaþjónusta. Stjórnartillaga 249. mál, þingskjal 351, nefndarálit og þingskjali 428, síðari umræða. Og til máls tekur formaður utanríkismálanefndar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Herra forseti. Nefndarálitið hér tillögu til þingsályktunar staðfestingu ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 2014/2020 breytingu á 9. viðauka fjármálaþjónustu við EES-samninginn frá utanríkismálanefnd. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Elísabetu Júlíusdóttur frá fjármála- og efnahagsráðuneyti og Ingólf Friðriksson og Ernu S. Hallgrímsdóttur frá utanríkisráðuneyti. Með tillögunni leita heimildar Alþingis til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 2014/2020 frá 11. desember 2020 breytingu á 9. viðauka fjármálaþjónusta við EES-samninginn og fella inn í samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins ESB 2017/1991
25. október 2017 um breytingu á reglugerð nr. 345/2013 evrópska áhættufjármagnssjóði og reglugerð nr. 346/2013 evrópska félagslega framtakssjóði. Framsetning tillögunnar telst að mati nefndarinnar í samræmi við 7. gr. reglna þinglega meðferð EES-mála. Nefndin leggur til að tillagan verði samþykkt. Jakob Frímann Magnússon og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Gísli Rafn Ólafsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, samþykkur áliti þessu og undir það rita Bjarni Jónsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Diljá Mist Einarsdóttir, Birgir Þórarinsson, Njáll Trausti Friðbjörnsson, Logi Einarsson og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, mér langaði bara að lýsa yfir ánægju að þessi ákveðna reglugerð sé að fara hér í gegnum þingið. Þetta með hljómaði eflaust eins og einhver talnasúpa af reglugerðarnúmerum, en það sem að þetta felur í sér er að fjárfestingarsjóðir sem settir eru upp á Íslandi geta skilgreint sig sem áhættufjárfestingarsjóði, en sem ég tel nú kannski ennú mikilvægara að þeir geta skilgreint sig sem fjárfestingarsjóðir sem eru að gera samfélaginu gott. Og nú á tímum grænnar nýsköpunar og aukinnar samfélagslegrar ábyrgðar í samfélaginu, þá er mikilvægt að það sé hægt að taka þessa sjóði út og hægt að gera ákveðnar kröfur til þeirra til þess að þeir geti kallað sig þetta. Og eins og ég segi, þetta hljómaði eins og löng reglugerðarsúpa, en þetta er mál sem er að gera góða hluti. Þannig ég mun styðja það. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað sinn. Forseti hyggst nú efna til atkvæðagreiðslu annað til og með 5. dagskrármálið og hefst atkvæðagreiðsla eftir örstutta stund. Tekið fyrir að nýju annað dagskrármálið, styrkir til rekstraraðila veitingastaða sem hafa sætt takmörkunum og opnunartíma, stjórnarfrumvarp 232. mál, þingskjal 450, breytingartillaga á þingskjali 446, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 446 er breytingartillaga frá Guðrúnu Hafsteinsdóttur og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hafa allir greitt atkvæði? Atkvæðagreiðslu er lokið og er breytingartillagan samþykkt með 36 samhljóða atkvæðum. Þá eru greidd atkvæði frumvarpið í heild, svo breytt.
og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Virðulegur forseti, við erum að greiða styrki til fyrirtækja og að meðaltali hafa fyrirtækjana ótrúlega gott. Það hefur fjármálaráðherra sagt aftur og aftur. Og almenningur hefur það meðaltali alveg ótrúlega gott. Og það segir fjármálaráðherra líka. En hvað er að gera það núna? Jú, vegna þó að bankarnir græða á táfingri, þó fyrirtæki græða á táfingri, þá eru fyrirtæki sem græða ekki, að tapa. Fyrirtæki sem eru í ferðageiranum, listum, tónlist, þau þurfa styrki að halda. En það þarf líka unga fólki sem hefur tekið óverðtryggð lán með breytilegum vöxtum. Og eins og útlitið fyrir morgundaginn, þá munu þau lán hækka hvað? 250–300.000 kr. yfir árið. Það er ekki með helmingur af þessu styrkjum sem hefur verið að setja inn hér. Og ef við tökum það í heildina þá er það bara 10%, það er reiknað með að þetta sé til 5 mánaða, 2,5 milljón til 3 ár. Það eru styrkirnir. Er það ekki fólki næst? Atkvæðagreiðslu er lokið og frumvarpið samþykkt með 33 atkvæðum. Frumvarpið svo breytt verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis kveður sér hljóð fundarstjórn forseta. Herra forseti, það er bara eiginlega ekki hægt að sleppa því að koma hérna upp og vekja athygli á því að það er verið að samþykkja stjórnarfrumvarp, rekstrarstuðning við fyrirtæki og það er ekki einn einasti ráðherra sem að mætir til að greiða atkvæði stjórnarfrumvarp. 19 þingmenn meirihlutasviðhúsi. Við getum fellt þetta allt saman. Og samkvæmt því sem ég heyri hérna út á sal, þá hirðir meirihlutinn ekki einu sinni það að mæta þannig til leiks að þau tryggi að málin sín séu samþykkt og þau reiða sig á stjórnarandstöðuna. Nú vill þannig til að þetta er mál sem við styðjum. En þetta er til háborinnar skammar og ef einhver ráðherra skyldi nú vera við sjónvarpstæki og fylgjast með þessu þá er hann beðinn að drífa sig hingað niður til. Til máls tekur hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson fundarstjórn forseta. Herra forseti, þegar maður heldur að botninu sé náð, þá er haldið áfram að grafa. Það var alveg ljóst í upphafi þessa kjörtímabils, þessarar ríkisstjórnar, að hún hafði lagt af öll fögur áform eflingu þingsins. Þau sem talað var svo fjálglega í fyrri umferð þessara stjórnarflokka og vissulega hafa orðið meira orð en efndir. En mig langar til að segja eitt, svo það sé algjörlega á hreinu. Fyrir ráðherra ríkisstjórnarinnar, fyrir stjórnarþingmenn og fyrir alla áhugasama. Þessi vanvirðing að hér mæti ekki einn ráðherra í atkvæðagreiðslu, þetta er ekki vanvirðing við stjórnarandstöðu þingmenn. Þetta er vanvirðing við Alþingi. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það er kannski rétt að við höldum þessu gangandi aðeins áfram svo ráðherrarnir fara að tínast hérna einn af öðrum af því að það er náttúrulega bara vandræðalegt að horfa hér á galtóma ráðherrabekki þegar við erum að samþykkja stjórnarfrumvarp sem stjórnin heldur því fram að sýni að henni sé ekki alveg sama atvinnulífið á tímum COVID. Það er hægt að sýna þann stuðning í verki með því að sitja hér í salnum og vera með okkur í að samþykkja mál. 18 þingmenn stjórnarflokkanna greiddu atkvæði hér áðan og 18 þingmenn stjórnarandstöðu. 7 þingmenn stjórnarandstöðu voru fjarverandi en 21 stjórnarliði. Þessi hlutföll, eins og hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson sagði, lýsa lítilsvirðingu gagnvart almenningi sem við eigum að þjóna. Lítilsvirðingu gagnvart fólkinu sem ríkisstjórnin á að starfa í umboði fyrir. Lítilsvirðingu gagnvart Alþingi og öllum verkum ríkisstjórnarinnar líka.
máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég fagna því að sjá hérna ráðherra einn af öðrum tínast inn í salinn. En þetta er auðvitað hluti af stærri mynd sem er meðal annars sú að núna til dæmis núna erum við að afgreiða hérna veitingastyrkjafrumvarpið en í dag kom í ljós að í ljósi þess að hæstv. Fjármálaráðherra gat ekki komið hingað inn í þingið og flutt frumvarpið viðspyrnustyrkina í síðustu viku, þá allar líkur á því að frumvarpið verði ekki afgreitt hér út úr þinginu fyrr en einhvern tímann eftir kjördæmaviku. Styrkirnir mun ekki skila sér fyrir eftir margar vikur ef ekki mánuði. Þannig að það að ráðherrar geti ekki einu sinni sýnt fólkinu sem er verið að styðja við þá virðingu að vera hérna með okkur inn í salnum og greiða atkvæði þetta mál. Þetta er svona hálfveg ömurlegt framhald af þessu sem ég var að nefna hérna. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, mér sýnist ráðherrarnir tínast inn hver á fætur öðrum þannig að við tölum bara nógu lengi í dag þá koma allir. En það var sagt 18 á þannig að við fælt eiginlega á jöfnu. En það er ekki rétt. Ég gleymdi nefnilega að greiða atkvæði þannig að það hefði verið 19 Svo ég var alveg að leiðast af það. En þetta sýnir svart á hvítu hvernig ríkisstjórnin tekur á sín eigin málum. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ráðherrar eru þingmenn, taka sér stöðu í ráðuneytum sem þingmenn líka. Það hefur komið svona 1 til 2 ráðherrar í hvert skipti sem það kemur einn úr stjórnarandstöðunni að leyfa þeim að fá smá auka tíma til þess að hlaupa hérna upp í salinn. Þannig að ég held að það sé alveg ráð að kannski einhver stjórnarþingmenn komi hérna og útskýri fyrir okkur af hverju þeir eru svona fáliðaðir. Þá kemur svona næst aftur 2 ráðherrar kannski og þetta verður orðið fullmannað vonandi þegar að fólk er búið að tæma málið hérna. Tekið hv. þingmaður Óli Björn Kárason tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, það er ekki óeðlilegt að gerðar séu athugasemdir við það að það vanti hér ráðherra í atkvæðagreiðslu. Ég verð hins vegar að taka þann kaleik og drekka hann vegna þess að ég stóð í þeirri trú að atkvæðagreiðslan yrði klukkan 14:30 og ég gaf mínum ráðherrum og ég veit að félagar mínir í Framsóknarflokki og Vinstri-hreyfingunni grænu framboði gáfu sínum ráðherrum þessar upplýsingar einnig. Þannig að það er nú ekki meira það að segja en svona er þetta og það er alveg ljóst að ráðherrarnir þurfa líka að sinna sínum embættisskyldum, eru störfum hlaðnir og ætluðu að mæta hér hver á öðrum einmitt klukkan 14:30, það er að segja þeir sem á annað borð voru ekki annars staðar. Hv. þingmaður Logi Einarsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, það er engu að síður mjög sérstakt, svo ekki sem meira sagt, að enginn ráðherra hafi greitt atkvæði þetta mikilvæga stjórnarmál. Og mig langar bara að spyrja herra forseta hvort að aðrar samskiptareglur gildi stjórnarliða og stjórnaraðstöðu eða jafnvel ráðherra og þingmenn vegna þess að við hin þurfum ekki nefnilega að reiða okkur á hv. þingmann Óla Björn Kárason heldur fáum skilaboð í símann okkar og höfum okkur samkvæmt því. Og ef það er ekki þannig þá bið ég hæstv. forseta að beita sig fyrir því að ráðherrar fái líka SMS skilaboð eins og við þingmenn. Þá er tekið fyrir á ný 3. dagskrármálið ákvörðun nr. 50/2021 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, fjármálaþjónusta, stjórnartillaga 198. mál, þskj. 218, nefndarálit á þskj. 427, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið.
Er tillagan samþykkt með 42 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá er tekið fyrir á ný 4. dagskrármálið, ákvörðun um breytingu á 2. viðauka við EES-samninginn, lífræn framleiðsla, stjórnartillaga 248. mál, þingskjal 350, nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 426, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 426, liður A, er breytingartillaga frá utanríkismálanefnd við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Breytingartillagan er samþykkt með 42 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Tillögugreinin svo breytt er samþykkt með 42 atkvæðum. Í nefndaráliti á þingskjali 426, liður B, er breytingartillaga frá utanríkismálanefnd að fyrirsögn tillögunnar orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Breytingartillagan er samþykkt með 42 atkvæðum og fyrirsögn tillögunnar þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Tillagan svo breytt er samþykkt með 42 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá er tekið fyrir á ný 5. dagskrármálið, ákvörðun nr. 214/2020 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, fjármálaþjónusta, stjórnartillaga 249. mál, þingskjal 351, nefndarálit á þingskjali 428, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Tillagan er samþykkt með 42 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Ekki er gert ráð fyrir frekari atkvæðagreiðslum í dag. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, fjarskipti og fleira, áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta, stjórnarfrumvarp 169. mál, þingskjal 171, nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 448 og breytingartillaga á þingskjali 466, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti meiri hluta umhverfis- og samgöngunefndar í máli nr. 169. Það er frumvarp til laga breyting á lögum fjarskipti, lögum fjarskiptastofu og lögum fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri. Nefndin hefur fjallað málið og nefndarálit liggur frammi. Með frumvarpinu lagðar til ýmsar breytingar. Þær helstu eru að gerðar verði ítarlegri kröfur til fjarskiptafyrirtækja áhættustýringu og viðbúnað, að lögfest verði ákvæði staðsetningu kerfa og búnaðar í fjarskiptanetum og að skýra verði kveðið á eftirlitsheimildir Fjarskiptastofu og hlutverk hennar sem snýr að almannahagsmunum og þjóðaröryggi. Þá er lagt til að ráðherra geti bundið erlenda fjárfestingu í atvinnurekstri skilyrðum til að koma í veg fyrir að hún ógni öryggi landsins, gangi gegn allsherjarreglu og almannaöryggi. Nefndin fjallaði meðal annars heildarendurskoðun fjarskiptalaga og það atriði tekur meirihlutinn undir með ráðuneytinu að með þessu frumvarpi séu stigin mikilvæg skref til að bæta lagaumgjörð almannahagsmuni og þjóðaröryggi á sviði fjarskipta. Meirihlutinn telur þó rétt að nokkur atriði bíði heildarendurskoðunar. Þá fjallaði nefndin löggjöf neyðar- og öryggisfjarskipti þar sem nefndinni bárust ábendingar að nauðsynlegt væri að setja löggjöf neyðar- og öryggisfjarskipti. Meirihlutinn tekur undir sjónarmiðin og beinir því til ráðuneytisins að taka málið til skoðunar.
Nefndin fjallaði að auki staðsetningarskyldu en með frumvarpinu ráðherra veitt heimild til að kveða á staðsetningarskyldu búnaðar og kerfa fjarskipta í ákveðnum tilfellum. Ábendingar bárust ákvæðið væri of víðtækt og betra væri að kveða á skylduna í lögum. Meirihlutinn fellst ekki á þau sjónarmið og bendir á að vandmeðfarið að lögfesta skylduna enda varðar hún tækni sem síbreytileg og í örri þróun auk þess sem heimild ráðherra skýrt afmörkuð. Herra forseti, mig langar hér að vísa í nefndarálit meirihluta nefndarinnar, kaflann staðfestingarskyldu og það sem þar stendur í tengslum við staðsetningarskyldu búnaðar og fjarskipta. Samkvæmt 2. grein frumvarpsins getur ráðherra í reglugerð kveðið á að kerfi og búnaður í fjarskiptanetum sem teljast mikilvæg með tilliti til almannahagsmuna og þjóðaröryggis og nauðsynlegur fyrir virkni eða stjórnun fjarskipta innan landsins skuli staðsettur í íslenskri lögsögu. Skilyrði þessa að ráðherra hafi fengið umsagnir frá Fjarskiptastofu og ríkislögreglustjóra. Í reglugerðinni getur ráðherra einnig kveðið á að rekstur slíks búnaðar og kerfa skuli fara fram í íslenskri lögsögu, þar með talið umsjón og eftirlit með virkni og ástandi fjarskiptaneta. Á fundum nefndarinnar komu fram sjónarmið að ákvæðið væri of opið og athugunarefni hvort í því fælist of víðtækt framsal löggjafarvalds til ráðherra. Nærtækara væri að kveða á staðsetningarskyldu í lögum. Nefndin tekur ekki undir þau sjónarmið og bendir á að vandmeðfarið að lögfesta slíka skyldu. Málefnalegar ástæður geta verið fyrir því að fjarskiptabúnaður og kerfi sem varða virkni eða stjórnun fjarskipta séu staðsett utan íslenskrar lögsögu, bæði efnahagslegar, fjárhagslegar sem og tæknilegar. Notkun á skýjavinnsluþjónustu erlendra þjónustuaðila skýrt dæmi slíkt. Sérstakar kröfur eru gerðar til slíkrar útvistunar samanber 2. málsgrein 1. greinar frumvarpsins. Lögfesting á skyldu til að staðsetja tiltekinn fjarskiptabúnað, kerfi eða rekstur þeirra í íslenskri lögsögu getur takmarkað slíka útvistunarmöguleika umfram þær kröfur og gæta þarf að meðalhófsreglu. Hins vegar kann að koma upp sú staða út frá áhættumati, jafnvel með skömmu fyrirvara, að óhjákvæmilegt teljist að grípa til þess úrræðis að gera kröfu að tiltekinn fjarskiptabúnaður, kerfi eða rekstur skuli staðsettur í íslenskri lögsögu, enda varði það verulega almannahagsmuni eða þjóðaröryggi. Til grundvallar slíkri ákvörðun lægi áhættumat sem fæli í sér skýra afmörkun þar sem staðsetningarkrafan yrði gerð til. Þar sem slíkt áhættumat tekur stöðugum breytingum vegna þátta eins og tækniframfara, netógna og viðbragðsáætlana lögfesting á afmörkun þess sem staðsetningarskylda yrði gerð afar erfið og tæki örum breytingum. Meðal annars af framangreindum ástæðum má telja heppilegra að mælt sé fyrir heimild ráðherra til að kveða á staðsetningarskyldu og útfærslu hennar í reglugerð, heldur en að hún sé lögfest. Þá telur nefndin að reglugerðarákvæðið sé þannig útfært að nægilega skýrt sé kveðið á umfang og takmörk þeirra skyldu sem ræðir. Nefndin áréttar að er að ræða vandmeðfarna heimild ráðherra, sem einungis skal grípa til á grundvelli ítarlegs áhættumats og að viðhöfðu samráð við alla helstu haghafa. Meirihlutinn leggur til nokkrar breytingar á frumvarpinu og lögð til breyting varðar útvistun á afmörkuðum þáttum í starfsemi fjarskiptafyrirtækja og það sem ég var að fara í gegnum kaflann í álitinu staðsetningarskylduna. Fyrir nefndinni var gagnrýnt að orðalagi 1. og 2. málsgreinar 1. greinar væri of almennt. Ákvæðið felur sér að kvaðir á starfsemi fjarskiptafyrirtækja og mikilvægt að þær séu skýrt afmarkaðar og ekki umfangsmeiri en þörf á með hliðsjón af almannahagsmunum og þjóðaröryggi. Kröfur vegna útvistunar eru aðalega mikilvægar að því varðar þætti í starfsemi fjarskiptafyrirtækis sem nauðsynleg eru fyrir virkni, vernd eða stjórnun fjarskipta. Það þjónustu og kerfi eða net sem hafa áhrif á rekstrarsamfellu fjarskiptanets eða fjarskiptaleynd. Lögð til breyting á orðalagi því til samræmis.
Fyrir nefndinni kom fram gagnrýni á þá skyldu fjarskiptafyrirtækja samkvæmt 2. málsgrein að eiga eða geta fært útvistaða starfsemi undir íslenska lögsögu og að fyrirtæki skuli grípa til slíkra ráðstafana eins fljótt og mögulegt ef ákveðin hætta talin vera fyrir hendi sem varði almannahagsmuni eða þjóðaröryggi. Með vísan til meðalhófssjónarmiða telur meirihlutinn rétt að leggja til breytingar á 2. málsgrein 1. greinar frumvarpsins þannig að fjarskiptafyrirtæki hafi meiri svigrúm til þess að meta sjálft hvernig best sé að bregðast við annars vegar yfirvofandi hættu gagnvart rekstrarsamfellu eða fjarskiptaleynd og hins vegar rofi á þessum þáttum. Í öðru lagi leggur meirihlutinn til breytingar er varða úttektir, prófanir og kostnaðar. Í frumvarpinu er að finna heimild fyrir Fjarskiptastofu til að gera kröfu að utanaðkomandi aðili geri úttektir og prófanir á því hvort fjarskiptafyrirtæki uppfylli kröfur laganna er varða upplýsingaöryggi og virkni fjarskiptaneta og fjarskiptaþjónustu. Þá skuli kostnaður vegna úttekta og prófana vera greiddur af viðkomandi fjarskiptafyrirtæki. Við umfjöllun nefndarinnar voru gerðar miklar athugasemdir við ákvæðið og orðalag þess. Hvergi væri í því að finna takmörkun á umfangi eða kostnaði vegna slíks eftirlits. Að mati meirihlutans er þörf á því að ákvæðið fái frekari skoðun við undirbúning framlagningar eða þinglega meðferð frumvarps til heildarlaga fjarskipti og leggur því til ákvæðið falli brott. Þá leggur meirihlutinn til breytingu varðar ákvæði frumvarpsins stjórnvaldssektir. Í C-lið 4. greinar er ný heimild Fjarskiptastofu til að leggja á stjórnvaldssektir vegna brota gegn skyldu til að afhenda stofnuninni réttar, fullnægjandi og uppfærðar upplýsingar samkvæmt nánar tilgreindum ákvæðum laga Fjarskiptastofu. Stjórnvaldssektin getur numið allt að 4% af heildarveltu síðasta rekstrarárs. Á fundum nefndarinnar kom fram mikið gagnrýni á ákvæðið. Fjárhæðin væri hvergi rökstudd í greinargerð, auk þess sem stjórnvaldssektir væru refsikennd viðurlög og yrðu því að gera ríkar kröfur skýrleika slíkra ákvæða en ljóst væri að það hvenær upplýsingar væru fullnægjandi eða réttar væri háð mati hverju sinni. Einnig var bent á að stjórnvaldssektir eru ekki hefðbundin eftirlitsúrræði og væri eðlilegra að leggja á dagsektir til að knýja á þær upplýsingar sem óskað er eftir fremur en stjórnvaldssektir, en sú heimild er nú þegar í lögum Fjarskiptastofu. Meðal annars með hliðsjón af kröfum skýrleika refsiheimilda telur meirihluti rétt að lögfestingu þessa ákvæðis verði frestað og komi til frekari skoðunar við undirbúning framlagningar eða þinglega meðferð frumvarps til heildarlaga fjarskipti. Vísast að öðru leyti til ítarlegrar umfjöllunar og breytingartillögu meirihlutans í nefndarálitinu sem liggur fyrir. Meirihlutinn leggur til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem gert hefur verið grein fyrir. Og undir nefndarálitið rita sá sem hér stendur Njáll Trausti Friðbertsson, Vilhjálmur Árnason, Halla Signý Kristjánsdóttir, Bjarni Jónsson, Orri Páll Jóhannsson og Líneik Anna Sævarsdóttir. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. annars þingmanns Norðausturkjördæmis og verður því ræðutími í seinna andsvari og svari stytt í 1 mínútu. Til máls tekur og veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég vil spyrja hv. þingmann út í þá vinnu sem hefur á sér stað varðandi þetta mál og nauðsyn þess að afgreiða það á þessum tímapunkti. Það kemur fram í nefndaráliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar hv. að það sé ekki tímabært að gera ýmsa réttarbót þar sem heildarendurskoðun á fjarskiptalögum sé á næsta leiti, komi líkast til inn í þingið í lok þessa mánaðar. Nú er það svo að það hefur ekki sést, kannski spurning að bíða aðeins, það er hérna
rakatæki sem að missa stjórn á sér hér í horninu. Kærar þakkir, þingvörður. Ég vil spyrja hv. þingmann út í það hvort að rétt sé að frumvarpið sé á leiðinni, af því að það hefur ekkert sést til þess á samráðsgátt, en samkvæmt lögum þá ber að birta það og veita umsagnarfrest í að minnsta kosti 2 vikur. Þá vil ég spyrja hv. þingmann út í það hvers vegna ekki var tekið tillit til mjög afdráttarlausrar umsagnar Samkeppniseftirlitsins nauðsyn þess að Fjarskiptastofa fái heimild til þess að leggja á stjórnvaldssektir vegna lögbrota fjarskiptafyrirtækja, en umrætt ákvæði er tekið út úr frumvarpinu vegna kvartana fjarskiptafyrirtækja, en ekkert gert með þessa mjög svo skýru umsögn Samkeppniseftirlitsins sem segja þetta algjörlega nauðsynlegt til heilla fyrir neytendur, allan almenning á landinu. Ég vil spyrja hv. þingmann að þessu í fyrra andsvari. Hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Herra forseti. Já, við reiknum með að kóðinn, þetta stóra fjarskiptafrumvarpið stóra, verði tekinn inn í nefndina og inn í þingið náttúrulega fyrst, hérna á næstu, já, í þessu mánuði reikna myndi ég halda. Það var synd að það hefði ekki verið klárað í fyrra. Ég hef verið þeirrar skoðunar. Það var mikilvægt að klára það þá og það er mjög mikilvægt að við klárum það á þessu þingi. Þetta frumvarp snýr náttúrulega meira bara áfallaþoli fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta. Þetta er öryggismál. Það er almennt frumvarpið það. Og það sem við erum í meirihlutanum að vísa ákveðnum þáttum inn í stóra frumvarpið fjarskiptalögin, það er til að fá þá vandaða og góða umfjöllun þar þau atriði. Það einhvers staðar var að skilja líka á milli þessara mála. Við hefum endalaust getað tekið úr því máli, stóra málinu, kóðann, sem þið sem hafið sitið áður í umhverfis- og samgöngunefnd hafi verið með til umfjöllunar þar í þetta mál. En við töldum eðlilegt að þetta öryggismál sem við erum að fjalla hér, sem snýr að áfallaþoli fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta, að það klárað með þessum hætti. Þá getum við tekið enn ítarlegri umsögn þar sem snýr einmitt að samkeppniseftirlit og neytendaöryggi og slíku þáttum, þar sem þið hefur talað samþættingu í samtíð neytendaöryggið og slíka þátta. Þannig að þetta þannig tókumst við á þetta málið. Og ná utan þessi helstu atriði sem það fjallar en þetta var svona nálgunin hjá okkur í vinnu nefndarinnar. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrra andsvarið. Ég skil ekki alveg hvers vegna það þarf þá að klára þennan stubb þar sem að fjölmargir umsagnaraðilar mæltu í rauninni gegn því að þetta yrði unnið með þessum hætti, að það yrði frekar farið í að fullvinna heildarendurskoðunina á fjarskiptalögunum í staðinn fyrir að fara í þennan bútasaum núna, þar sem að lögin eru jú ekki afturvirk eins og kemur fram og eins og svo sem kemur fram í meirihlutaáliti, þannig að í rauninni meirihlutinn að tala gegn eigin vinnubrögðum í áliti sínu þegar það annars vegar keyrir þetta mál áfram án tilefnis í rauninni, ef maður horfir á stöðuna eins og hún í dag, þar sem að Míla núna salan á Mílu núna í skoðun hjá Samkeppniseftirlitinu, sem mun ekki ljúka þeirri skoðun fyrr en guð má vita hvenær, mögulega mitt sumar eða haust, vegna þess að svör þeirra sem að selja Mílu þau hafa borist mjög seint og illa og þá þetta frestast sá löggerningur sem því nemur. Hvers vegna þá að vera með þennan asa þegar að þið sjálf teljið það óþarfa í öðrum hluta? Hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvar öðru sinni. Herra forseti. Þetta mál snýst raunverulega öryggi, almannaheill og þjóðaröryggishagsmuni. Það gæti, við höfum kannski ekki hugmynd það í dag, þá gætu komið slík mál á næstu vikum fram sem myndu tengjast akkúrat þessu sem við erum að eiga við hér. Það er rétt að Samkeppniseftirlitið hefur ekki skilað eða komið, sem sagt, hvernig nákvæmlega ætla að takast á við málið.
og það kemur þá væntanlega í ljós bara ef við fáum að heyra það frá Samkeppniseftirlitinu. En þetta mál, það snýr náttúrulega bara almennt, þetta bara almennt löggjöf þetta sem snýr að þessu sem þá áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta í grunninn, sem þá þjóðaröryggisvinkill. Og við tökum síðan það sem snýr að neytendamálum og öðrum málum, samkeppnisþættinum varðandi umsókn Samkeppniseftirlitsins, sektir, stjórnvaldssektir eða dagsektir eða hvað við förum, hvaða leiðir, það verður þá tekið fyrir í stóra málunum sem ég eins og ég sagði áðan. Ég reikna með að koma inn á næstu örfáu vikum inn í þingið. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég hef náttúrulega eins og aðrir þingmenn þrátt fyrir að sitja ekki í umhverfis- og samgöngunefnd þetta tímabilið fylgst með þessu máli frá því að það kom upp í sumar, þessi fyrirhugaða sala á Mílu, og tengdi náttúrulega mjög við þann vandræðagang sem var hér hjá milli stjórnarflokkanna þegar verið var að reyna að koma endurskoðun fjarskiptalögum í gegnum þingið og þetta var eitt af þessum málum þar sem að stjórnarandstaðan ýtti á með fulltingi sumra flokka, en þetta olli andstöðu annars staðar, mögulega vegna þess að þetta lenti í einhverjum hrossakaupum, talinn fjöldi mála sem hver flokkur átti að ná í gegn frekar en innihaldi, en afleiðingin var þessi að lögin voru ekki endurskoðuð og hér stöndum við nú. Og mig langar eiginlega til þess að fara betur ofan í þá spurningu sem hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir var með þörfina, vegna þess að þegar farið yfir gagnrýni hinna ýmsu umsagnaraðila, gagnrýni sem kemur reyndar úr svona áhugaverðum áttum víða, kemur innan úr stjórnsýslunni, kemur innan úr fjarskiptafyrirtækjunum, kemur frá þeim aðilum sem best ættu að þekkja til og b ættu að vera áfram að hafa akkúrat þessa hluti í lagi. Og það á þeim grunni sem gagnrýnin byggð, meðal annars að þetta ekki heildarlöggjöf að ræða, þetta ekki heildarstefna. Það tími til stefnu og aftur komum við að þessu að það getur ekki verið eftirsóknarvert að við stöndum hér frammi fyrir því að það einhverjar hugmyndir sölu og hér verið að smíða einhvern sérstakan lagabút utan það frekar en að haga því á hinn veginn að viðskiptagjörningar falli undir lög. Þannig mig langar til þess bara svo að eiginlega ég skilji þetta betur, því nú málið að koma til afgreiðslu á morgun, af hverju þessi flýtir, hvað það nákvæmlega, og síðan langar mig til þess að bæta við og spyrja hv. þingmann hvort hann hafi ekki í ljósi þess að það verið að reyna að keyra þetta í gegn án heildarsýnar og heildarstefnu, hefur hann engar áhyggjur af þeim víðtæku valdheimildum sem að veita ráðherra og stjórnsýslunni án aðkomu, þeim víðtæku heimildum í ljósi þess að vantar stefnuna ennþá. Hv. annar þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Herra forseti, við drögum það í nefndarálitinu varðandi valdheimildir ráðherra að það skal fara varlega með og það þarf að hafa þetta þurfa ríkir hagsmunir fyrir sem snúa ákveðnum þáttum eins og þjóðaröryggi og almannaheill og í málinu. Þannig að ráðherra þarf að gæta þessara sjónarmiða mjög sterkt og eru mjög mikilvæg. Ég get alveg tekið undir, en það var í hópi þeirra þingmanna sem vildi klárlega klára þetta mál í júní í fyrra og lagði mikla áherslu á. Þetta er stórt og mikilvægt mál, fjarskiptalögin, svona grunnmál og hafa verið í NATO-þinginu núna í 4 ár. Þá náttúrulega þekkir maður vel alla umræðu bara sem það snýr að þessu millilanda og innanlanda og sem snýr bara fjarskipta og öryggi. Það skilgreina allar þjóðir þetta bara sem þjóðaröryggismál. Þetta er orðið grunnurinn öllu saman. Ég skil alveg gagnrýni sem snýr einmitt að einhverju leyti þessu. Það er ákveðinn hringlandaháttur í málinu sem er alveg hægt að fara milli eða ræða. En þá get ég líka sagt sem við viljum klára þennan þátt. Eins og ég sagði áðan, það getur komið einhver nýir aðilar, nýir samningar sem snúa akkúrat að þessu með einhverjum hætti sem við vitum og aldrei þekkja þetta allt fyrirfram, hvernig verður staðið og hvaða mál komu upp. Ef það skyldi svo fara svo að við klárum ekki stóra málið fyrir sumarið, ef það myndi koma upp svo staða sem við vitum aldrei og fyrir reynslu, það geta tafist mál og annað,
við þekkjum það, þá myndi maður alltaf vilja vera búinn að klára þennan þátt máls. Svo ég tali opinskátt það. Þess að klára þennan þátt máls er gríðarlega mikilvægt. Veitir andsvar öðru sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og bara fyrir að vera heiðarlegur í stöðunni. Ég man nákvæmlega eftir baráttu hv. þingmanns varðandi þetta mál. En þá komu og lokaorð þingmannsins eru kannski svona upptakturinn af næstu spurningu hjá mér. Hún hefði nefnilega verið svo, getur verið að það sé verið að fara í þennan bútasaum með akkúrat þetta tiltekna mál, þó það klári ekki, vegna þess að ég er á því að þetta klárar ekki öryggismálið. Þetta klárar bara tiltekinn anga sem tengist þessari sölu. Við erum með mun flóknar og víðtækari öryggismál undir þjóðarhagsmuni þegar kemur að fjarskiptunum. Getur verið að flýtirinn sé þessi vegna þess að innst inni er hætta í huga stjórnarflokkanna þriggja að þeir muni ekki ná fjarskiptalögunum í gegn, ekki vor, ekki næsta ár og mögulega ekki áfram. Og þá komum við að því sem ég hef áhyggjur af líka. Það þýðir ekki að ég hafi ekki mjög miklar áhyggjur af þessu máli, en það er neytendavingillinn. En það er risastórt neytendahagsmál. Það er skilið eftir núna af því það á að klára, en erum við mögulega að draga tennurnar úr því að fjarskiptalögin verði skoðuð í heild með því að taka þennan bút út úr. Mig langar að heyra vangaveltur hv. þingmanns þar. Takk. Hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvar öðru sinni. Já, herra forseti. Eins og ég sagði í síðasta andsvari, þá er það bara nákvæmlega þannig. Við þurfum að klára þetta mál og klára þetta frá þó það sem við erum að takast á við hér. Og það kemur bara fram hvað við erum að fást við í frumvarpinu. Neytendaöryggi var hluti af kóðanum eða stóra fjarskiptafrumvarpinu. Ég get alveg sagt líka, við verðum bara að klára þetta mál, stóra málið, fyrir þinglok. Og ég hef nú satt að segja mikla trú að það mun ganga eftir núna. Ég held að við séum alveg komið þangað og ég held almennt þingmenn og stjórnvöld geri sér grein fyrir mikilvægi þess að þetta mál klárist, þá stóra málið sem að snýra að fjarskiptalögunum. Sem ég sagði þetta er grundvallarmál og alla þjóðir bara líta á þetta er bara grunninnviður hverra þjóðar í dag og í 4. iðnbyltingunum það sem við erum að horfa upp á, þá er þetta raunverulega það sem þetta gengur allt út á í þróun samfélag. Þannig að ég held bara áfram með að tala opinskátt það við getum allan að klára málið fyrir júní lok og ég mun persónulega leggja mitt af vogarskálanum með að það takist og verið unnið vel. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það er áhugavert að lesa greinargerð frumvarpsins því að það er eins og ráðuneytið hafi verið í frón í Hamborg. Þetta mál var lagt fram og þá kölluðum við það Mílumálið. Það var lagt fram í hvínandi hvelli og átti að afgreiðast á 1 viku rétt fyrir jól vegna þess að það var verið að selja Mílu, en í greinargerð frumvarpsins er ekki minnst á Mílu. Það er bara að tala eins og þetta sé almenn breyting á lögum sem fólki hafa bara dottið í huga þyrfti allt í einu að eiga sér stað. Eins og við komum fram hérna þá er þetta náttúrulega staða sem hefðum ekki verið í ef að stjórnarflokkarnir hefðu ekki staðið í vegi hver fyrir öðrum með að klára stóra fjarskiptafrumvarpið síðasta vor. En mig langar að spyrja hv. þingmann vegna þess að sama hvað við reynum að tala í kringum það, þá er þetta mál tilkomið vegna sölunnar á Mílu. En er það ekki svo að sá löggerningur er þegar gerður? Að hvaða breytingar sem að þetta frumvarp gerir á lögum, þá muni það ekki hafa nein takmarkandi áhrif varðandi viðskipti Símans með Mílu. Þá erum við aftur komin að spurningunni, til hvers er það þetta Mílufrumvarp ef það nær ekki yfir viðskiptin með Mílu? Hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Já, herra forseti. Við erum búin að ræða stóra frumvarpið síðan síðasta þingvetur og
Það rétt, þetta bara gríðarlega mikið þetta klárast og við erum búin að fara í gegnum það nokkrum sinnum hérna núna í andsvörum. Varðandi Mílumálið, það sem þingmaðurinn kemur inn á, auðvitað erum við að setja almenna löggjöf hlutina og það þetta eins og ég kom inn á áðan, það gæti alveg skapast aðstæður, við höfum bara ekki hugmynd það, að við þyrftum að grípa til þessara laga. Það náttúrulega eðlilegast að sé einhver löggjöf á bakvið hvað við erum að fást við í jafn stórum málum og þetta Ef ég man rétt þá gildir raunverulega samningurinn sem að Míla gerði við stjórnvöld, ríkið, í 2 ár. Og þá komum við ennilega punkti, við ætlum aldeilis að vera búin að klára þetta á þeim tíma, rétt að vona það. En við hljótum alltaf að við viljum náttúrulega almennt hafa almenna löggjöf hlutina. Einhverju leyti erum við að takast á í þessari löggjöf við það sem að kemur fram í samningnum, það sem við höfum séð af honum, opinberlega. En ég reikna með að það sé örugglega að finna síðan einhverja þætti sem að færu síðan kannski einhverju leyti inn í stóra fjarskiptamáli, í kóðan, einhverju leyti. En eins og ég hef búin að kannski koma inn á nokkrum sinnum hér, að við náttúrulega erum bara að tryggja almenna löggjöf þessa hluti eða skyldu koma upp fleiri dæmi þetta í almenni löggjöf í landinu. Það náttúrulega það sem við hljótum alltaf sem hér sitjum almennt að setja hlutina upp þannig að við erum almennt að eiga við hluti almennt og yfir þannig að meðalhófi og öllu því sem því fylgir. Það sé löggjöf til staðar til að takast á við efnislega einhver svona mál. Og það rétt að ég barðist mjög fyrir því að þetta yrði klárað síðasta vor, nákvæmlega til að ná utan svona hluti. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, það liggur nú eiginlega í hlutarins eðli að ef að þetta frumvarp verður að lögum þá það almenn löggjöf. Frumvarpið hins vegar mjög sértækt af því að það verður til út frá sölu á einu fyrirtæki. En þessi almenna löggjöf mun ná utan allt annað en akkúrat samninginn sem varð tilefni frumvarpsins. Það það sem við virðumst nokkur vera að klóra okkur í kollinum yfir hér í dag. Þá stöðu að frumvarpið þjónar öllum öðrum tilgangi en nákvæmlega þeim sem það lagt fram til að þjóna. Ég velti fyrir mér, af því að við hv. þingmaður erum báðir raunsæismenn og áttum okkur á því að stóra fjarskiptamálið muni mögulega ekki klárast á þessu þingi frekar en þeim 2 síðustu, hvort við ættum kannski frekar en að klára þennan stubb núna að geyma okkur hann kannski, að vísa honum til nefndar hér eftir 2. umræðu, geyma hann þar og eiga hann á lager ef við þurfum að grípa til hans ef að fjarskiptalögin stóru síðan stranda á endanum. Hvort það væri svona hyggilegasta varúðarráðstöfunin í stöðunni? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti. Nú endurtek ég með örugglega í 3. eða 4. skipti að við erum að setja lög til að geta tekist á við eða koma upp einhver svipuð tilvik eða mögulega eitthvað með tengingu við þessa löggjöf sem við höfum ekki hugmynd hvað gæti orðið. Og ég held að við sem hér sitjum á þingi, almennt erum við oft að fást við bara veruleikann dagsins. Það koma upp aðstæður sem löggjöfin nær ekki yfir á einhverjum sviðum og það þarf að takast á við það. Það nú það sem við erum nú æði ofta að fást við bara almennt hérna í þingstörfum og löggjafarþingið. Þannig að ég ætla ekki að segja að þessi löggjöf eða hvort það verði stóra fjarskiptafrumvarp eða annað, það nái yfir allt sem hugsast getur að koma upp á hér á næstu árum með missum. En einhvers staðar verða menn að byrja og klára verkefnin og ef við værum að fresta þessu núna, þá værum við uppi með ákveðið vanda sem snýr bara að þessum grundvallarhagsmunum sem snúa að þessu áfallaþoli í fjarskiptanetum og kerfum og okkar grunninnviðum sem að snúa þessu. Og ég tel eðlilegt að við klárum málið og við séum þó búin að bregðast við þessu þá mögulega ástandi sem getur komið upp.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur framsögumaður 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frá 1. minnihluta umhverfis- og samgöngunefndar, en undir þetta nefndarálit og þeir sem leggja fram breytingartillöguna eru sú sem hér stendur og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. 1. minnihluti telur mikilvægt að gera breytingar á lögum um fjarskipti, lögum um fjarskiptastofu og lögum um fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri er varðar áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta. En 1. minnihluti telur líka nauðsynlegt að tryggja hagsmuni neytenda í samræmi við innihald ákvæðis 57. greinar í frumvarpi til nýrra fjarskiptalaga sem lagt var fram tvívegis á síðasta kjörtímabili, en stjórnarflokkarnir þrír, sem að skipa jú núverandi ríkisstjórn, komu sér ekki saman um að afgreiða. Í aðdraganda sölu Mílu voru umfangsmikil og nauðsynleg fjarskiptakerfi flutt frá Símanum til Mílu sem þá bættust ofan á það grunnnet fjarskipta sem að Míla átti fyrir. Lóðrétt samþætting innan eins fyrirtækis er því umfangsmeiri innan Mílu nú en sést hefur á íslenskum fjarskiptamarkaði frá því að Míla var stofnuð. Frekari og umfangsmeiri slík samþætting er hugsanleg og það í nánustu framtíð og jafnvel líkleg þar sem 2 fjarskiptafyrirtæki í landinu, Sýn og Nova, hafa þegar selt hluta sinna innviða og annað þessara fyrirtækja hafa lýst því yfir opinberlega að það áformi frekari sölu á slíkum búnaði. Upplýst er að hluti sölusamnings Símans á Mílu til Ardian er 20 ára samningur afnot Símans af kerfum Mílu. Sá samningur kann að vera þess eðlis að lóðrétta samþættingu á markaði sé að ræða þrátt fyrir mismunandi eignarhald á Símanum og Mílu. Þetta sjónarmið kemur fram í úrskurði úrskurðarnefndar fjarskipta- og póstmála, nr. 3 frá árinu 2021. Það hefur, með öðrum orðum, herra forseti, verið þetta fjallað af þar til bærum yfirvöldum og þar hefur þessu áhyggjuefni verið flaggað. Símasamstæðan hefur starfað undir sérstökum sáttagerðum við Samkeppniseftirlitið frá árunum 2013 annars vegar og 2015 hins vegar vegna úrskurða, dóma og kæra vegna misnotkunar fyrirtækisins á markaðsráðandi stöðu. En niðurstaða Samkeppniseftirlitsins var að fyrirtæki innan samstæðunnar hefðu gerst brotleg við ákvæði samkeppnislaga. Í þessu ljósi og vegna þess að frekari samþjöppun á fjarskiptamarkaði er yfirvofandi, þá telur 1. minnihluti ekki tækt með hliðsjón af almannahagsmunum og neytendaöryggi að bíða með að innleiða ákvæði úr frumvarpi til heildstæðra fjarskiptalaga sem lagt var fram, eins og áður sagði, á síðustu 2 löggjafarþingum. Og eru þetta ákvæði sem snúast vernd neytenda í þessu tilfelli, snúast samkeppnismál, samkeppnisrétt, sem er aðallega vernd neytenda. Þau rök ráðuneytisins sem bárust hv. umhverfis- og samgöngunefnd þess efnis að umrætt ákvæði sem minnihlutinn vill bæta við, umrætt ákvæði skyldi heldur bíða heildarendurskoðunar enda ákvæðið ekki afturvirkt, telur 1. minnihluti allt eins geta átt við frumvarpið í heild og allt það mál sem við fjöllum hér í dag og svo sem við vorum að ræða við framsögumann málsins, hv. þingmann Njál Trausta Friðbertsson, enda hafa samningar Mílu við Ardian þegar átt sér stað og ákvæði sem verða að lögum, hvort sem þau eru í framtíðar heildarendurskoðun eða því frumvarpi sem nú er til afgreiðslu,
eru jú ekki afturvirk. Það er eðli laga að þau eru ekki afturvirk. Heildarendurskoðun fjarskiptalaga er framtíðarverk sem óvíst er hvenær kemur til kasta þings að nýju. Og það liggur að minnsta kosti fyrir að þær fullyrðingar að það komi mögulega til þingsins í lok þessa mánaðar eru að verða ansi hæpnar í ljósi þess að frumvarpið er ekki komið inn í samráðsgátt stjórnvalda. Ágreiningur sá er varð við vinnslu frumvarpanna á síðustu 2 þingum varðandi önnur ákvæði en það sem 1. minnihluti ætlar nú að leggja til að verði bætt við og komi í veg fyrir afgreiðslu heildarlaga getur hæglega átt sér stað aftur. Og við heyrðum það alveg í ræðu hv. framsögumanns meirihluta. Sú staða getur alveg orðið aftur í vor að málið, heildarendurskoðunin, komist ekki í gegn. Hvers vegna? Jú, af því að við höfum horft á það gerast 2 áður. Það er ekkert öryggi fyrir því að það gerist ekki aftur. Og þess vegna er hvort tveggja óvíst hvort frumvarp til heildarlaga kemur aftur inn til þingsins sem og hvort að það nái yfirleitt fram að ganga. Og í hvaða stöðu erum við þá? 1. minnihluti telur að skaðlegt geti verið að láta öryggi íslenskra neytenda gagnvart samþjöppun á fjarskiptamarkaði, sérstaklega lóðrétt samþættum fjarskiptafyrirtækjum, sitja á hakanum nú þegar Alþingi bregst við gerbreyttum aðstæðum við þann gerning að Míla er seld úr landi. Heppilegast hefði verið að heildstæð fjarskiptalöggjöf hefði legið fyrir áður en tilkynnt var sölu Símans á Mílu, enda sáust glögg merki þá atburðarás þegar fyrir 2 árum síðan. Það var búið að flagga þessari sölu við stjórnvöld fyrir löngu síðan. Og nú þegar merki eru enn frekari samþjöppun og samþættingu, þá verður löggjafinn sem erum við hér að bregðast við með aðgerðum til verndar almenningi, til verndar neytendum í landinu. Viðbrögð stjórnvalda og Alþingis við orðnum hlut ættu þess vegna að taka mið af þessu og í þeim ætti ekki einungis að felast tilraun til verndar þjóðar og fjarskiptaöryggi, heldur einnig og ekki síður neytendaöryggi. Þar má og á að grípa strax í taumana hvað sem líður tímasetningu á yfirstandandi sölu á Mílu úr landi. Ákvæði það sem 1. minnihluti leggur til að verði bætt við var í þessum frumvörpum sem við höfum rætt hér til heildarlaga fjarskipti. Ákvæðið er nýmæli, byggist á 78. grein tilskipunar ESB, nefnist kóðinn, en í ákvæðinu er fjallað tilvik þar sem fyrirtæki með umtalsverðan markaðsstyrk aðskilur aðgangsnet sín frá annarri starfsemi að eigin frumkvæði. Samkvæmt 3. málsgrein ákvæðisins skal Fjarskiptastofa meta áhrif aðskilnaðar ásamt öðrum skuldbindingum sem fyrirtæki kann að bjóða samhliða aðskilnaði og meta hvort ástæða er til að endurskoða kvaðir á viðkomandi markaði með tilliti til aðskilnaðarins. Ég ætla ekki að fara að þylja hér upp breytingartillöguna, hún er í nefndarálitinu sjálfu, en mig langar að fjalla þess til hvers við erum að leggja þetta til, af því að markmið samkeppnislaga er að efla samkeppni á markaði í viðskiptum og það er í þágu neytenda, í þágu alls almennings. Samkeppnislög eru sett til að vinna gegn skaðlegri fákeppni og samkeppnishömlum og auðvelda aðgang nýrra keppinauta á markaði. Af hverju viljum við tryggja að hugsa sé fyrir þessu þegar verið er að setja ný lög? Jú, vegna þess að fákeppni á markaði eða gríðarstór aðili sem trónir yfir öllu hefur þann ótvíræða ókost að vera leiðandi í verðmyndun og leiðandi varðar þjónustu við almenning. Og þannig skaðar það beinlínis hagsmuni neytenda að passa ekki upp á þennan þátt. Og til að aðstoða stjórnvöld við að framfylgja þessum lögum, þá höfum við heila stofnun, Samkeppniseftirlitið, sem fer fram með það vald að framfylgja boðum og bönnum. Samkeppniseftirlitið ákveður líka aðgerðir gegn samkeppnishamlandi hegðun fyrirtækja og eins og kom fram í nefndarálitinu og í ræðu minni hér áðan,
þá hefur Samkeppniseftirlitið ítrekað þurft að hafa afskipti af fjarskiptafyrirtækjum, þar á meðal Símanum og Mílu. Við í hv. umhverfis- og samgöngunefnd nutum leiðsagnar Samkeppniseftirlitsins í því máli sem við fjöllum hér í dag, enda ber þeim að leiðbeina bæði stjórnvöldum og auðvitað veita Alþingi upplýsingar hvaða hættur leynast og hvað má betur fara. En einnig hvað þarf að gera til að tryggja að yfirvöld hafi þau verkfæri sem þarf til þess að tryggja hagsmuni almennings. Í umsögn Samkeppniseftirlitsins bent á að það Fjarskiptastofnun sem fer með málefni fjarskiptafyrirtækja og í frumvarpi því sem hér til umfjöllunar var Fjarskiptastofnun loksins veitt ákveðið tæki til að berjast gegn brotum á samkeppnislögum og EES-gerðum sem fyrirtækjum á fjarskiptamarkaði ber að framfylgja. Frumvarpið bar með sér heimild til Fjarskiptastofnunar sem Samkeppniseftirlitið fagnaði. Og kemur þar fram að hafi verið að ræða tæki til þess að leggja stjórnvaldssekt á fjarskiptafyrirtæki sem nemur hlutfalli af veltu í það minnsta vegna brota á ákvæðum skyldu til að veita fullnægjandi og réttar upplýsingar. Og þess ber að geta að Samkeppniseftirlitið hóf að rannsaka sölu Símans á Mílu til Ardian þegar að tilkynnt var söluna, kallaði strax eftir upplýsingum og síðast þegar við fengum upplýsingar fyrir hv. umhverfis- og samgöngunefnd þá hafði Síminn eða seljandinn ekki enn veitt nauðsynlegar upplýsingar sem kallað hafði verið eftir, þó að langur tími væri liðinn. Fjarskiptastofa hefur hingað til ekki haft neina lagaheimild til að leggja stjórnvaldssektir vegna lögbrota fjarskiptafyrirtækja í hlutfalli við efnahagslegan styrkleika þeirra eftir því sem Samkeppniseftirlitið kemst næst, heldur einungis geta lagt sektir sem nema tiltekinni hámarksfjárhæð án tillits til fjárhagsstöðu og efnahagslegs styrks fyrirtækisins. Hefur hámarksfjárhæðin verið 10 milljónir króna. Og við sjáum það alveg að 10 milljónir ekki há fjárhæð fyrir risastóran aðila á fjarskiptamarkaði á Íslandi. Samkeppniseftirlitið nefnir það í umsögn sinni að sektarheimildir sem hlutfall af veltu fyrirtækis gerist brotlegt við viðkomandi lög og reglur til þess fallnar að hafa almenn og sértæk varnaðaráhrif á viðkomandi markaði og auka þar með hlýtingu fyrirtækja vegna viðkomandi reglna sem löggjafinn hefur ákveðið. Og með sambærilegum hætti sektarheimildir með tiltölulega lágu hámarkstaki eins og í tilviki Fjarskiptastofu, það er að segja 10 milljónir, ekki til þess fallnar að hafa slík áhrif. Og hvað þýðir þetta, herra forseti? Þetta þýðir að með því að meirihlutinn hafi ekki treyst sér til þess að halda því ákvæði inni, heldur fella það út úr frumvarpinu á grundvelli þess að kannski í framtíðinni komi inn nýtt frumvarp, heildarendurskoðun, og að þetta hafi ekki verið nægilega rökstutt, það þýðir einfaldlega að það er verið að veikja þetta eftirlit og það er verið að veikja möguleika Fjarskiptastofu til þess að grípa inn í þegar að fyrirtæki, stórir aðilar á markaði, að brjóta samkeppnislög. Og hvað gerist þá? Hvernig er hægt að bregðast við því? Hvernig er hægt að bregðast við því þegar meirihlutinn talar hér að það vanti rökstuðning með einhverju sem er verið að leggja til í frumvarpi stjórnvalda? Jú, herra forseti, það er hægt að bregðast við með því að vinna vinnuna sína inni í nefndunum. Það er hægt að bregðast við því með því að hafa ríkulegan stuðning og útskýringu og röksemdir inni í nefndaráliti, af því að nefndarálit eru lögskýringargagn. En hvað gerist? Sú brýna hætta sem við vorum með hér fyrir jól, hún er liðin hjá. Við þurftum ekki að afgreiða þetta frumvarp á einni viku og meirihlutinn í umhverfis- og samgöngunefnd lyppast niður þegar kemur að vörnum fyrir almenning í landinu. Þau þora ekki að halda þetta í streitu og vilja bara bíða með allt sem gæti mögulega verið eitthvað óþægilegt, sem varðar samkeppnisrétt, sem varðar neytendarétt og neytendavernd og neytendaöryggi. Þau leggja ekki í að fara í neitt slíkt.
og láta það bara bíða. Láta það fara í rúllettuna milli stjórnarflokkanna sem geta ekki komið sér saman og hafa ekki getið komið sér saman það síðustu 2 löggjafarþing að klára verkið. Stjórnarflokkarnir 3 eru með meirihlutann hér í þinginu. Ef það var ekki fyrir bullandi ágreining þeirra á milli, þá hefðu frumvörpin klárast. Það liggur alveg ljóst fyrir. Og maður veltir fyrir sér hvers vegna ríkisstjórnarflokkunum 3, Vinstri grænum, Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki, svona mikið í nöp við samkeppni á Íslandi. Hvers vegna þeim svona mikið í nöp við neytendur? Af hverju gera þau allt til þess að strípa þetta mál af mögulegri vörn fyrir almenning í landinu? Nema bara fyrir það eitt að tryggja þjóðaröryggi. Það er ekki léttvægt. Ég styð þann tilgang, en ég skil ekki hvers vegna annars vegar ekki hægt að bregðast við þeim ábendingum að nauðsynlegt sé að setja inn þetta ákvæði sem áður var í 57. grein og gengur undir því nafni bara, varðandi kóðann, og hins vegar að tryggja bara rökstuðning undir það að fara í ákveðnar aðgerðir, að veita Fjarskiptastofu tæki til þess að gera það sem að Fjarskiptastofa á að gera samkvæmt lögum. Ég tek alveg undir það að það er mikilvægt að ákvæði séu skýr, að refsiákvæði séu skýr, almáttugur, en við erum hér löggjafinn og við getum gert þau skýr. En það var engin vilji til þess í nefndinni. Engin tilraun gerð til þess, frekar en að nokkur einasti vilji væri til að leggja til breytingu á 57. grein. Það var bara tekið sem helberum sannleika að það mætti bíða af því að lög væri ekki afturvirk. Hvers vegna að bíða heildarendurskoðunar varðandi svona mikilvæg úrræði? Ég hlakka til að sjá mögulegt frumvarp til heildarendurskoðunar á fjarskiptalögum og mun svo sannarlega gera allt sem ég get til þess að sú vinna sem þar verði vönduð, og ég vona að stjórnarflokkarnir og stjórnarliðar í hv. umhverfis- og samgöngunefnd reyni nú að beita sér fyrir því að frumvarpið komi snemma inn, ef það er ætlunin að það komi inn, til þess að við getum einmitt lagað þá mögulegu agnúa sem kunna að verða á því frumvarpi. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, þingleg meðferð þessa frumvarps hefur verið dálítið óvanleg. Mig langar kannski að byrja hérna á því bara aðeins að teikna upp tímalínu þessa máls og kannski teygja mig aðeins lengra aftur, vegna þess að það er svo margt hérna sem að sýnir þann sofandahátt sem þessi ríkisstjórn sérstaklega, en margar fyrri líka, hafa sýnt í þessum málum. Og við getum kannski bara byrjað þar sem að þetta byrjaði allt saman, þegar að Síminn var einkavæddur árið 2005. Það eru 16 ár síðan að þessir grunninnviðir fjarskiptakerfis Íslands komust í hendur einkaaðila, og það er ekki búið að setja ramma utan öryggisþáttinn sem að hér á að svona setja ramma utan hluta af. Síðan á síðasta kjörtímabili þá fór að myndast aukin pressa, aukin áhugi fjárfesta á því að festa kaup á fjarskiptainnviðum hér á landi. Þetta virðist vera hluti af alþjóðlegri þróun þar sem að til dæmis alþjóðlegir fjárfestingarsjóðir sjá góða möguleika í því að festa fé í fjarskiptainnviðum meðal annars í ýmsum löndum, og þessi Ardian sjóður sem ætlar að kaupa Mílu
er dæmi þar en það var strax árið 2020, september 2020, sem að almenningur gat vitað að þetta væri yfirvofandi þegar birtust fréttir af því að Síminn hefði fengið fyrirspurnir frá fjárfestum að þeir hefðu áhuga á að festa kaup á Mílu. Svona hálfu ári seinna þá urðu þau þáttaskil að Sýn seldi óvirka innviði í eigu þess fyrirtækis og tók síðan eftir á leigu frá fjárfestunum sem keyptu þá með langtímasamningi. Svipað er í gangi á milli Símans og Mílu. Og síðan í júlí á síðasta ári þá veit almenningur í gegnum fréttir að fjöldi fjárfesta sé að undirbúa kauptilboð í Mílu. Og ég ætla að reikna með því að stjórnvöld séu allavega jafn fljót að lesa fréttirnar og almenningur og að í svona málum þá geti þau jafnvel komist að hlutum aðeins fyrr þegar við erum að tala þjóðhagslega mikilvæga innviði sem að stjórnvöld allavega að eigin sögn eru að reyna að ná böndum utanum. En það þýðir að allan síðasta vetur til dæmis, frá því að Síminn fékk fyrirspurnir september 2020 og þar til fjöldi fjárfesta undirbjó kauptilboð í Mílu í júlí 2021. Þessar dagsetningar ramma inn allan síðasta þingvetur. Það sem umhverfis- og samgöngunefnd hafði til umfjöllunar kóðann svokallaða, heildarlög fjarskipti, sem eru með öllum helstu varnaglunum sem hefði þurft að hafa til staðar þegar kaupin gengu í gegn. Og þetta var ekki einu sinni í fyrsta sinn sem að það mál var til umfjöllunar hjá Alþingi. Þetta var annað löggjafarþingi í röð þar sem að stjórnarflokkunum tókst að þvælast nógu mikið fyrir hver öðrum til þess að máli strandaði hér á þingi. Vegna þess að mér skipta máli, frú forseti, að halda því til haga að það voru ekki við í minnihlutanum sem stóðum í vegi þess máls. Vissulega voru atriði sem að við vildum færa til betri vegar og vorum alveg til viðtals en það samtal fór bara aldrei af stað vegna þess að stjórnarflokkarnir voru bara með þetta fast sín á milli. Þessi sofandaháttur ríkisstjórnarinnar er eitthvað sem er vert að hafa í huga þegar við erum að bera það saman við asann sem þinginu var síðan ætlað að starfa eftir. Nú síðan fóru leikar að æsast í október á síðasta ári, 23. október tilkynnti Síminn söluna og á svipuðum tíma hefur verið að ganga frá ráðherrakaplinum í einni lengstu stjórnarmyndun lýðveldistímans. Og svo er það á föstudegi 10. desember sem að það frumvarp sem við ræðum hér í dag lítur dagsins ljós. Og þá er búið að tilkynna formönnum og þingflokksformönnum allra flokka hér inn á þingi að samningaviðræður standi yfir við Símann og Ardian sem vonast sé til að náist eitthvað lending í, en ef ekki þá ríði mjög mikið á að klára þetta frumvarp ekki seinna en vikuna eftir. Fyrsta umræða á sér stað hérna mánudaginn 13. desember með það fyrir augum að málið klárist föstudaginn 17. desember, ekki seinna en það. En það reyndist ekki vera nauðsyn á því þar sem að samningur náðist milli ríkisins, Ardian og Símans kvaðir tengdar sölunni á Mílu sem ég held sé gerð grein fyrir bæði í nefndaráliti meirihluta og minnihluta við þetta mál. Sá samningur var staðfestur af ríkisstjórninni 14. desember, daginn eftir að mælt hafði
verið fyrir málinu og sama dag og fyrsti fundur umhverfis- og samgöngunefndar átti sér stað þetta mál. Og þá klikkaði eitt hjá stjórnarliðum. Þá klikkaði það að anda aðeins í kviðinn og átta sig á því að það væri bara engin ástæða til að klára þetta mál með þeirri fljótaskrift sem krafist hefði verið. En einhvern veginn voru samskiptin í stjórnarliðinu ekki nógu hröð, þannig að það var ákveðið á þessum fyrsta fundi umhverfis- og samgöngunefndar að senda málið til umsagnar með fresti til 17. desember. Þarna erum við þriðjudaginn 14. desember að senda mál til umsagnar með fresti 17. desember. Og þá er rétt að rifja upp bókun sem fulltrúar Samfylkingar, Pírata og Viðreisnar í nefndinni lögðu fram. Þar sem við bókuðum mótmæli við þessari málsmeðferð, með leyfi forseta. Sem þjóðhagslega mikilvæg mál fá í meðferðum þingsins breytingar á fjarskiptalögum annars vegar og loftferðalögum hins vegar, sem nefndin var að flýta sig með líka. Heldur áfram með leyfi. Ráðherrum ber að tryggja faglega þinglega meðferð mála sem lögð eru fram af þeirra hálfu og þrátt fyrir að starfsstjórn hafi verið að störfum í 2 mánuði frá kosningum í lok september að upphæfi þings þá liði 2 vikur frá upphæfi þingstarfa þar til umrædd þingmál voru lögð fram. Alþingi ber að standa vörð öryggi og hag almennings í störfum sínum og er ólíðandi að framkvæmdarvaldið með störfum sínum komi í veg fyrir að Alþingi geti sinnt sínum mikilvægu störfum. Þá er einnig bókuð mótmæli við þeim knappa tíma sem umsagnaraðilum er veittur til að senda inn athugasemdir við umrædd mál. Vandinn er, frú forseti, að þetta hélt síðan bara áfram. Þarna var fundur, sem sagt fyrsti fundur var 14. desember, síðan fengum við umsagnaraðila á fund nefndarinnar til að gera grein fyrir umsögnum sínum 16. desember, degi áður en frestur átti að renna út, sem er nú umhugsunarefni líka. En þá áttaði fólk sig á því að það þyrfti að bæta við fólki á lista umsagnaraðila. Það þyrfti að bæta við þeim fulltrúum atvinnulífsins sem hefðu eitthvað fjárfestingar erlendra aðila að segja, 3. kafla frumvarpsins. Það var ákveðið að bjóða þeim samtökum iðnaðarins, samtökum atvinnulífsins og einhverjum fleiri skyldum samtökum að skila inn umsögn með dagsfyrirvara. Þarna var samningurinn á milli ríkisins, Símans og Ardian orðinn opinber, en það var ennþá látið eins og það væri ástæða til að klára þetta mál á tæpri viku og hagsmunasamtökum var boðið upp á að skila inn umsögn á einum einasta degi. Það segir sér náttúrulega sjálft, frú forseti, að þetta er ekki vinnubrögð sem að við getum sagt okkur við. Síðan fór nú sem betur fyrir meirihlutinn í umhverfis- og samgöngunefnd að anda aðeins í kviðinn og jólin liðu og við komum milli jóla og nýjárs. Nefndin kom saman og samþykkti í ljósi þess að það lægi ekki á að klára málið fyrir áramót að senda málið aftur til umsagnar með 3 vikna fresti, sem er hinn eðlilegi tími fyrir svona mál. Það er nefnilega ekki bara undarlegt hversu mikill asi var á þessum máli, heldur hversu lengi honum var haldið gangandi. Og síðan, eins og við vorum að ræða hér í andsvörum áðan, þá
Er allt það sem í þessu máli eitthvað sem að von á með 2 frumvörpum frá stjórninni í þessum og næsta mánuði. Annars vegar frumvarp háskóla, iðnaðar og nýsköpunarráðherra, heildarlög um fjarskipti, málið sem að tvisvar sinnum hefur strandað á milli stjórnarflokkanna en við vonum að klárist núna. Og hins vegar frumvarp forsætisráðherra rýni á fjárfestingu erlendra aðila í þjóðfélagslega mikilvægum innviðum. Sem auðvitað mál sem hefði þurft að hraða bara á síðasta vetri þegar var ljóst að fjárfestar væru farnir að líta hýru auga þessa fjarskiptainnviði Íslands og sá rammi var augljóslega nauðsynlegur. Það frumvarp á ekki að líta dagsins ljós fyrr en í mars, þannig að til að redda millibilsástandinu sem að gæti myndast þá er hér 3. kafli þessa frumvarps með ákvæðum sem snýr að fjárfestingunum sérstaklega. Síðan það kannski óþarfi að endurtaka allt of mikið það sem við fórum yfir hér í andsvörum varðandi það hvort þörfin á þessu frumvarpi væri yfir höfuð til staðar. Þetta er lagt fram sem svar við sölunni á Mílu en þetta nær einhvern veginn utan allt annað en sölunni á Mílu þar sem að þetta eru að sjálfsögðu ekki afturvirk lagasetning. Salan á Mílu átti sér stað á síðasta ári. Átti sér stað í rauninni áður en frumvarp ráðherra kom til þingsins. Og þar að ekki glufa sem hefur í lögum í 15-16 ár frá því að þessir innviðir voru einkavæddir. Þannig að það má spyrja sig, svo ég vitni bara í röksemdir meirihlutans gegn því til dæmis að taka inn títtnefndu 57. grein kóðans aðgreiningu lóðrétt samþætts fyrirtækis að eigin frumkvæði. Meirihlutinn ákveður að taka þetta ákvæði ekki inn þar sem að þess sé að vænta með heildarlögum um fjarskipti, auk þess sem slíku ákvæði yrði ekki beitt afturvirkt þegar gerða samninga. Með sömu rökum mætti náttúrulega bara fresta öllu þessu máli, þar sem að því verður ekki beitt afturvirkt á sölun á Mílu og þetta frumvarp snýst lagaákvæði sem von er á frá ráðherrum innan skamms. Það er kannski ágætt að koma aðeins inn á nokkuð sem var rætt í nefndarstarfinu sem tengist kannski sölunni á Mílu ekki nema óbeint og það er mikilvægt þess að vera með ekki bara öflugara grunnnet fjarskipta í landinu heldur fleiri. Á fund nefndarinnar komu fulltrúar frá meðal annars Orku fjarskiptum, Tengi og Ljósleiðaranum sem hver sig eru búin að byggja upp ljósleiðaraþræði hér og þar landið sem vantar ekki svo mikið upp á til að hringtengja þannig að yrði annar ljósleiðarahringur landið. Þetta er eitthvað sem að stjórnvöld mættu huga að, styðja og jafnvel standa að. Þetta er að stórum hluta félög sem eru í eigu opinberra aðila, Ljósleiðarinn og Orku fjarskipti eru það. Vegna þess að sá ljósleiðarahringur sem að þessi fyrirtæki gætu komið í gagnið yrði
margfalt öflugri og öruggari heldur en sá 30 ára gamli hringur sem að NATO lagði og Míla heldur utan um. Bara til samanburðar, vegna þess að fyrir 30 árum þá lá aðalkostnaðurinn í ljósleiðarakerfum í þráðunum sjálfum. Ljósleiðarinn var dýr. Þá svo ekki núna, þannig að NATO-þráðurinn NATO-leiðarinn með 8 þráðum, hringurinn sem að Míla heldur utan um með 8 þráðum, en þessir aðilar eru að leggja í jörð þessa dagana strengi sem að eru oft með allt að 1000 þráðum sem að hafa þá margfalda burðargetu á við það sem að gamli hringurinn býður upp á. Og þetta náttúrulega skiptir máli upp á líka að hafa tvöfalt kerfi sem að liggur ekki eftir endilega sömu leiðum. Svo við tökum dæmi bara af orkufjarskiptum sem að fyrirtæki sem raforkuframleiðendur standa að. Þá var tekin svo ákvörðun af Landsvirkjun og öðrum sem standa að orkufjarskiptum að treysta ekki á Míluþráðinn varðandi fjarskipti við virkjanir, heldur byggja sitt eigið kerfi sem myndi líka fara aðra leið svona þau svæði sem eru í mestri hættu á töluðum hamförum. Það þá kannski sérstaklega syðsti hluti landsins þar sem að geta orðið mikil flóð, jökulhlaup. Þar liggur Mílustrengurinn sunnan við jökla en orkufjarskiptastrengurinn norðan við þá. Þannig að það væru væntanlega hverfandi líkur á því að einhvern tímann kæmi upp sú staða að sökum náttúruhamfara færu báðir strengirnir í sundur, þó annar geti gert það, en þá myndu fjarskipti haldast nokkuð óheft. Þá skiptir þetta líka máli upp á landshluta sem eru hreinlega bara komnir að svona þolmörkum. Burðargeta kerfisins til dæmis inn á Vestfirði býður ekki upp á uppbyggingu á mjög gagnafrekri starfsemi vegna þess einfaldlega að strengurinn sem liggur inn á Vestfirði nánast fulllestaður. Þetta eru þættir sem að kannski koma meira til kasta nefndarinnar þegar stóra fjarskiptafrumvarpið lendir hjá henni, af því að þetta snýst ekki bara virka samkeppni sem að hefur jákvæðar afleiðingar fyrir neytendur, heldur líka öryggisþáttinn sem að snýst ekki bara að geta sett ákveðnar kvaðir á rekstraraðila, heldur að búa til samkeppnisumhverfi þar sem að verði nógu margir rekstraraðilar til að tryggja starfsemi í flestum tilvikum. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, ég held að þið rætt þetta í nefndaráliti áðan og svo andsvörunum að maður sé nokkuð búið með máli sem slíkt, en ég ætlaði rétt að koma upp í andsvar varðandi síðasta hlutaræðu hv. þingmanns varðandi uppbyggingu á ljósleiðarakerfinu og ljósleiðaravæðingu landsins og hvað möguleikar eru í þeirri stöðum að fyrir tiltölulega lítið fjármagn. Það er mjög áhugaverð skýrsla sem Haraldur Benediktsson stýrði starfshópi og ég minni að hann hafi skilað sér til utanríkisráðherra í mars í fyrra sem fjalla nákvæmlega þetta, hvað hægt að gera fyrir mjög svo litla peninga í sjálfu sér, svona hlutarnir eðli, kannski tæpum milljarður, með því að tengja með ákveðnum hætti þessa flöskuhálsa í ljósleiðarakerfinu og nota orkufjarskipti og það sem til í dag, að raunverulega stór efla og raunverulega búið til allt þeirra möskun í ljósleiðarakerfi landsins. Og það rétt sem hv. þingmaður kemur inn á í sínu máli að NATO-strengurinn sem tekinn í notkun 1991, 8 þræðir og Atlantshafsbandalagið, NATO með einhverja 5 og svo skiptast 3 inn á innlenda notkun, minni mig.
En það sem við eigum við þarna á möguleika eru alveg ótrúlegir. Og þetta gæti gjörbreytt þessu landi, þessi litla fjárfesting upp á milljarð. Og svona upp á framtíð, litið til framtíðar, gagnvart bara lífi í landinu og fjórðu umbyltingunni og atvinnuháttum og öðru, þá held ég sé varla til eitthvað annað sem geti fyrir jafn lítið pening gert jafn mikið. Og ég vildi bara rétt koma upp og þakka einmitt fyrir það. Við skulum einhvern tímann fá tækifæri aðeins við þessum stól að ræða þetta. Vegna þess að fyrir mér er þetta bara eitt af stóru málunum. Það er þessar fjarskiptatengingar sem snúa að þessu gríðarlega möguleikum sem við eigum þarna í raunlega fyrirtæki sem ríkið á. Og svo þetta þurfum við síðan græna orkuna með til að gera góða hluti hérna í fjórðu umbyltingunni. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, já, gaman að heyra við hv. þingmaður sem báðir svona álíka spenntir fyrir möguleikunum sem eru í uppbyggingu á ljósleiðarakerfi hringinn í kringum landið. Og bara hárrétt sem þingmaðurinn segir að það þarf ofboðslega lítið til að ná fram miklum samfélagslegum ábata í þessu. Og er í rauninni umhugsunarefni hvers vegna eða hvort til dæmis rekstrarform Mílu hafi orðið þess valdandi að hamla uppbyggingu. Það kom til dæmis fram í viðtali við einn af forsvarsmönnum Símans að þau bjuggust við því að það yrði jafnvel byggt hraðar upp undir nýju eignarhaldi vegna þess að Símasamstæðan gæti ekki sett jafn mikinn pening inn í uppbyggingu innviða á hverju ári eins og erlendi aðilum, bara vegna þess sem að þau þurfa að standa straum af gagnvart hluthöfum. Hvort þetta sýni okkur að aðkoma ríkisins í gegnum fjarskiptasjóð til dæmis hafi, hvort hún hefði getað skilað meiru á síðustu árum. Og síðan er náttúrulega stendur eftir spurningin með öll litlu svæðisnetin sem að fylgja Mílu, sem að hafa oft verið byggð upp af nærsamfélagi, litlum sveitum sem að hafa ekki ratað nógu ofarlega á forgangslistan þegar kemur að uppbyggingu og eru vistuð innan Mílu. Hvort við getum tryggt þær kvaðir nógu vel eða hvort að við þurfum að halda áfram, kannski í gegnum eitthvað samstarf þeirra aðeila sem eru að leggja hinn hringinn, sé til þess að það verði örugglega uppbygging á mjög dreifbýlum svæðum líka, þeim sem að svara ekki ströngum fjárhagslegum kostnaði í reikningsskilum til hluthafa en gera það til samfélagsins. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Og við erum kannski eitt að við þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessu umræðu. Þetta er mjög gott. Væntanlega erum við topp 3 heiminum varðandi ljósleiðaravæðinguna og heimilin. Ísland ljóstengt sem að títt endur hv. þingmaður Halldór Benediktsson hefur stýrt undanfarin ár að mestu varðandi 6-7 tengingar. Svo höfum við mörg verið áhugasöm þetta með minni staðina, þorpin og kannski 500.000 manna bæi. Og svo erum við að heyra jafnvel á stærri bæjum, jafnvel Vestmannaeyjum, þar sem búa nú bara hátt í 500.000 manns, að það hefur verið frekar farið rólegt varðandi ljósleiðaravæðingu, verið unnið frekar rólega að því þar Þess vegna var það áhugavert einmitt umræðan sem hv. þingmaður kemur inn að varðandi þessi kaup á Mílu, þar sem hefur verið boðað erlendi fjárfestir inn, en það er allt önnur hugsun á bakvið fjárfestinguna kannski heldur en að Síminn hefði getað staðið að. Það er mjög fróðlegt að fylgjast með því. Og síðan bara hvað við Íslendingar ætlum almennt að gera varðandi þessa möguleika sem snúa að þessari, eins og ég er ánægður með að hv. þingmaður minntist á með þessa fjárfestingu sem að það er tiltölulega léttvæg í samhengi hlutanna og hvað við getum gert fyrir okkur og raunverulega umbreytt hlutum mjög víða. Þannig að ég er alltaf til í umræðu þessi mál með hv. þingmanni að við ræðum kannski allt of sjaldan einmitt hér eða fáum tækifæri til þess í þessum stól,
En þetta eru raunverulega hlutirnir sem ráða til hvernig landið með þróast og búsetan. En ég mun tala fyrir því eins og hv. þingmaður og vonandi við sem flest sem hér sitjum og vonandi tökum við þetta inn í stóra málið, í fjarskiptamálið varðandi inn í umhverfis- og samgöngur. Vonandi fáum við það bara næstu vikum að taka umræðu þetta þar. Svo hefur við getað tekið smá netin og annað, tengir og síðan á Ísafirði og annað, snerpu. En þetta mjög áhugaverð og skemmtileg umræða. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Já, frú forseti, kannski bara örfá orð hér rétt að lokum. Það sem ég held við þurfum að skoða í umhverfis- og samgöngunefnd, sérstaklega varðandi þá uppbyggingu sem er framundan hjá öðrum en Mílu á næstu árum, hvort reynslan af rekstri Mílu á síðustu árum sýni okkur mögulega að það að hafa uppbyggingu grunnkerfis fjarskipta í höndum aðila á markaði setja uppbygginguna kannski í ákveðna spennitreyju. Að hreinar og berar markaðsforsendur séu ekki alltaf það sem hentar. Sérstaklega í tilviki eins og þessu þar sem við getum nefnt hvert litla þéttbýli á fætur öðru og alveg upp í stór þéttbýli eins og Vestmannaeyjar og allt dreifbýli, alla sveitabæina sem eru ótengdir og illa tengdir og bara í miklum vandræðum með það að geta einu sinni tengst mentor fyrir krakkana sína eða einkabanka til að gera upp reikninga í lok mánaðar. En uppbygging ljósleiðarakerfis er nefnilega eitthvað sem okkur finnst kannski ætti að geta gerst bara svona. Við ættum að geta gert bara 2 ára þjóðarátak og þá er bara allt landið ljóstengt, en það hefur ekki verið reyndin. Og eftir þá umræðu sem hefur orðið, og sérstaklega eftir það sem hefur komið fram frá fráfarandi eigendum Mílu, þá grunar mig að hluti af ástæðinu sé að bara venjulegt fyrirtæki á markaði, sé ekki það form sem að getur reddað svona samfélagslegu verkefni á jafn stuttum tíma og við sem að sitjum hér í þessum sal og metum hlutina ekki út frá krónum og aurum heldur samfélagslegu verðmæti líka. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég held að það megi segja það vinnulag sem hér er á dagskrá að við séum að horfa upp á skólabókardæmi það hvernig á ekki að vinna lagasetningu. Og ég held að aðferðafræði ríkisstjórnarinnar varpi fyrst og fremst ljósi á það hversu illa allt síðasta kjörtímabil var nýtt. Því að frumvarp til nýrra heildarlaga hefur verið lagt fram en orðið að engu, ekki afgreitt, vegna ríkisstjórnarinnar sjálfra. Framsögumaður gerði skilmerkilega og vandlega grein fyrir því frumvarpi eins og það liggur fyrir þinginu, gerði það vel, en það breytir ekki þeirri skoðun minni að við erum hérna að horfa á ákveðinn bútasaum. Bútasaum sem fyrst kom á dagskrá í beinum tengslum við söluna á Mílu, sölu sem ég nota bene styð, en það var búið að kroppa út einhverjar tilteknar greinar sem áttu að manni virtist að geta gripið utan þá hagsmuni sem þar átti að verja, en önnur voru ekki tekin með, gleymdust eða þótti ekki nægilega brýn. Þar undir voru öll lagaákvæði sem að lúta að neytendum og að manni virðist samkeppnisþættinum. Og nú þegar það liggur fyrir að þetta frumvarp fjallar alls ekki þá sölu og þarf ekki að afgreiða í tengslum beinlínis við þá sölu, þá að þetta frumvarp samt að fara sína leið og salan mun engu að síður eiga sér stað með þeim fyrirvara að það er til meðferðar á öðrum stað en hjá Alþingi.
Engu að síður fáum við þennan bútasaum hingað inn í stað frumvarps sem nær utan þá víðfeðmu heildarhagsmuni sem eru undir. Það er sem sagt farið af stað að manni virðist með frumvarp í tengslum við tiltekinn samning. Í stað þess að samningur taki mið af íslenskri fyrirliggjandi lagasetningu, þá erum við í þeirri stöðu að við ætlum að smíða íslenska lagasetningu í samhengi við tiltekinn samning. Það er óheilbrigð hugmyndafræði og ég vil segja mér lítillækkandi fyrir löggjafann. Löggjöfin hún á að vera almenn, löggjöfin á að gefa tóninn fyrir samfélagið en ekki þannig að Alþingi hendist til þegar að upp koma mál. Frú forseti, við erum hér að horfa á frumvarp sem tekur á breytingum á lögum fjarskipti, á lögum Fjarskiptastofu, á lögum fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri. Allt stór og mikil mál. En frumvarpið er lítið, samtals 6 greinar sem eins og ég segi varðar allt grundvallarhagsmuni. Það varðar mikilvæga innviði, það varðar almannahagsmuni í gegnum fjarskipti, það varðar þjóðaröryggi. Það fjallar erlenda fjárfestingu í atvinnurekstri og veitir ráðherra að mér virðist töluvert vald til að hafa áhrif þar á. Markmiðið er gott og mikilvægt, nauðsynlegt að styrkja þjóðaröryggi og vernd almannahagsmuna á sviði fjarskipta. Við vitum það að fjarskiptanet og fjarskiptaþjónusta eru undirstöður mikilvægra samfélagslega og efnahagslegra starfsemi og styrkleiki fjarskiptanetar skiptir gríðarlegu máli og ekki síst á landi eins og Íslandi við okkar landfræðilegu aðstæður. Norðurlöndin hafa þessa heildarlöggjöf sem okkur vantar sem byggir þá á því að það er smíðuð lagasetning, umgjörð þessa heildarhagsmuni og það er mér mikil ráðgáta að það hafi ekki verið talið brýnna af hálfu ríkisstjórnarinnar á síðasta kjörtímabili, allt síðasta kjörtímabil, að fara grundigt í þá vinnu að verja þá hagsmuni sem hér eru undir í þágu samfélagsins alls. Við vitum það til dæmis að Atlantshafsbandalagið, NATO, hefur ályktað það að það felist alvarleg öryggisáhætta í því að samfélagið og nánast öll starfsemi nútíma samfélagi séu háð fjarskiptanetum. Þess vegna verða aðildarríkin að tryggja að mikilvægir innviðir eins og fjarskiptainnviðir til dæmis þoli áföll, þoli öryggisógnir, geti veitt viðspyrnu, til dæmis gegn náttúruvá þó ekki væri fyrir annað. Þannig í því samhengi þá ætti þetta að vera sérstaklega brýnt verkefni fyrir stjórnvöld. En engu að síður sjáum við þessi vinnubrögð. Þau eru bæði sein í árum talið og hér fáum við síðan sérsniðna löggjöf sem tekur á sumum þáttum en víkur öðrum til hliðar. Og það er þannig með lagasetningu að þú ert með vegg af kubbum og þú ferð að plokka einn og einn út að það hefur afleiðingu á hina. Þess vegna er þetta svo afleitt verklag. Og röksemdafærslan er sú að hitt sem er þá heildarlöggjöfin komi alveg örugglega seinna. Undir eru, eins og ég segi, almannahagsmunir af fjarskiptum og fjarskiptaöryggi, þjóðaröryggi. Allt punktar sem ætti að leiða til þess að þetta frumvarp hefði átt að fá af hálfu ríkisstjórnarinnar vandaða kynningu af hálfu ráðherra hér í þessum sal, vandaða umfjöllun í þinginu, en svo hefur ekki verið. Og ég vil sérstaklega árétta að mér hefur fundist hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason, formaður umgöngu- og samgöngunefndar, og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson halda vel á spilunum, en þeir voru bara með óskaplega fá spil á hendi. Þeir gerðu sitt, þeir unnu sína vinnu vel. Ráðgátan í mínum huga lýtur á því hvers vegna þetta er ekki brýnna mál af hálfu ríkisstjórnarinnar. Og í frumvarpinu sjálfu er rakið að það sé fyrirhugað að endurflytja frumvarp til nýrra fjarskiptalaga sem sé þá lítillega breytt frá fyrri framlagningu og sem sé meðal annars í samræmi við efnisákvæði þessa frumvarps, þau efnisákvæði sem hér er að finna. Það er sem sagt væntanlegt og ég veit ekki hvort það er vegna þess að stjórnir til þess að ekki geta náð samstöðu í eigin hópi, innan eigin raða við það að þessi leið er farin.
það vantar einhvern veginn alltaf í samtalið hvers vegna svona var farið af stað og svona var unnið. Og það er rakið í greinargerð af hvaða ástæðum þetta frumvarp er lagt fram í þessum búningi núna, hvers vegna það er talið nauðsynlegt. Þar er rakið að það sé vegna endurmats stjórnvalda á áætlunum og viðbúnaði í kjölfar orðinna og mögulegra breytinga á eignarhaldi fjarskiptainnviða, svo sem fjárfestingu erlendra aðila í grunnvirkjum og fjarskiptaþjónustu hér á landi. Og framsögumaður tala hérna að það ætti að afgreiða þetta frumvarp vegna þess að kannski geti eitthvað gerst á næstu vikum og vegna þess að fjarskiptanet og fjarskiptaþjónusta eru undirstaða margvíslegrar mikilvægrar starfsemi, bæði efnahagslega og samfélagslega, og það er alveg rétt. En það er frumskylda ríkisvaldsins að gera viðeigandi ráðstafanir til að tryggja öryggi og áreiðanleika fjarskipta á landinu, og þar undir eru líka neytendasjónarmiðin og samkeppnissjónarmiðin með tilliti til þjóðaröryggis og almannahagsmuna. En það eru viðeigandi ráðstafanir byggðar á heildarhagsmunamati en ekki bara einhverjar þær sem eru valdar að manni virðist, ég ætla ekki að segja á handahófi, en það vantar töluvert upp á rökstuðninginn það hvers vegna sumir punktar eru hér en aðrir sem eru afar mikilvægir og brýnir ekki. Þjóðaröryggi, eins og ég segir, er undir, en mér finnst málsmeðferðin nánast vera eins og hér sé verið að setja bara reglur í húsfélagi. Það er ein af frumskyldum stjórnvalda hvers ríkis að tryggja öryggi, að tryggja varnir, og við séum varin fyrir öllum þeim ógnum, hvort sem er á hendi náttúrunnar eða annarra sem valda fólkinu í landinu, stjórnkerfinu, grunnvirkjum samfélagsins skaða. Og þetta er grundvallarhlutverk ríkisins og í þessum efnum þarf að taka ákveðin og markviss skref sem byggja á skýrri hugmyndafræði og hana finnst mér vanta hér. Og ég velti því fyrir mér, að því ég tók sæti í umhverfis- og samgöngunefnd fyrst í haust, hvort að það gæti verið þegar þetta mál kom inn að það væri vegna þess að það væri ákall af hálfu einhverra hagsmunaaðila sem að ég hafði mistað í fjölmiðlum, ákall það fyrir að keyra þetta mál í gegn. Nei, það er ekki. Þannig að það er ekki bara þannig að hér sem skólabókardæmi það að svona á ekki að setja lög. Umsagnir eru gegnum gangandi fremur neikvæðar. Ég nefni sem dæmi umsögn frá Ljósleiðaranum, með leyfi forseta, og þar er athyglinni beint, þar segir að athygli frumvarpsins sé beint að tiltölulega þröngu sviði í starfsemi og rekstri fjarskiptafélaga. Þetta séu sannarlega þarfar viðbætur, en þar er flaggað og bent á að þessi atriði taki aðeins að litlu leyti til þeirra atriða sem að skipta jafnvel enn meira máli þegar fjallað er öryggi og áfallaþol fjarskiptaneta. Þannig að það virðist nú vera niðurstaðan í þeirri umsögn að hér sé vissulega að ræða góðar viðbætur og góða punkta. Ég ætla ekki að halda öðru fram, en að það sé þó ekki þau atriði sem að skipti sköpum þegar komi að stóru myndinni áfallaþol. Þetta er að minnsta kosti mat sem við sjáum í þessari umsögn. Tekur sem sagt ekki á þeim grundvallarþáttum sem skipta jafnvel meira máli. Míla skilaði inn umsögn líka og þar kemur fram að vegna þess samnings sem hafi verið gerður sem að tryggja að fullu öll meginmarkmið frumvarpsins, þar til ráðrúm hafi gefist til að setja vandaða og almenna löggjöf, þá sé í reynd engin sérstök ástæða til þess að fara fram með þennan afmarkaða þátt núna. Ég hjó eftir umsögn frá ríkislögreglustjóra sem er vitaskuld mjög með hugann við öryggisþáttinn, sem talar að í frumvarpi vanti ýmis þau ákvæði sem að þar skipti máli, til dæmis heimild stjórnvalda til að gera kröfur lágmarksgæði búnaðar til þess að verja áfallaþolið.
Þar fjallað gögn sem eru vistuð í skýjum í erlendri lögsögu og svo framvegis. Ég ætla ekki að rekja það í löngu máli en ég held að það hljóti að skipta máli í þeirri röksemdafærslu þar sem lögð svona mikil áhersla á það af hálfu meirihlutans að hér séum að ræða öryggisvinkilinn hver afstaða ríkislögreglustjóra er. Ríkislögreglustjóri að mér sýnist hlynntur þessu frumvarpi en að benda á að ef þetta ætlunin þá næst það markmið ekki fram. Og þegar maður les umsögn samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins sem þá hét, þá virðist það nú sjálft slá út alla nauðsyn þess að vinna málið svona og afgreiða núna í þessum búningi. Af því að þar segir með leyfi forseta á einum stað: Frumvarpið sem tilefni þessa minnisblaðs var liður í endurmati stjórnvalda á áætlunum og viðbúnaði í kjölfar orðinna og mögulegra breytinga á eignarhaldi fjarskiptainnviða. Síðan segir, með leyfi forseta: Í ljósi þess að samningar tókust milli ríkisins og Mílu skömmu eftir framlagningu frumvarpsins reyndist ekki brýn nauðsyn á að afgreiða málið með hraði. Samkeppniseftirlitið var jákvætt og það finnst mér skipta máli en sektirnar sem þau voru ánægð með hafa nú farið út í þessari mynd. Það leynir sér ekki hver afstaða Samtaka atvinnulífsins, Samtaka iðnaðarins og Viðskiptaráðs Íslands sem gera alvarlegar athugasemdir við frumvarpið og þetta samráðsleysi við gerð þess og ganga raunar svo langt að þau leggja til að fallið verði frá frumvarpinu, að þetta verði hluti af þessari heildarendurskoðun sem ég að tala um. Síminn virðist mér Síminn sömu skoðunar þegar umsögnin lesin að það eigi að hætta við hana í þessum búningi. Sömu skoðunar, sömu sjónarmið sjáum við í umsögnin sem kemur frá Sýn. Virðulegi forseti, þegar Viðreisn vakti máls á þessu mikilvæga og að ég vil meina spennandi máli, þá var útgangspunkturinn sá að þjóðaröryggi verði að vera tryggt með sölu eins og þeirri sem hér til umfjöllunar. Og svo það sé á hreinu, ég ekki mótfallin sölunni. Ég styð alþjóðleg viðskipti, en það breytir því ekki að það eru teikn á lofti og það mikil gerjun í gangi, til dæmis hvað varðar netöryggi. Þeir innviðir sem hér eru undir í vaxandi mæli hluti af okkar öryggi og varnarmálum mætti segja. Þannig að það eru gríðarlegir hagsmunir í húfi. Við vitum það að hérna að ræða stærstu erlendu fjárfestingu í áratug að ég held, sem felur í sér gríðarlegt innflæði gjaldeyris til landsins og það þarf að vera vakandi. Í þessu máli eru, frú forseti, ýmsar grundvallarspurningar undir, eins og ég að klifa á hér stöðugt, eins og þjóðaröryggi, eins og efnahagshliðin, eins og mörkin milli ríkis og einkarekstrar. Aðalatriðið í mínum huga þetta, að lagaumgjörðin í kringum þessa innviði og þennan markað sé traust og heildstæð og mótuð í kringum einhverja hugmyndafræði. Að markaðurinn sé skilvirkur og hann sé sanngjarn og að eftirlitið sé traust. Og ég held að það megi skoða þetta til dæmis bara í samanburði við önnur innviðakerfi sem eru í eigu opinberra aðila, til dæmis flutningskerfi raforku, og þar sjáum við að eignarhaldið eitt og sér, hvort það opinbert eða ekki, innlent eða ekki, það ekki ávísun í mínum huga á það að hagsmunir almennings séu tryggðir. Og það af þeirra ástæðu sem að ég ekki smeyk við þessi viðskipti meðal annars. Það sem ég hef áhyggjur af og staldra við það sem ég upplifi sem andvaraleysi ríkisstjórnarinnar þennan þjóðaröryggisþátt málsins. Því að allar greiningar, öll umfjöllun í dag segir okkur sömu söguna hvað það varðar að hér þarf að vera vakandi. Við lifum í breyttum heimi vegna tækninnar. Og við þurfum vissum það að samskipti okkar innanlands og við umheiminn standi ekki og falli með einu fyrirtæki eða starfsemi þess. Og ég vil líka nefna í þessu samhengi samkeppnishæfni Íslands.
að við þekkjum það, síaukna þörf fyrir gagnaflutning og auknar kröfur áreiðanleika hans. Þetta er breyta sem hefur áhrif á bara Ísland í heimi viðskiptanna. Þannig að þetta mál er spennandi vegna þess að það svo margt undir núna en ekki síður til lengri tíma litið. Og ég vildi í lokin nefna það að eins og raunar kemur fram í greinargerð við málið að árið 2016 að það var samþykkt hér þjóðaröryggisstefna, mikilvægt skref. Ég get ekki séð að það hafi mikið gerst í þeim málaflokki af hálfu ríkisstjórnarinnar síðan. Við vitum það að frá árinu 2016, af því að breytingarnar eru svo hraðar og þær eru svo miklar, þá hefur verið mikil þróun í fjarskiptum, uppbyggingu ljósleiðara, aðgang að upplýsingum, blokkun á upplýsingum, svona breyta sem ég ætla ekki þykjast vera sérfræðingur í, en það eru svo margir punktar þarna sem eru á fleygiferð og við vitum það að upplýsingar, verðmæti upplýsinga í heimi dagsins í dag meiri en áður var. Þannig að það sjálfstæð breyta. Ég nefni sem dæmi fréttir af netöryggismálum. Við vitum það að Íslendingar og Norðurlöndin, og hér get ég bara speglað reynslu úr fyrra starfi mínu þar sem var að tala afbrot á netinu. Norðurlöndin tala mikið það að við erum heimsmeistarar í notkun netsins í aðgengismálum á netinu. En það segir bara hálfa söguna, því hin hliðin erum við sterk í netvörnum og netöryggi. Gögnin segja okkur að svo ekki. Við erum fremst meðal þjóða þegar kemur að aðgengi fólks og ég held að Norðurlöndin séu þarna bara á topp 5 og topp 6. En það barnaskapur að halda það sé nóg að dúksa aðgengið. Það eru varnirnar sem að mestu máli skipta í stóra samhenginu öryggismál. Frú forseti, þetta risavaxið mál og einmitt þess vegna á að vinna það með öðrum hætti en þessum. Og ég hef ekki enn heyrt sannfærandi svör það hvers vegna við erum ekki að ræða heildarfrumvarpið hér inn í þessum sal núna. Hvers vegna það var ekki hægt að leggja upp í þá vegferð og vera líka með undir neytendavinkilinn, samkeppnismál og alla þá þætti sem út af standa. Ég samþykki það ekki að þetta sé besta leiðin til þess að verja hagsmuni þjóðar. Og við vitum það að þetta mál þar sem ríkisstjórnin var í málþófi við sig sjálfa, stoppaði sjálf þetta mál á sínum tíma, eða þannig birtist þetta manni að minnsta kosti. Þannig að ég hef áhyggjur af verklaginu, eins og ég segi, hlynnt sölunni, ég skil ekki þetta frumvarp og ætla að enda á sömu orðum og ég byrjaði, að ég eindregið þeirrar skoðunar að hér séum við skólabókardæmi það hvernig á ekki að setja lög. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, ég ætla svona ekki að endurtaka það sem kom fram hérna í umræðunni áðan og andsvörum og því að mér langar hins vegar að taka ákveðna efnisþætti sem að hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu og eins og með neyðarfjarskiptin, ríkislögreglustjóra og neyðarlínuna. Við fengum einmitt það og það kemur fram í áliti meirihluta að það er mikilvægt að koma því inn í stóra pakkann í kóðann í fjarskiptalögin og það er mjög mikilvægt mál. Ég vildi bara rétt svona minnast á það að þau mál séu kláruð með góðum hætti í stóra frumvarpinu. Hv. þingmaður kom aðeins inn á varðandi almennt bara þjóðaröryggisumræðu. Nú hef ég setið hér á þingi síðan 2016 og þetta örugglega það sem ég tala almennt mest í svo mörgum málum sem bara þjóðaröryggismál. Það fjarskiptamálin, það samgöngurnar, flutningskerfi raforku og þessar grunnþætti sem eru í íslensku samfélagi sem allt undir og við erum nú síðast að kynnast bara núna í gær eða fyrradag. Já, síðustu 2 sólarhringum.
hvað þetta skiptir miklu að þetta sé allt vel að hlutum staðið og við erum raunverulega jafnvel 40-50 árum eftir nágrannaþjóðum í löggjöf sem snýr að þjóðaröryggismálum og Svíarnir með sitt ríksinteressi, Norðmennir búin að vera með sitt, þeir tóku nýja stefnu bara 2019 Norðmennir, endurbæta sína stefnu. Það eru væntanlega hefur verið tjáð kannski 3 lönd í Evrópu sem ekki með alvöru þjóðaröryggislöggjöf. Það bara þannig. Og við sem búum við veðráttu og staðsetningu og annað sem hér undir, hversu gríðarlega mikilvægt að við vöndum okkur í þessu. Ég vil taka undir þetta og kannski fá aðeins dýpri hjá hv. þingmanni varðandi þjóðaröryggisvinkilinn almennt yfir línuna og tökum síðan aftur annað ansvar. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég ætla að segja það að ég hef tekið eftir þessum áhuga hv. þingmanns á þessum málaflokki, annars vegar áhuga hans á fjarskiptum og hins vegar þjóðaröryggisþættinum og þetta eru auðvitað nátengt mál eins og hv. þingmaður kom inn á. Ég honum einlæglega sammála þetta stöðumat hvar Ísland stendur í samanburði við aðrar þjóðir. Og ég nefndi það líka, að því eins og ég segi, ég hef tekið eftir þessum áhuga þingmannsins að mér hefur fundist lítið gerast af hálfu ríkisstjórnarinnar síðan 2016. Og það alvarlegt að 5 árum liðnum, nei, 6 árum liðnum, að ekki hafi meira gerst. Og varðandi þjóðaröryggisvinkilinn, einmitt út af því sem landfræðilega veðrátta, og ég held að Íslendingar þekki það nú allra þjóða best að við berum virðingu fyrir náttúrunni og við höfum ástæðu stundum til að óttast hana. Hvers vegna hefði ekki farið vel á því að samgönguráðherra þáverandi hefði haft frumkvæði að því, eða forsætisráðherra, að fjalla þetta mál til dæmis inn í þjóðaröryggisráði, að þjóðaröryggisráðið okkar væri virkað með þeim hætti að það væri ekki kallað eftir samtali, heldur að mál sem hefur þessi beinu, ekki bara beinu áhrif, heldur beinlínis varðar þjóðaröryggi, væri afgreitt með þeim hætti að ríkisstjórnin að minnsta kosti leiddi samtalið, af því við höfum þó þennan vettvang. Ég held að hann gæti orðið sterkari með því að einfaldlega virkja hann betur. Ég vil síðan ljúka máli mínu og segja að ég bind miklar vonir við það sem að hv. þingmaður nefndi, annars vegar varðandi umsögn ríkislögreglustjóra og hins vegar Neyðarlínunnar, að þessu verði gefinn góður gaumur þegar að máli kemur hingað inn aftur. En ég myndi leggja það á borðið, hvernig við virkjum þjóðaröryggisráðið. Veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Árangurinn, hann kannski sá sem maður að sjá núna bara hérna í þinginu allra síðustu misserum. Að við erum farin að sjá í löggjöf áréttað það sem talaði þjóðaröryggismál. Við erum farin að sjá bara til náttúruvá, við erum að sjá flutningskerfi raforku, komnir svona ákveðnir punktar. Við erum að sjá það núna, við vorum í nefndinni í morgun með loftferðir, það farið sem við erum með stóran lagabálk þessi mál og þar farið að aðeins eiga við þjóðaröryggisvinkil á ákveðnum sviðum og við erum farin að sjá þetta í þessu máli og væntanlega síðan í stóra málinu kóðanum. Þessar áherslur að koma meira og meira inn. Mér þótti það furðulegt 2016 að ég byrjaði hvað var búið að fjalla lítið þjóðaröryggismál á svo mörgum sviðum. Og nú hafa verið í rúm 4 ár í NATO-þinginu og sjá áhersluna sem fara fram í umræðu þar eins og með netöryggismál sem bara búið að vera eitt allra stærsta máli þar síðan ég byrjaði og síðan náttúrulega bara almennt þessi umræða varnar- og öryggismál og annað að hún ekki mikið rætt hér. Það bara ekki rætt mikið þessi mál í íslenskri pólitík. Hvað þá fjölmiðlum? Það þarf helst að horfa erlendar stöðvar til að sjá einhver umræðu sem jafnvel skiptir okkur máli. Það svolítið þannig. Síðan ég tekið undir með þjóðaröryggisstefnuna frá 2016. Hún átti að skoðast innan 5 ára. Minnir mig örugglega þannig að það er komið tími á það. Þannig að ég vona almennt að við förum að taka svolítið stærri skref í þessu máli sem snúa öllu sem við ræða, hvort sem er fjarskiptin, samgöngurnar, orkuöryggi
og alla þessar hluti sem nútíma samfélagin, þess að bara netöryggismáli, ef við tökum ekki fullu þátt í þessu með öðru NATO-þjóðum, þá verðum við bara ekki með í leiknum. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, forseti, ég sammála því og var einmitt með hugann við það í morgun þegar við vorum að skoða það frumvarp í umhverfis- og samgöngunefnd sem hv. þingmaður lýsir, að við sjáum þessa þræði og við sjáum þessa anga fléttast inn í gegnum einstök mál. Það er jákvætt og það er gott. Ég sakna þess hins vegar að af hálfu ríkisstjórnarinnar, því ég er líka áhugamanneskja um þjóðaröryggismál, að það sé ekki verið að mynda heildstæða stefnu og vinna út frá einhverju markvissri hugmyndafræði, því ef það væri reyndin þá held ég að við værum til dæmis búin að staldra við það hver staðan er í netöryggi þjóðarinnar. Ég sé þá stöðu sem þar er uppi einfaldlega sem mikinn hættupunkt fyrir Ísland, hættuástand jafnvel. Og árið 2022 þá held ég að við eigum ekki verið að tala með þeim hætti og mér finnst maður stundum sjá það svona í opinberu umræðu eins og netið sé nýr veruleiki. Að við þyrftum að mínu viti ekki seinna en í gær að markera okkur skýrari stefnu og aðgerðir í þessum málaflokki, einfaldlega vegna þess sem að hv. þingmaður segir svo réttilega, annars verðum við ekki með. En ekki bara það, að við verðum eftir á að við stöndum uppi þá bara með óvarið samfélag. Það þýðir ekki að tala bara með þeim hætti að við séum framsækin vegna þess að íbúar þessa lands búi við gott aðgengi og séu duglegir á netinu og verði jafnvel allt og miklum tíma á netinu. Það er nú kannski meiri umræða um það, hvað við höngum mikið á netinu heldur en hverjar eru hætturnar á netinu, og ekki bara hætturnar hjá einstaklingum og borgurum þessa lands, heldur hætturnar bara fyrir þjóðfélagið í heild sinni. Hvert er nýjasta árásarformið? Það er að ráðast af innviðum með þessum hætti í gegnum netið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Búvörulög, niðurgreiðsla á raforku til garðyrkjubænda. Frumvarp 32. mál, þingskjal 32, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingar á búvörulögum, niðurgreiðsla á raforku til grænmetisbænda. Það er gjörvallur þingflokkur Flokks fólksins sem er á málinu. Ég efast nú ekki að allir þekki okkur. En það er sem sagt Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon, Tómas A. Tómasson og að sjálfsögðu ég sjálf. Fyrsta grein frumvarpsins hljóðar svo að við lögin bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða, svohljóðandi að þrátt fyrir ákvæði 1. og 2. málsgreinar 58. greinar þá skal ríkissjóður niðurgreiða garðyrkjubændum allan kostnað við flutning og dreifingu raforku vegna framleiðslu garðyrkjuafurða á árunum 2022, 2023, 2024 og 2025 að þeim skilyrðum uppfylltum að orkukaupin séu vegna atvinnustarfsemi, að niðurgreidd raforka sé sérmæld og fari einungis til loftræstingar eða lýsingar plantna til að örva vöxt þeirra. Að framleiðslan sé ætluð til sölu og að ársnotkun sé meira en 100 megavattstundir á ári hverju. Heildarfjárhæð niðurgreiðslna samkvæmt 1. málslið skal ekki takmarkast við heildarframlög í samningum sem íslenska ríkið gerir við framleiðendur garðyrkjuafurða. Jafnframt skal ríkissjóður niðurgreiða garðyrkjubændum helming kostnaðar vegna uppbyggingar á dreifikerfi raforku til garðyrkjubíla, gróðrarstöðva
og garðyrkjustöðva á sömu árum, sem sagt 2022, 3, 4 og 2025. Heimilt er ráðherra að fela Matvælastofnun eða öðrum opinberum aðila að annast faglega umsönnur grein frumvarpsins hljóðar einfaldlega svo að lög þessi öðlast þegar gildi. Með greinargerð við frumvarpið, með leyfi forseta, segir að frumvarp þetta var áður lagt fram á 151. löggjafarþingi, 338. mál og nú endurflutt. Frumvarpið er að mestu óbreytt, en sú breyting er gerð að stuðningur við samkvæmt 1. grein frumvarpsins tekur nú einnig til loftræstinga í gróðurhúsum, enda bentu Bændasamtökin á það í umsögn sinni með frumvarpinu á 151. löggjafarþingi að stór hluti orkunotkunar gróðurhúsa væri vegna loftræstingar. Heimsfaraldur COVID-19 og það nauðsynlegu sóttvarnaaðgerðir sem þjóðir heims hafa þurft að grípa til hafa sýnt fram á hvað það er mikilvægt að innlend matvælaframleiðsla sé örugg hjá öllum þjóðum. Innlend matvælaframleiðsla sé sérstaklega mikilvæg þegar þjóð er jafn einangruð og viðkvæm fyrir röskun á innflutningi á matvælum og Ísland er. Þess vegna er fullt tilefni til að ráðast í stórsókn í framleiðslu garðyrkjuafurða og fella niður þá múra sem að standa í vegi fyrir því að efla megi innlenda framleiðslu. Aukin innlend matvælaframleiðsla mun einnig hafa jákvæð áhrif í baráttunni gegn efnahagsáhrifum COVID-19 næstu árin, þar sem að frumvarpið leggur til auknar endurgreiðslur vegna kostnaðar sem fellur til frá ársbyrjun 2022, þá mun það hafa atvinnuskapandi áhrif þegar við gildistöku. Því er brýnt að frumvarpið verði samþykkt sem fyrst. Framleiðsla garðyrkjuafurða hefur á síðustu áratugum eflst til muna á Íslandi og er það náttúrulega vel. Þótt landið sé harðbýlt þá hafa garðyrkjubændur unnið mikið þrekvirki við að koma upp aðstöðu til að rækta hér matvæli sem áður þótti óhugsandi að rækta á norðurslóðum. Íslenskur almenningur hefur vegna framþróunar í garðyrkju haft greiðan aðgang að vörum sem áður þóttu munaðarvörur. Aðgengi að ódýrri orku hefur átt stóran þátt í uppbyggingu garðyrkju á Íslandi. Raforka er nauðsynleg í ylrækt til þess að lýsa og hita gróðurhús. Raforkuverð hefur því bein áhrif á það hversu mikið garðyrkjubændur geta framleitt og á hvaða verði þeir selja afurðir sínar til neytenda. Raforka nú er markaðsvara og því þarf að greiða fyrir hana markaðsverð sem sveiflast eftir framboði og eftirspurn. Til að stuðla að aukinni framleiðslu garðyrkjuafurða þá er íslenska ríkið í gegnum tíðina niðurgreitt að ákveðnu marki kostnað garðyrkjubænda við flutning og dreifingu á raforku. Þessar niðurgreiðslur gera garðyrkjubændum kleift að selja vörur á samkeppnishæfu verði þrátt fyrir mikið framboð af innfluttu erlendu grænmeti. Þó eru ákveðnir vankantar á núverandi fyrirkomulagi. Niðurgreiðslur takmarkast við fyrirfram ákveðin heildarframlög á ári hverju og hver einstakur framleiðandi getur aðeins fengið tiltekinn hluta af niðurgreiðslum. Þá er í búvörusamningi starfsskilyrði framleiðenda garðyrkjuafurða kveðið á að framleiðendur skuli ávallt greiða að lágmarki 5% kostnaðar við flutning og dreifingu. Nú þegar þá hafa stjórnvöld endurskoðað samninga við garðyrkjubændur og boðað auknar niðurgreiðslur á næstu árum. Það er jákvætt fyrsta skref, en það er þó nauðsynlegt að ganga lengra. Í frumvarpi þessu þá er lagt til að á næstu 4 árum verði niðurgreiddur allur kostnaður við flutning og dreifingu raforku til framleiðslu á garðyrkjuafurðum. Ríkið verði því skuldbundið til að niðurgreiða kostnað óháð því hvort heildarkostnaður fari fram úr þeim viðmiðum sem kveðið er á í samningum milli ríkisins og garðyrkjubænda og þeim viðmiðum sem kveða á hámark hlutdeildar einstakra framleiðenda af heildarniðurgreiðslum. Þegar ætlunin er að hefja framleiðslu garðyrkjuafurða eða auka við framleiðslu þá þarf að byggja upp dreifikerfi eða stækka dreifikerfi til að auka flutningsgetu þess. Garðyrkjubændur geta alla jafna ekki valið milli dreifiaðila og þurfa að greiða háar fjárhæðir fyrir uppbyggingu
dreifikerfa. Sá kostnaður ekki niðurgreiddur og þessi rekstrarskilyrði mynda þá ákveðna hindrun fyrir garðyrkjubændur sem gerir þeim erfitt fyrir ef þeir hyggjast auka við framleiðslu sína og dregur úr nýliðun í greininni. Stofnkostnaður mikill og fastur rekstrarkostnaður einnig umtalsverður. Þess vegna lagt til að ríkið niðurgreiði helming kostnaðar garðyrkjubænda við uppbyggingu á dreifikerfi raforku til garðyrkjubíla, gróðurstöðva og garðyrkjustöðva. Verði þetta frumvarp að lögum þá skapast kjöraðstæður fyrir garðyrkjubændur á Íslandi til að efla starfsemi sína og auka framleiðslu. Því viðbúið að innlend framleiðsla á garðyrkjuafurðum aukist til muna og að fjöldi starfa skapist í greininni. Að auki þá hefur aukin framleiðsla garðyrkjuafurða jákvæð áhrif í öðrum greinum atvinnulífsins, svo sem byggingariðnaði. Þá mikið framleitt af garðyrkjuafurðum á þeim svæðum landsins sem hvað mest finna fyrir samdrætti í ferðaþjónustu og því myndi stór sókn í þeirri framleiðslu sporna við auknu atvinnuleysi á þeim svæðum. Ég ætla nú ekki að tala neitt sérstaklega frekar einstakar greinar frumvarpsins en ég vil geta þess að alveg frá því að Flokkur fólksins var stofnaður árið 2016 þá hefur þetta verið draumur Flokks fólksins að gera okkur sjálfbær í ræktun á grænmeti og ávöxtum. Að gera okkur ekki bara sjálfbær fyrir okkur hérna innanlands, heldur til lengri tíma litið gera okkur það sjálfbær að við getum farið að framleiða það mikið af hreinni, frábærri, ómengaðri afurð að við gætum farið að selja hana á erlenda grund. Við gætum hætt að flytja inn, við hættum að flytja inn á sama tíma, eðli málsins samkvæmt, ávexti og grænmeti frá öðrum löndum. Það myndi náttúrulega gjörbreyta öllu, myndi ég segja, gjörbreyta öllu. Ég man svona til gamans virðulegi forseti, þá ætla ég nú að geta þess að það var nú hérna rétt þegar ég var að byrja í stjórnmálunum sem að kom upp skrítið mál í Danmörku. Það var einkennilegt mál, það kemur í ljós að það hefði komið fram skordýraeitur í þvagsýnum leikskólabarna á einhverjum leikskóla í Danmörku. Þetta orsakaði náttúrulega það var ákveðin æsingur í þessu öllu saman og alþingismenn þar, þingmenn þeir ákváðu það að því þeir voru nú duglegir að borða ávist og grænmeti að þeir ætluðu nú að athuga það hvort að þetta væri nú ekki eitthvað einstakt og afmarkað atvik þá hjá þessum leikskólabörnum en viti menn, það var líka fullt af skordýraeitrinu í pissinu þeirra, svo einkennilega sem það var, þannig að þá fóru þýskir alþingismenn að skoða málið og þá kom í ljós að það var sama upp á teningnum þar. Og hver skyldi nú ástæðan hafi verið því auðvitað var farið að athuga hverju þetta sætti, hvernig stendur á því að skordýraeitur finnst í þvagi þingmanna og leikskólabarna, eitur sem hafi verið bannað að nota í Evrópu áraraðir. Og það var rakið til innfluttra agúrkna frá landi sem við höfum skipt mjög mikið við. Ég hef nú ekki ennþá farið þangað og við kannski fæst að athuga hvernig okkar mælingar kæmu fram og hvort að við séum kannski líka með svolítið mikið af skordýraeitri í þvaginu því að við erum duglega að borða grænmeti og ávexti og þess vegna dapurt að við skulum ekki vera sjálfbær framleiðsluna. Þannig að þetta frumvarp búin að vera draumur Flokks fólksins. Við erum áður búin að mæla fyrir því eins og ég hef sagt og þetta er glæsilegt markmið sem ástæða til þess að þingheimur taki utanum og stefni að með okkur og láti verða að lögum. Það falleg framtíðarsýn ef við notum okkar hreinu, grænu, fallegu orku og okkar ómengaða vatn til að framleiða ómengaða, yndislega afurð og að við verðum sjálfbær í þeirri framleiðslu. Það ómetanlegt. Þannig að ég bjartsýn og brosandi hvað þetta varðar því að ég trúi því að með góðum vilja þá getum við í rauninni aðstoðað garðyrkjubændur og jafnvel aðra bændur sem eiga kannski erfitt í sínum búrekstri til þess jafnvel að fara að rækta grænmeti til þess í rauninni að fara yfir og gefa þeim tækifæri á því í stað þess að bregða búi út af erfiðleikum eða eitthvað slíkt að þeir geti þá kannski breytt búgrein. Og
ég get bara ekki einu sinni ímyndað mér hvað við gætum framleitt mikið af frábæru grænmeti og ávöxtum. Og eins og kemur fram, eins og ég var að segja ykkur hérna áðan þegar ég var að lesa upp úr frumvarpinu, að það var jú talið á árum áður að ýmislegt af því sem við erum að rækta í dag væri ákveðinn ómöguleiki miðað við það að við værum hér í okkar harðbýla landi norður á hjara veraldar, að það væri eiginlega bara galið þegar við vorum að tala um að framleiða hér ýmsar tegundir af ávöxtum og grænmeti sem við höfðum þá til fram að þeim tíma bara einungis flutt inn og margt af því svo sem ekki séð reyndar. Þannig að þetta frumvarp, virðulegi forseti, ég legg það glöð fram og vona svo sannarlega að því verði vel tekið og bið háttvirtan forseta að vísa því í rétta nefnd svo ég gjörn á því að rugla frumvörpunum mínum á milli nefnda, en ég treysti háttvirtum forseta til þess að frumvarpið okkar rati á réttan stað. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti. Við erum hér að fjalla frumvarp Flokks fólksins niðurgreiðslu á raforku til garðyrkjubænda og á margan hátt þetta eiginlega snilldarfrumvarp og ef við virkilega hugsum til þess að allan þann innflutning á grænmeti sem við flytjum inn með tilheyrandi kolefnissporum í flugi eða í skipum, í kæligámum, að það eiginlega með ólíkindum að við skulum ekki hafa brett upp ermarnar og gefið garðyrkjubændum þann möguleika að geta stóraukið sína framleiðslu. Við höfum hér það sem margar aðrar þjóðir hafa ekki. Við höfum hreina orku, nóg af henni, eða höfðum nóg af henni. Nú þurfum við að sennilega bretta upp ermar líka og gera hagkvæmar virkjanir og hreint vatn. En á sama tíma við að flytja inn stórlega í miklu magni grænmeti, papriku, gúrkur, tómata og til dæmis frá Hollandi, þar sem þeir treysta sennilega aðallega á orku úr kjarnorku eða orku sem ekki nærri umhverfisvæn eins og okkar. Og ef við spáum í þetta, ef við bara hugsum eins og með Holland, hversu ótrúlega framleiðslu af bæði blómum og grænmeti þeir hafa komist upp með að framleiða og flytja út, miðað við það, þá aðstöðu sem þeir hafa og setjum það í samhengi við það aðstöðu sem við höfum, það sem við gætum gert, þá eiginlega alveg óskiljanlegt að við skulum ekki vera búin að bretta upp ermarnar og búin að stórauka framleiðsluna og væri bara hreinlega löngu orðið sjálfbær. Og við byrjaði stórfelldar útflutningi. Við erum byrjað á stórfelldum útflutningi eins og við höfum eiginlega getað á gúrkum til dæmis. Við flytjum gúrku til Grænland, Færeyja og Danmörku. Og hvers vegna skyldi þetta vera svona vinsælt það? Jú, íslenska gúrkan frábær. Hún bara hrein. Það engar það ekki notað neina eiturefni við hennar framleiðslu og hún miklu bragðbetri. Það fer ekki með mála. Það er alveg sama hver ef við tökum íslenska papriku og erlenda papriku, ég get fullyrt að sú íslenska margfalt bragðbetri og ég efast ekki hún sé hollari. Bæði vegna þess að það ekki notað eiturefni til þess að framleiða hana og fyrir utan hreina vatni. En hverjir, ef við hugsum málið til enda, hverjir myndu hafa bestan hag af því ef við myndum til dæmis niðurgreiða rafmagnið til og stórauka til garðyrkjubænda og stórauka og gera fleiri bændum kleift að fara út í
út í gróðurhúsarækt og framleiða grænmeti, hverjir myndu það skila þá best árangri til hverja er það? Ef við hugsum þetta aðeins frá til dæmis, hverjir hafa haft síst efni á að kaupa grænmeti á Íslandi? Grænmeti á Íslandi er frekar dýrt og það er þeir sem hafa minnst milli handanna. Og þetta er fólkið sem þarf að tryggja og sjá til þess að geta keypt þessa hollustu vöru, vegna þess að það segir sig sjálft að þarna er bæði fæðuöryggi að ræða og vítamín og heilnæma matvæli, mjög heilnæm matvæli að ræða. Og ef við hugsum hlutina fyrir svona 30 ára aftur í tíma, þá voru einn og einn einstaklingur að reyna að framleiða epli út í garði hjá sér á Íslandi. Það var hægt að gera þetta í gróðurhúsum, en staðan í dag er orðin gjörólík. Í dag er hægt að framleiða og fá eplauppskeru á Íslandi, á trjám, bara út í garði. Landslagið er að breytast. Við höfum framleitt hér á Íslandi í gróðurhúsum banana og ýmsar berjategundir og ávexti, en við erum ekki að fara fram á það að við förum með einhverju stórfelldan framleiðslu á þessum, en ef við líka hugsum út í tæknina, hvernig er tæknin í gróðurhúsaframleiðslu er orðin, og við bara getum séð að það var tekið í gagnið háhraða tæknivæddur gróðurhús hér upp í Grafarvog hjá Lambhaga, og þetta er eitt flottara gróðurhús sem er séð, og eftir því sem ég sá best að þetta nokkrum hæðum framleiðslan og tölvustýrð. Þarna er verið að framleiða gæða grænmeti, kál og ýmsar aðrar afurðir sem eru framleiddar, og ég efast ekki það ef að þessir einstaklingar gætu stóraukið framleiðsluna og sæju fram á að geta framleitt þetta á með mun hagkvæmari hætti og þurfi ekki að borga himinhátt raforkuverð, og þá myndu þeir geta mjög fljótt, og ég efast ekki mjög fljótt sé til þess að við erum sjálfbær í framleiðslu á grænmeti, sem hlýtur að vera keppi að vera sjálfbær. Það getur ekki á sér stað annað en að það sé það sem við stefnum að, vegna þess að innflutningurinn er dýrari, og við vitum að við höfum verið með framleiðslu og með gífurlega frekan iðnaðis og áliðnaðinn í raforku og annað, og ef við getum selt raforku á mjög hagkvæmu verði til mengandi álframleiðslu, þá hljótum við og eigum að geta framleitt grænmeti og látið grænmetibændur fá mjög hagstætt verð á raforkunni, til þess að sjá til þess að eitt fyrir öll að við séum þess vegna að geta verið sjálfbær, og einnig það sem er gerð mikil krafa til í dag, það er að minnka kolefnisspor matvæla eins og hægt er, og það hlýtur að segja sig sjálft að það hlýtur að vera eitt besta ráðið í því að minnka kolefnisspor matvæla er það að sjá til þess að við þurfum ekki að flytja það inn, og síðan hitt sem hlýtur að vera mjög góð þróun á að við gætum sennilega að fara að flytja út
hágæða grænmeti án allra aukaefna og þá held ég að þeir sem eins og Danir myndu nú frekar velja það og þurfa ekki að vera með eiturefni í þvagi. Það hlýtur að vera eitt skelfilegt að það skuli geta fundist hjá börnum og það hlýtur að eiga að hringja aðvörunarbjöllum hjá okkur það að við þurfum þá að huga að því hvaða grænmeti við að flytja inn, hvaða ástand á því grænmeti. Ástandið orðið betra en það sem var rætt í Danmörku? Þetta það sem við þurfum að athuga, en númer 1, 2 og 3 eigum við að sjá til þess, eitt fyrir öll, að við séum sjálfbær, að við þurfum ekki að flytja inn grænmeti, að við séum algjörlega sjálfbær og síðan stefna að útflutningi, vegna þess að ég sá einhvers staðar teikningar af gróðurhúsum og þetta eina mesta snilldar gróðurhús sem teikningar sem ég séð, vegna þess að þær voru byggðar þannig upp að það var hægt að stækka þessu og auka framleiðsluna alveg kerfisbundið á mjög einfaldan hátt. Og þetta var framtíðarsýn, ég man ekki nákvæmlega hvar ég sá þetta og hvenær, en þetta var, ég man að þetta greip athygli mína vegna þess að hversu snilldar hugmyndin þarna var á ferð og það sýnir það að ef við gefum bændum tækifæri, ef við gefum fólki tækifæri til þess að gera hlutina á hagkvæman hátt og þurfa ekki að framleiða eitthvað með svo rándýr rafmagnsframleiðslu að viðkomandi matvæli standi ekki undir og það sé ekki nema útvaldið sem getur keypt það vegna þess að þetta er svo dýr, þá erum við á góðri leið og það er það sem við eigum að stefna. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, hv. þingheimur og þið, góða þjóð, sem sitjið heima og horfir á okkur þingmennina tala hér um pontu. Ég heiti Tómas, kallaður Tommi. Mér langar að leggja þessu frumvarpi svolítið lið vegna þess að ég hef skoðun á þessu. Árabil hef ég borðað grænmeti á hverjum einasta degi. Ég elska spínatkál, hveitigras, tómata og gulrætur, allt framleitt á Íslandi. Hverjum einasta degi hræri ég með protein shake með þessu grænmeti. Þannig ég sannfærður gæði þess. Ég hef farið iðulega upp í Lambhaga og fylgst með þróun þess fyrirtækis. Mér er til mikillar ánægju séð það vaxa. Ég er búin að fara þangað núna í 10-15 ár og séð það vaxa og dafna og ég er alveg klár á hver geta þess til að framleiða mikið og gott grænmeti og jafnvel til útflutnings og það er það sem þetta gengur út á hér, að hjálpa bændum að byrja á grænmetisrækt til útflutnings. Kindakjöt, ég ræktaður ofan úr Ferjukoti í Borgarfirði og í gamla daga man ég var að búgreinin í Ferjukoti, það var laxveiði. Síðan hætti laxveiðin, það var hætt að veiða lax í net og það var bara veiddur lax á stöng og núna er veiddur lax á stöng og honum er sleppt, þannig að það er raunverulega ekkert út af því að hafa lengur. Við í Flokki fólksins, við höfum verið að berjast fyrir því að það hafi verið lagt bann við blóðmerarhaldi og ég vil blanda þessu saman við grænmetisræktunina vegna þess að ef að bændur missa blóðmerarhaldspeningana þá þurfa að fara út í eitthvað annað sér til viðurværis og upplagt að byrja að framleiða grænmeti til útflutnings. Það er nógur markaður fyrir grænmeti í hinum útlenda heimi, flugsamgöngur eru mjög greiðar og auðvelt að koma vörunni á markað. Kindakjöt er barn síns tíma, ég meina það hefur fækkað svo mikið. Þegar ég er alinn upp við það að það er alltaf soðið kindakjöt, kjötsúpa einu sinni í viku, saltkjöt og baunir
og hryggur eða læri á sunnudögum. Þetta bara ekki lengur, þetta bara heyrir fortíðinni til, því miður. Þannig að eitthvað verða bændur að taka sér fyrir stafni ef að þeir missa uppistöðuna í framleiðsluvöru sinni. Ég var á sjónum í gamla daga og þegar loðnan var búið þá fórum við að veiða þorsk og svo fórum við að veiða eitthvað annað og þannig þetta bara, og núna bara komin tími til þess að fara að framleiða grænmeti því að það það sem við getum gert. Allt sem þarf til þess, rafmagnið, grænt rafmagn, við höfum góða mold, gott vatn og ferskt loft, allt sem þarf til þess að framleiða grænmeti. Sem sagt, ég legg til að háttvirta Alþingi samþykki þetta frumvarp okkar Flokks fólksins og hjálpi bændum að fá niðurgreitt rafmagn til framleiðslu á útflutningsvöru. Ekki veitir af að fá gjaldir í kassan. Takk fyrir mig. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Hagkvæmnisathugun á uppbyggingu Skógarstrandarvegar, þingsályktunartillaga nr. 33. mál, þingskjal 33, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Frú forseti, þingsályktunartillögu þessa flutti ég fyrsta sinn á 148. löggjafarþingi, 169. mál, en þá var hún ekki afgreidd. Hún var enn fremur lögð fram á 150. og 151. löggjafarþingi, 259. mál og var Sigurður Páll Jónsson fyrsti flutningsmaður í bæði skiptin. Þingsályktunartillagan hefur hingað til ekki hlotið afgreiðslu og þar sem ástand Skógarstrandarvegar er enn áþekkt því sem var, hún var fyrst flutt og áætlanir gerir ekki ráð fyrir nema takmörkuðum endurbótum í bráð, hún endurflutt nú, óbreytt en með uppfærðri greinargerð, enda má ætla að sú hagkvæmnisathugun sem lögð er til verði til þess að treysta forsendur ákvörðunar skjótari aðgerðir við uppbyggingu Skógarstrandarvegar en nú eru áformaðar. Vegagerð Skógarströnd hefur lengi verið í deiglunni, svo lengi að frumvarp til laga brúargerðir sem lagt var fyrir Alþingi árið 1931 fjalla fyrst umbætur á veginum, þá brúargerð við Svellsá. Þann 10. ágúst 1942, 11 árum síðar, lagði Bjarni Bjarnason fram þingsályktunartillögu þess efnis að eitthvað yrði gert í málefnum Téðrar brúar. Árið 1968 lagði Friðjón Þórðarson, frændi minn heitinn, fram þingsályktunartillögu svohljóðandi, með leyfi forseta. Alþingi ályktar að fela ríkisstjórn að hlutast til að Vegagerð ríkisins láti rannsaka aðstöðu til brúarbyggingar yfir Álftafjörð og á Snæfellsnesi og geri kostnaðaráætlun framkvæmd verksins ef hagkvæmt þykir. Tilvitnun lýkur. Af þessari brú hefur ekki enn orðið og eru þetta aðeins fáum dæmum umræðu og umfjöllun Skógarstrandarveg sem að spannar í það minnsta 90 ár hér á Alþingi. Sumar þeirra eru smærri brúarstæði sem hafa komist til framkvæmda en aðrar, líkt og brú yfir Álftafjörð, hafa ekki enn komist til framkvæmda. Og því skal haldið til haga að fjörðurinn er mikill og erfiður þröskuldur á þessari leið á milli Dalabyggðar og Snæfellsness. En það er ekki aðeins Álftafjörðurinn sem er erfiður viðureignar því að ástand vegar er bágt. Vegstæð Skógarströnd er ekki aðeins íðilfagurt með Breiðafjörð til annarar handar og Bjarnarhafnarfjallið. Heldur liggur vegurinn láglendi og er því sjaldnast ófær vegna snjóa. Hins vegar er vegurinn þröngur og á honum margar einbreiðar brýr, blindhæðir og aðrar hættur. Þá er vegurinn fljótur að fara mjög illa í bleytutíð vegna mikillar umferðar.
Í raun er vegurinn litlu betri en hann var fyrir 50 árum síðan. Rannsókn sem gerð var á slysatíðni á vegum á árunum 2007–2010 undir stjórn Þórodds Bjarnasonar leiddi í ljós að Skógarstrandarvegur var einn 3 hættulegustu vegkafla landsins. Síðan 2010 hefur umferð á landinu öllu aukist með tilkomu fleiri ferðamanna og umferð Skógarströnd er meiri en nokkur sinni fyrr. Enda fréttir af umferðaróhöppum tíðar og ljóst að leiðin stendur enga veginn undir þeirri umferð sem hana fer, né þjónar hún því hlutverki sínu að mynda greið tengsl milli byggðra bóla sem við hana liggja. Skógarstrandarvegur er stofnvegur og einn af örfáum slíkum á landsvísu þar sem ekki er bundið slitlag og framkvæmdir eru ekki hafnar með það að markmiði. Vegurinn á að vera tenging Snæfellinga við aðra landshluta, bæði Vestfirði og Norðurland. Ástand vegarins kemur þó í veg fyrir að svo sé og keyra íbúar á Snæfellsnesi lengri veg suður fyrir Borgarnes til að komast norður á bóginn, ríflega 100 km lengra til Vestfjarða og 60 km norður á land. Það sama gildir vöruflutninga sem eru umtalsverðir á milli Vestfjarða, Snæfellsnes og Norðurlands, ekki síst með sjávarafurðir. Það er mikilvægt að taka það með í reikninginn að aukin umferð, bæði fólksbíla og þungaflutninga lengri veg hefur í för með sér margfalt meiri útblástur, gróðurhúsalofttegunda en ella styttri vegalengdir eru betri fyrir umhverfið. Samkvæmt samgönguáætlun fyrir árin 2020–2034 er áætlað að heildarkostnaður við framkvæmdir á Skógarstrandarvegi sé 4 milljarðar króna. Langstærstur hluti þeirrar upphæðar, 3,1 milljarður, er áætlaður í verkið á 3. tímabili áætlunarinnar, árin 2030–2034. Ekki liggur fyrir hvenær áætlað er að verkinu verði lokið en samgönguáætlun ber það með sér að það verður í það minnsta ekki á næstu 15 árum og sporin hræða með að staðið sé við slíkar langtíma áætlanir. Svo langt bið eftir nauðsynlegum úrbótum á veginum er ótæk og mikilvægt að ráðast í uppbyggingu á Skógarstrandarvegi mikið fyrr. Vegabætur á Skógarstrandarvegi eru nauðsynlegar af mörgum ástæðum, leiðin er fjölfarin, hún er verslunar- og viðskiptaleið og hana fara ótal ferðamenn til að njóta þeirra menningarminja og áfangastaða sem að leynast víða við innanverðan Breiðafjörð og opnast nýju möguleika til margvíslegs samstarfs og bættrar þjónustu, svo sem í heilbrigðis- og menntamálum á svæðinu. Þær byggðir sem ræðir eiga sumar hverjar í vök að verjast í atvinnu og byggðalegu tilliti og þegar horft er til aukinnar ferðaþjónustu er svæðið auðugt af fjölbreyttri náttúru, sögu og menningarhefðum sem gætu staðið undir uppbyggingu ferðaþjónustu ef greiðar samgöngur væri fyrir hendi. Sporin hræða þegar horft er til staðreynda undanfarinna ára hvað varðar eftirfylgni á samþykktum samgönguáætlunum. Þessari þingsályktunartillögu er ætlað að stuðla að því að uppbygging þessa mikilvæga samgöngumannvirkis komist í kring eins fljótt og unnt er. Það gerist ekki síst með því að skoða gaumgæfilega og draga fram hve mikla þýðingu slíkar samgöngubætur munu hafa og draga fram sterkari forsendur fyrir því að hraða uppbyggingu þessara vega. Eftir nálægt 100 ára umræður uppbyggingu Skógarstrandarvegar á Alþingi er kominn tími athafna. Látum verkin tala og tengjum betur saman byggðirnar við Breiðafjörð. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég kem hérna upp undir þessu máli því að ég er einlægur áhugamaður samgöngubætur á landsbyggðinni og langaði svona aðeins að spjalla meira þetta og af því að auðvitað eins og við vitum þá eru samgöngur forsendur blómlegra byggða og eins og kemur fram í inngangi á þingsályktunartillögunni þá er þetta ekki í fyrsta skipti sem að þessi tillaga er lögð fram og mig langaði svona aðeins bara að heyra frá þingmanni hvort að það væri líklegt að þetta muni ná fram að ganga nú, hvort það væri eitthvað meiri bjartsýni. Einnig var ég hafði ég vangaveltur það hvort að vegurinn hafði verið endurmetinn frá árinu 2010 en eins og kemur fram í ályktuninni þá er vegurinn einn 3 hættulegustu vegakafla landsins og það er út frá skýrslu sem var gerð 2010
og ég hins vegar bara veltaði fyrir mig hvort að þetta hafi verið endurmetið í ljósi þess að það eru auðvitað búið að fjölga verulega ferðamönnum á þessu svæði og hvort að þetta sé eitthvað búið að skoða að nýju. Svo hjó ég eftir setningunni tvisvar í ræðu hv. þingmanns og svo einnig hérna í textanum sporin hræða með leyfi forseta, þegar horft er til staðreynda undanfarin ára hvað varðar eftirfylgni á samþykktum samgönguáætlunum. Og mig langaði kannski aðeins bara að heyra meira þetta, hvað hv. þingmaður hefur þetta að segja. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Já, ég þakka hæstv. Þingmanni fyrir innleggið. Já, ég er að vona, er bjartsýnn á að það fari eitthvað meira að gerast, því að það mjög kallað eftir þessu núna á svæðinu og meiri og ákveðin samstaða bara fólks og sveitarfélaga að þarna þurfi eitthvað að gerast, því þetta skiptir svo miklu máli að geta tengt betur saman þessi byggðarlög á svæðinu og styrkt þannig og þannig að það færi mér svona bjartsýni. En það er náttúrulega, ég sem barn keyrði þarna mikið og alinn upp á svæðinu og það er náttúrulega leitt að horfa upp á það að vegurinn sé litlu betri heldur en hann var þá þegar maður fer Það er þörf á, það hefur verið gerðar ákveðin úttekt, það vantar meiri og betri samfélagslega úttekt á þessu, eins og ég er að leggja til hérna, það felur til að ekki í sér stórkostleg útgjöld, þetta fyrst og fremst að það fari fram þetta heildstæða mat þar sem allir þessir hagsmunir eru teknir meira inn í sem varða samfélagið og hvaða þýðingu þetta geti haft að koma þarna á betri og meiri samgöngum og ég held að það vanti líka upp á bara mælingar og fleira hjá Vegagerðinni sem má gera betur í, en svo þetta bara allt hitt með hinna hagsmunina með það að sporin hræða. Já, ég er búinn að fylgjast lengi með að berjast fyrir samgöngubótum og maður eru horft á framkvæmdir sem hafa lent inn á samgönguáætlunum og sérstaklega þess að að lenda inn á 3. ára og 3. ára áætlun slíkt ég er að horfa eina framkvæmd að byrja núna sem var inn á 3 ára samgönguáætlun þegar ég byrjaði í sveitarstjórn fyrir 20 ára síðan, fór að berjast fyrir þeirri framkvæmd var Skagafjarðarvegur eða Þverhálsvegur. Þannig að maður sér allt mörg dæmi það að framkvæmdir eru settar inn á áætlun og síðan ekki fylgt eftir nema því sem kannski er næstmanni tíma í áætlanagerðinni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Já, takk kærlega fyrir, virðulegi forseti, takk kærlega fyrir svarið. Hv. þingmaður, mér finnst ánægjulegt að heyra að samstaða sveitarfélaganna sé mikil af því að ég held að það sé einmitt lykillinn í samgöngubótum á landsbyggðinni. Það er að sveitarfélögin standi saman og heils hugar bak við þær framkvæmdir sem við þurfum að ráðast í. En ég held líka að eftir Covid-árin og það að margir Íslendingar hafi svolítið neyðst í þessar innanlandsferðalögin að það sé tilfinning fleiri að það þurfi einmitt að bæta svolítið í samgöngubætur og fara svolítið markvisst yfir það hvaða vegi við þurfum að bæta og ég eins og ég sagði áðan þá bara er ég einlægur stuðningsmaður og áhugamaður samgöngubætur á landsbyggðinni og bara finnst þetta gott mál. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Já, frú forseti og hæstv. Þingmaður, ég þakka innleggið og áhugann sem við deilum á samgöngubótum, ekki síst á landsbyggðinni og auðvitað eru margar stærri framkvæmdir sem við þurfum á að halda en gleymum ekki síður hvað við þurfum að gera til að tengja betur saman bara nærliggjandi byggðarlög og fólk innan þessara byggðarlaga og styrkja þannig samfélagin og geta sótt fram og þetta svona eins og þetta með Breiðafjörð, þetta liggur svo einhvern veginn alveg beint fyrir bara hvað þetta getur skipt máli að fólk geti samnýtt betur þjónustu, menntamál, þetta eru heilsugæsla, bara félagslíf og allt mögulegt og jafnvel mögulega frekari sameiningar sveitarfélaga og slíkt ef það myndi verða. En það skiptir svo gríðarlega að það sé að tengja þá saman samfélögin í því tilliti. Þannig að
við göngum veginn og fylgjum þessu eftir. Ég held að fólk líka hafi einmitt áttað sig enn meira á þessu við erum að klára vonandi þessa COVID-bylgju en fólk fara að hugsa aðeins annan hátt og hvað skiptir líka máli bara að styrkja einstök samfélag og svæði enn betur þegar jafnvel komin tímabil núna sem að fólk var ekki að fara eins mikið á milli landshluta eins og hefur gjarnan verið að treysta ennþá meira einstök svæði eins og þarna. Þannig að ég bara vona því að við þurfum ekki að bíða í 100 ár til viðbótar að klára þetta mál og koma þessu á. Takk. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvassið hljóð, svo umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið. Fiskistofa, niðurfelling strandveiðigjalds, frumvarp, 35. mál, þingskjal 35, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um Fiskistofu nr. 36/1992 með síðari breytingum. Með mér gjörvallur þingflokkur Flokks fólksins, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon, Tómas A. Tómasson ásamt mér sjálfri. Að 1. grein laganna, með leyfi forseta, orðist svo: önnur málsgrein 6. greinar laganna fellur brott. Önnur grein laganna: lög þessi öðlist gildi núna 1. janúar 2022. Í greinargerð með frumvarpinu, með leyfi forseta, þá hefur þetta frumvarp verið áður lagt fram tvívegis. Ég sem sagt bæði 151., 151. löggjafarþingi og svo ég sem sagt að mæla fyrir því nú í 3. sinn. Því að því miður, hin 2 skipti náðu það ekki fram að ganga. Vorið 2010, einu ári eftir að núverandi strandveiðikerfi tók gildi, þá var sett nýtt ákvæði svokallað strandveiðigjald í lög um veiðieftirlitsgjald nr. 33/2000. Þar var kveðið á að við útgáfu leyfis til strandveiða þá skyldi auk almennrar greiðslu fyrir veiðileyfi greiða 50.000 kr. í sérstakt strandveiðigjald á hvert strandveiðileyfi sem gefið væri út af stjórnvöldum. Fiskistofa skyldi innheimta gjaldið. Tekjum af strandveiðigjaldi skyldi svo ráðstafa til þeirra hafna þar sem afla sem fenginn væri við strandveiðar yrði landað. Allar götur síðan þetta var innleitt þá hefur hið svokallaða strandveiðigjald verið óbreytt, en með 1. grein laga um breytingu á lögum um Fiskistofu og ýmsum öðrum lögum, gjaldskrárheimild nr. 67/2015, var ákvæðið fært undir 6. grein laga um Fiskistofu. Ég lagði fram fyrirspurn til sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á 149. löggjafarþingi um gjald á strandveiðar. Þar var meðal annars spurt upphæðir svokallaðs strandveiðisgjald frá upphafi vertíðar 2010 til loka vertíðar 2018, greint eftir vertíðum og höfnum og reiknaði öllum tilvikum til núvirðis. Í svarinu kemur fram að þetta gjald hafi samtals yfir allt landið á árabilinu numið 342 milljónum króna, reiknað til núvirðis í apríl-maí 2019. Á núvirði þá þetta jafnaði svona það bil 38 milljónir króna árlega. Ég ætla nú ekki að fara nánar út í það. Við vitum það að við erum að tala hér á bilinu 320 til 360 bátar sem hafa verið á strandveiðum. Staðreyndin sú að það eru engir aðrir bátar, það eru engar aðrar veiðar sem búa við þetta svokallaða strandveiðigjald, þessar 50.000 krónur, nema minnstu bátarnir, nema strandveiðibátarnir. Þannig að það í rauninni algjöra mismunun að ræða hérna, því að markmiðið með þessu ákvæði á sínum tíma var til þess að efla í rauninni aðstöðuna í þessum höfnum fyrir þessa strandveiðibáta, en málið það löngu búið því. Það er alveg ástæðulaust að halda áfram endalaust að kreista úr þessum smábátum líftóruna eins og þó verið að gera í núverandi strandveiðikerfi. Því við skulum átta okkur á því að þessir bátar hafa einungis heimild í 48 daga á ári til þess að veiða.
Það nú eiginlega með hreinum ólíkindum. 12 dagar í mánuði. Takk fyrir kærlega. Og við skulum nú gefa okkur það að það gefi nú ekki einu sinni á bátinn þá daga, þá vikuna sem að taka 3 daga að meðaltali miðað við þessa 12 daga. Heyrðu, þá bara, ef það gefur ekki á bátinn, þá bara fellur það niður. Takk fyrir, kæri smábátasjómaður, strandveiðimaður. Þú tapar bara þessum dögum vegna þess að veðrið sagði svo og við ætlum ekki að gefa þér kost á því að ráða því sjálfur hvenær þú sækir sjóinn. Við, löggjafinn hér, hann ætlar að ráða því hvernig veður og vindar blása til sjósóknar. Svoleiðis nú það. Þannig að í rauninni það má segja, það með ólíkindum hvernig vegið að þessari atvinnugrein. Flokkur fólksins, hann vill frjálsar handfæraveiðar. Hann vill leyfa smábátum allt í kringum landið að veiða frjálst vegna þess að það algjörlega lýðum ljóst og öllum þeim sem að vilja viðurkenna það og eru með eitthvað sem heitir, hvað á ég að segja, skynsemisrökhugsun í kollinum, hvort sem þeir eru sérfræðingar á sviði sjávarútvegsmála eða annað slíkt, að það ekki handfæraveiðar smábáta undir 10 tonnum sem að munu ógna lífríkinu í kringum Ísland. Hins vegar myndi það gjörbreyta lífinu í þeim sjávarbyggðum sem leynt og ljóst búið að vera að reyna að kreista úr hvern einasta blóðdropa. Þannig að það eiginlega með furðu að ég skuli vera að mæla fyrir þessu frumvarpi í 3. skiptið í röð þegar það augljóst að það verða að mismuna þessari atvinnugrein umfram aðra sem eru að vinna við sjávarútveginn. Þannig að það stórmerkilegt. Í stóra samhenginu myndu allir segja, heyrðu, þetta nú bara 50.000 krónur. Hvað nú það? Það virðulegi forseti, 50.000 krónum of mikið fyrir strandveiði sjómanninn. 50.000 krónum of mikið. Hann píndur nóg og reyndi að gera allt þetta. Þetta með hreinum ólíkindum. Það með hreinum ólíkindum að horfa upp á það hvernig leynt og ljóst reynt að eyðileggja þessa útvegsgrein. Og núna síðast, hvorki meira né minna en í desember síðastliðinn, þá afrekaði nýr sjávarútvegsráðherra. Þá afrekaði það að koma með reglugerð sem skerðir í rauninni aflaheimildir þessarar smæstu báta til strandveiða 1.500 tonn. Úr ríflega 10.000 tonnum niður í 8.500 tonn. Þetta algjörlega með ólíkindum, virðulegi forseti. Þannig ég myndi segja, það lágmarksvirðing. Það lágmarksvirðing við strandveiðisjómennina okkar, að lágmarksvirðing að taka burtu þessa 50.000 krónur í sérstakt hafnargjald sem að engir aðrir sjómenn þurfa að greiða. Ekki togarar, ekki neitt, engir aðrir þurfa að greiða þetta. Þetta brot á jafnræðisreglu, þetta mismunun, hrein og klár mismunun og það eiginlega með sárara en tárum taki að það skuli vera löggjafinn sjálfur sem leggur blessun sína yfir slíka mismunun. En virðulegi forseti, svo það sé sagt, Flokkur fólksins hefur barist frá fyrstu tíð, alveg frá því hann var til, enda ég fædd og uppalin í yndislega fallegu sjávarplássi sem heitir Ólafsfjörður. Það nöturlegt að sjá hvernig búið að kreista lífið úr yndislega fallega firðinum sem ég fæddist og ólst upp í. Það sem hjartað slær alltaf og söknuður heim að horfa til þess að maður var lítil táta skoppandi niður á höfn, sjá þessa fullorðnu menn vera að skvera bátana sína, hlakka til að fara á sjóinn, að veiða á pilkin eins og hann pabbi gamli var með eða vera með færin sín. Það sárara en tárum taki að horfa upp á það að þessi öfug þróun hafi fengið að vera við lýði svona lengi. Að árum saman, alveg frá því að framsal kvótans var gefið frjálst, að þá skuli vera búið að níðast á nákvæmlega smábátasjómönnum allt í kringum landið með þeim gríðarlegu, ömurlegu neikvæðu afleiðingum sem það hefur haft fyrir litlu sjávarplásin okkar. Virðulegi forseti, ég mun ekki trúa því fyrr en ég tek á því ef að löggjafinn fellir ekki niður þessa 50.000 króna auka greiðslu sem lagt á þennan sjávarútveg umfram allan annan. Ég trúi því ekki, virðulegi forseti, að ég muni mæla fyrir þessu í 4. skipti á næsta löggjafarþingi.
Þannig að leið og ég segi, þó að það sé allt annað mál en beint tengt náttúrulega við sjávarútveginn, til hamingju með verbúðina, stórkostlegi þættir sem sýna það algjörlega svart á hvítu, frábærlega heimildarlega byggðir þættir og maður er bara stoltur af því að til sé slíkt og þvílíkt hugsjónafólk sem hefur komið þessu svona vel frá sér, að maður upplifir í rauninni í gegnum áhorf á þessa þætti hvernig raunverulega sjávarauðlindir var söðluð undir örfáa aðila sem nú í dag eru orðnir svo moldríkir að þeir munu ekki endast ævin og allri fjölskyldunni til að eyða, þó þeir myndu eyða eins mikið eins og þeir gætu hvern einasta dag. En þeir eru hins vegar búin að söðla undir sér landið og miðin og eiga hér meira og minna í öllum atvinnurekstri og öllu sem að til er. En það mun aldrei verða smábátasjómennirnir, strandveiðisjómennirnir sem munu ógna lífríkinu í kringum landið. Og þessi hugsjón sem var farið á stað með á sínum tíma, sem greinilega var tekin í reykfylltum bakherbergjum ef marka má, það sem að maður ólst upp við, það sem að var talað á þeim tíma, þá í rauninni þá er það alveg á hreinu að það er hægt, virðulegi forseti, það er hægt að vinda ofan af þessari þróun. Það verður ekki hægt einu sinni að brúa bilið á milli þings og þjóðar og koma á sátt okkar sameiginlegu auðlind nema við fáum kvótann aftur heim. Það er eina leiðin, virðulegi forseti. Enda hefur Flokkur fólksins sagt líka frá degi 1, kvótann heim. Það við, íslenska þjóðin, sem á auðlindina í kringum landið. Ekki fáir útvaldir sægreifar. Það er nú bara ekki flóknara það, sem að má segja í raun og veru að borgi valla fyrir aðgang að auðlindinni, hvað þá annað. Það væri mikill munur á ríkiskassanum þó þeir greiddu ekki nema helminginn af því til okkar fyrir aðganginn í sameiginlega auðlindina eins og þeir taka sjálfum sér í arð á hverju einasta ári. En þarna ég komin langt út fyrir efnið en ég bara verð verulega heit þegar ég fer að tala sjávarútvegsmálin og í þessu tilviki, virðulegi forseti, þá ítrekaði það enn og aftur. Ég trúi ekki fyrir ég tek á því að ég eftir að mæla fyrir þessu frumvarpi í 4. sinn sem ekkert annað en leiðrétting á mismunun sem höfð í frammi gagnvart þessum einstaka sjávarútvegi sem eru strandveiðibátar, litlir smábátar sem einir greiða af öllum 50.000 krónur í hafnagjald. Þannig að, virðulegi forseti, það ekkert annað en leiðrétting, ekkert annað en, hvað ég að segja, það ekkert annað en leiðrétting og sanngirni og réttlæti í því að afnema þetta strandveiðigjald með öllu. Og það mun sannarlega ekki skella ríkissjóði á höfuðið að standa við það að gera hlutina betri og leiðrétta aðra eins mismunun eins og hér er á ferð. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég styð þetta frumvarp heils hugar, niðurfellingu strandveiðigjalds. Og hvað við að fjalla hérna eina ferðina? Jú, mismun. Þess vegna hef ég kallað þetta þessa ríkisstjórn mismuna ríkisstjórnin sem mismuna þegnum sínum. Og ef við horfum á þetta að þetta gjald sem enginn aðrir í fiskveiði að skip og aðra veiðar sem að veiða aðra fisktegundir ekki borga. Bara þessi litlu strandveiðibátar. 50.000 krónur sérgjald fyrir þá. En á sama tíma erum við að heyra metveiði, heimsmet í veiðilónu. 3.448 tonn. Setjið það í samhengi við þennan bát sem að veiða þetta gífurlega magn af fiski og borgar ekki 50 skallinn. Ef hann væri sett í tonnutalið, hversu mikið ætti þessi bátur þá að vera að greiða? Er það 500.000, 5 milljónir eða 50 milljónir? Vegna þess að þessi litlu strandveiðibátar þeir eru að koma kannski með tonn á landi. Af
besta hráefni sem hægt er að fá. Langbesta hráefni sem hægt er að fá og 90,4% af þessum afla er beint á markað. Beint á markað hér innanlands. Þannig að setja þennan ósanngjarna skatt á þessa vistvænu veiðar og sem ég styð alveg heils hugar frjálsar handfæraveiðar vegna þess að það er langvistvænustu veiðar sem við getum stundað. Við fáum besta hráefni þannig. Og við vitum það, við Íslendingar, vegna þess að við förum í fiskbúð og kaupum gæðahráefni sem er því miður orðið allt of dýrt fyrir flesta sem er á lægstu launum og bótum, sem hafa varla til hnífs og skeiðar. Það er ekki gjöllegt þegar það er komið upp í 3.000 krónur kílóið fyrir þessa einstaklingar sem eru að reyna að lifa af einhverjum 240-50.000 krónum á mánuði og borga 200.000 krónum leigu. Það segir sig sjálft að það er ekki mikið eftir sem er deilist niður á mánuði en þegar það er ekki orðið eiginlega þakka fyrir að það sé þurfa að lifa á 500 eða 600 krónum á dag. Þá segir það að dugi skammt upp í að fara út í búð og kaupa gæða fisk. En það er aftur á móti annað mál eins og er alltaf, það er ekki allir jafnir fyrir lögum og þarna er verið að hreinlega að setja skatt á eina stétt sem er alveg stórfurðulegt vegna þess að þetta er svo lítil upphæð í sjálfu sér að ef hún væri bara sett á alla skipaflota þá myndi held ég að heyrast hvein vegna þess að ef þetta væri uppfært á öll skipin þá væri stæði þetta gjald örugglega ekki lengi því þá væri myndi kvótakórinn reka upp skaðræðisveginn en það er auðvitað lagi að setja þetta á þessa litlu báta sem nokkuð mega bara veiða 12 daga í mánuði og 48 daga á ári. Og það sem er kannski eins og hefur komið fram sem þetta sýnir fáránleikann í þessu öllu að þeir mega bara veiða ákveðnum dögum, ekki eftir veðri. Nei, þeir mega ekki fara eftir því sem sjómenn hafa gert í gegnum aldina fara eftir veðri. Nei, þeir mega bara veiða ákveðnum dögum sem sýnir annan fáránleikann í meðferð á þessum strandveiðibátum. Og ég vil bara fullera burt með þetta gjald og sjáum sómann í okkur í því að gerum strandveiðar frjálsar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið. Almannatryggingar, frítekjumark vegna lífeyristekna, frumvarp, 36. mál, þingskjal 36, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Mæli hér fyrir frumvarpi um breytingar á frítekjumarki vegna lífeyristekna. Hvað þýðir það nú? Ég ætla nú að segja það að með mér á þessu frumvarpi er gjörvallur þingflokkur Flokks fólksins. Það erum við Sextettin, Inga Sæland, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Fyrsta grein frumvarpsins orðist svo að við 1. málsgrein 23. greinar laganna bætist nýr málsliður svohljóðandi: Þá skal ellilífeyrisþegi hafa 1.200.000 kr. sérstakt frítekjumark vegna lífeyristekna. Í 2. grein að lögin öðlist gildi nú þegar 1. janúar síðastliðinn. Í greinargerð með frumvarpi þessu, með leyfi forseta, segir að frumvarp þetta var lagt fram á 149., 150. og 151. löggjafarþingi. Ég er sem sagt, virðulegi forseti, að mæla hér fyrir þessu sanngirnis- og réttlætismáli í 4. sinn.
í 4. sinn. Í millitíðinni hafa eldri borgarar, félagasamtök þeirra, Landssambands eldri borgara og fleiri, gert þessar hógværu kröfur sem felast í frumvarpi þessu það að frítekjumark vegna lífeyrissjóðstekna sé miðað við 100.000 kr. á mánuði en ekki 25.000 eins og nú er. Ég legg nú málið fram að mestu óbreytt. Almennt frítekjumark er mjög lágt í sögulegu samhengi og er markmið þessa frumvarps að auka sanngirni í almannatryggingakerfinu og hvetja til sparnaðar lífeyrisþega með því að draga úr skerðingu. Við erum alltaf í Flokki fólksins að reyna að draga úr skerðingum. Við viljum ekki láta refsa fólki fyrir að reyna að bjarga sig sjálft, ekki refsa fólki fyrir að vinna og við viljum ekki fótum troða eignarrétt þeirra á lífeyrissjóðsgreiðslum sem að lögþvinguð við erum skikkuð til að greiða í alla okkar starfsævi. Við erum ekki að velja það sjálf að borga í lífeyrissjóð. Við veljum það ekki að eiga orðið hér yfir 6.000 milljarða í eignum lífeyrissjóða. Lífeyrissjóða sem að eiga orðið það bil 60-70% í bara öllum fyrirtækjum og rekstri í samfélaginu. Þeir lána okkur okkar eigin peninga með okkur vöxtum og ég veit ekki hvað. En það er líka með ólíkindum að vera búin að greiða lögþvingað af laununum sínum í lífeyrissjóð alla sína starfsævi. Og þegar kemur að því á efri árum að eiga að fá að njóta í rauninni ávaxtanna, nei, þá skaltu slegin utan undir einaferðina enn með hrísvendinum og þér er nánast refsað fyrir það vegna þess að 25.000 kr. greiðsla og lífeyrissjóði byrjar strax að skerða tekjur þínar frá almannatryggingum krónu á móti krónu. Með lögum nr. 116 frá 2016 breytingar á lögum almannatryggingar og fleiri lögum þá var meðal annars gerð sú breyting á ellilífeyriskerfi almannatrygginga að öll sértæk frítekjumörk vegna einstakra tegunda tekna voru afnumin. Þess í stað var lögfest eitt almennt frítekjumark sem nemur 25.000 kr. á mánuði og gildir allar tekjur ellilífeyrisþega eins og ég var að segja rétt áðan og óháð tegund þeirra. Með lögum nr. 96 frá 2017 var einnig lögfest sérstakt frítekjumark vegna atvinnutekna, samanber nú 4. málsliður 1. málsgreinar 23. gr. laga nr. 100/2007 almannatryggingar. Samkvæmt upplýsingum frá félags- og barnamálaráðherra nema heildarskerðingar til ellilífeyrisþega vegna lífeyrissjóðstekna, takið eftir, vegna lífeyrissjóðsteknanna 37.556.000.000 kr. á hverju einasta ári. Sem sagt 37.556 milljónum kr. Það líðst engum hverslags gríðarlegar upphæðir það eru sem verið að taka af eldra fólki og þeim sem eru lögþvingað búin að vera að greiða í lífeyrissjóð allan sinn starfsaldur. Hvurslags samfélag er þetta eiginlega, virðulegi forseti, sem ræðist svona að eignarrétti þegna sinna og fótum treður þá eins og í rauninni löggjöfin allt í kringum almannatryggingakerfið er að gera. Við skulum ekki gleyma því að það er þak á almannatryggingakerfinu. Það er enginn sem er með meðallaun sem eru mæld hér 700 og eitthvað þúsund krónur á mánuði sem á rétt á einni einustu krónu úr almannatryggingakerfinu. Þannig að í raun og veru er það þannig að þeir sem eru á lægstu launum og með lægsta afkomu, það eru þeir einu sem eiga hvort heldur sem er rétt á því að fá greiðslu frá almannatryggingum. Ég er 75% lögblindur öryrki á ofurlaunum hér. Dettur nokkrum í hug að ég sé á örorkuframfærslu almannatrygginga? Nei, ég er of tekjuhá. Það liggur í hlutarins eðli þegar verið að tala forstjóran og ofurlaunum hvort að við séum að mæla með því að hann sé að fá úr almannatryggingum. Hvernig dettur nokkrum manni í hug að spyrja svona nema þeim sem hefur ekki hugmynd hvernig almannatryggingakerfið er uppbyggt? Hefur ekki hugmynd almannatryggingakerfið yfir höfuð? Og ullar út úr sér svoleiðis vitlausum að hálfa en maður veit varla hvernig maður á að bregðast við hér úr ræðustóli Alþingis þegar maður hefur fengið svona stórfurðulegar fyrirspurnir.
Eldri borgarar hafa sjálfir sparað fyrir lífeyrissjóðshlutdeild sinni. Lífeyristekjur eru því ekki launagreiðslur sem koma frá vinnuveitendum að starfsaldri loknum. Það eru ekki launatekjur frá vinnuveitenda sem að koma frá að starfsaldri loknum. Það kemur frá launþeganum sjálfum sem á þessum tímapunkti að ganga yfir í það að fara á lífeyrisgreiðslur sem að hann hélt og var talinn trú strax þegar lífeyrissjóðskerfinu var komið á sínum tíma, strax í kringum 69, þá var það algjörlega lýðum ljóst. Þarna eru þið að spara, þarna eru þið virkilega að leggja inn svo þið getið átt betra líf að starfsaldri loknum. Sjáu þið bara til, góðu landa mínir. En þetta var ekki svo. Þetta er ekki svo. Þannig að það felst skerðing í þessu eins og alltaf í öllum greiðslum sem koma frá Tryggingastofnun. Skerðing á grundvelli lífeyristekna, óbein skerðing á þeim hagsmunum sem eldri borgarar hafa unnið sér inn með vinnu sinni gegnum tíðina. Það mun samkvæmt upplýsingum frá félags- og barnamálaráðherra aðeins kosta ríkissjóð 16 milljarða króna í aukin útgjöld árlega að þetta frítekjumark lífeyristekna verði hækkað upp í 100.000 krónur. Hvað þýðir þessi 16 milljarðar kosta ríkissjóð? Það þýðir það að ríkissjóður eða ríkið getur ekki skert lífeyrisþegann hans eigin áunnin réttindi upp á 100.000 krónum. En það mun skipta einstaklinginn og þá sem eru með lágar lífeyrissjóðsgreiðslur, lægstu tekjutíundirnar, lægstu 3-4 tekjutíundirnar, það mun skipta þá sköpum að geta fengið þessar 75.000 krónur sem eru á milli þessara 25 og 100.000 krónur til sín inn í framfærsluna. Það er eðlilegt, virðulegi forseti, að almenningur njóti eigin sparnaðar og það er skref í rétta átt að koma á þessu sérstaka frítekjumarki upp á 100.000 krónur á mánuði í staðinn fyrir 25. Ég ætla ekki að vísa meira í frumvarpið sem slíkt, en ég segi það er sárara en tárum taki, jafn sárt eins og maður er bara í því að vera svekktur mæla fyrir sanngirnisréttlætismálum ár eftir ár, löggjafarþing eftir löggjafarþing án þess að á það sé hlustað. Það sem meira er, virðulegi forseti, að þetta mál, eins og flest önnur mál sem við erum að mæla fyrir, þau eru svæfð í nefnd. Fastanefndirnar taka málin okkar, góðu málin okkar, sanngjörnu málin, réttlætismálin, henda þeim í kvörnina, sturta þeim niður niðurfall. Svona er Ísland í dag. Það hefur stundum verið að velta því fyrir sér hvort sé tilfellið eins og samfélagið er oft kallað eftir að fækka okkur bara næstu helming vegna þess að við fáum lítið annað gert en að láta koma illa fram við okkur og svívirðilega með þau góðu mál sem stjórnarandstaðan leggja fram. Og þetta er eitt af þeim. Við vitum að það er ákall út í samfélaginu. Við vitum að það er gríðarleg fátækt í þessu samfélagi. Við vitum að það er hrópað meðaltöl. Við vitum að hæstv. Fjármálaráðherra talar lítið annað hér en það OECD segir í Excel-skjölum sínum að við höfum það svona rosalega gott. Meðaltali höfum við það gott, kaupmáttur er mjög góður. Þetta er jafnvel sagt, vitandi það að við séum að glíma núna við 5,7% verðbólgu. Vitandi það að við séum að fara að hækka til dæmis greiðslur á fátækum fjölskyldu sem að berjast með verðtryggt húsnæðislán sitt upp á 40 milljónir því að nú kostar hver múrsteinn hér orðið heila milljón til að geta keypt sér þaki við höfuðið að reyna að koma sér upp öruggu skjóli. Þannig að þessi einstaklingur þarf að borga ef að verður ekki eitthvað að gert í sambandi við þessa 5,7% verðbólgu 700.000 krónur meira fyrir lánið sitt á ári. 700.000 krónur meira fyrir lánið sitt á ári. Virðulegi forseti, það virðist vera ómögulegt hvort það er eftir heilan starfsaldur, heila starfsævi að eiga rétt á því sem að stjórnarskráin á að tryggja okkur, hinu svokallaða eignarréttar ákvæði stjórnarskrárinnar. Það er algjörlega fótum troðið. Eignarrétturinn hér er fótum troðinn, virðulegi forseti, þannig að í þessu tilviki eftir heila starfsævi
þá færðu 25.000 krónur út úr lífeyrissjóðnum þínum. Það skiptir engu máli hvort þú nærð endum saman eða ekki. Það skiptir engu máli í hvað bágri stöðu þú ert eða ekki. Þú færð ekkert meira hér, ágæti Íslendingur. Þannig að fjórða sinn er ég að mæla fyrir þessu máli. Ég vona að það verði ekki fimmta sinn. Ég vona að nefndin taki utan um málið og fylgi því eftir núna vegna þess að ákallið er mjög hátt út í samfélaginu. Það eru mikil bágindi í samfélaginu og það er engin jöfnuður eða ægilega góð staða og kaupmátturinn alveg í blómstri og allt eins og blómstrið eina eins og hæstv. Fjármálaráðherra virðist halda. Það er ekki svo. Við vitum það að innfluttar vörur hafa hækkað hér 20%. Við vitum hér að kaupmáttur hefur gjörsamlega hrunið. Þannig að einstaklingur með 240.000 til 60.000 krónur á milli handana sem þarf að borga það í leigu bara fyrir 3 herbergja íbúð, hann á ekki eftir eina einustu krónu til að kaupa sér mat. Hvernig má þetta vera, virðulegi forseti? Hvernig má þetta vera hjá einni ríkustu þjóð í heimi að við skulum svo gjörsamlega grímulaust harðloka augunum fyrir bágindum þeirra sem við eigum að vera að hjálpa? Það er kominn tími til þess að stjórnvöld, ríkisstjórnin hér, galopni augun, stígi niður á jörðina til þeirra sem að kalla eftir hjálp og aðstoði þá eins og þeir eiga að gera og voru kjörnir til. Við erum 63 þjóðkjörnir fulltrúar hér á Alþingi. Ég er alveg handviss um það, eins og ég stendi hérna, að hver einasti stjórnarandstöðu þingmaður myndi fagna því ef að ríkisstjórnin stígur fram og hækkar lágmarksframfærslu, rífur húsnæðisliðinn út úr vísitölunni, kemur verðbólgunni strax á morgun í 3,7% og hjálpar þeim sem eru hjálpa þurfi. Fyrst og fremst, virðulegi forseti, þá er eignarréttur stjórnarskrárinnar okkur helgur. Við eigum að fá að njóta þess sem við höfum áunnið. Við eigum ekki að vera skikkuð til þess að láta hann af hendi. Þá ekki að refsa okkur, þá ekki að skerða okkur, þá ekki að koma illa fram við okkur. Þá að minnsta kosti að standa við það að þeir sem að báast hafa og eiga þó þennan örlitla lífeyrisrétt, allt að 100.000 krónur, geti fengið að njóta. Þannig að aftur, virðulegi forseti, þá vísa ég þessu frumvarpi þráðbeint til virðulegs forseta til að setja það á réttan stað, svo ég sé ekki alltaf í bullinu eins og ég geri hérna svo oft, og hvet þingheim allan til að taka utan um málið og virða eignarréttar ákvæði stjórnarskrár og virða starfsævi okkar og eldra fólk sem nú bíður eftir því að fá að eiga áhyggjulaust ævikvöld, en því miður, virðulegi forseti, þá er það ekki svo hjá allt of mörgum, þvert á móti. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Já, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir þennan framsögu hér og mér finnst þetta að vera mikilvægt mál til umfjöllunar því að við erum búin að vera að ræða skerðingar í bótakerfum núna svo árum skiptir og komumst ekki að neinni niðurstöðu. Við vitum það að lífeyriskerfi okkar hefur verið og er ennþá frekar ófullkomið. Venjulegur launamaður hefur stærsta hluta sinnar ævi verið að ávinna sér 56% rétt í lífeyriskerfinu. Margir hverjir miklu minna því að þeir hafa bara verið með óreglubundin laun. Þannig að þetta hefur verið alls konar. Það er ekki fyrir nýverið að þessi greiðsla eða möguleiki til að ná sér í greiðslur úr lífeyrissjóði var aukin upp í 76% með auknu framlagi frá atvinnurekendum, en það tekur 40 ár á vinnumarkaði til þess að ávinna sér það.
Ég hef nú verið þeirri skoðunar að lífeyrisgreiðslur séu bara frestaðar atvinnutekjur. Þetta er bara geymdar tekjur sem við nýttum ekki á þeim tíma sem við unnum fyrir þeim, heldur vorum að geyma þær til elli ára eða þegar við kæmumst á aldur. En hún vekur athygli þessi tafla sem fylgir frumvarpinu. Mig langaði að spyrja hv. þingmann þessa töflu, hvaðan hún komi og hverjir hafa sannreynt þessar tölur, því að ef þetta er ekki að kosta meira en 16 milljarða, þá eru það allt aðra tölur heldur en að mér hafa verið sagðar í gegnum tíðina að þetta væri allt of dýrt fyrir samfélagið okkar, við værum að setja okkur á hausinn. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég tek undir hvert orð sem hann segir, en taflan er fengin frá þáverandi félags- og barnamálaráðherra Ásmundi Einari Daðasyni eftir að við sendum inn spurningu til skriflegs svars til ráðherrans. Þannig erum við nú komin með þessar tölur og þessa töflu og ég kaus að vera að reyna að telja hana upp hérna því að ég tel ekki að hún hefði skýrt neitt en vísa bara fólki á það að skoða frumvarpið og töfluna sem fylgir með, því að hún segir allt sem segja þarf það hvernig er verið í rauninni að koma fram við fólk sem hefur áunnið sér þetta með elju sinni og starfa í gegnum ævina. Og bara svona, þó að hv. þingmaður hafi nú ekki nefnt það, þá glemdi ég nú kannski að segja það í minni ræðu áðan, að það er það langt gengið að þegar við göngum okkar veg og erum komin undir græna torfu, þá er bara okkar áunni lífeyrissjóðsréttur ekki einu sinni erfanlegur nema litlu leyti, nema allt og litlu leyti. Og það er annað þingmál sem Flokkur fólksins hefur mælt fyrir oftar en einu sinni, þar sem við erum að kalla eftir því að eignarréttarákvæði stjórnarskrár sé virt þannig að þetta sé viðurkennt, okkar framlag í eigin þágu á okkar eigin störfum, þó svo að lög þvinguð séu til þess að greiða í lífeyrissjóð og fáum ekki val það að ávaxta það öðruvísi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Mig langar að nefna að ekki fyrir alls löngu síðan þá jók Lífeyrissjóður verslunarmanna réttindi sinna félagsmanna 10% vegna þess að afkoman hafði bara verið betri heldur en reiknað hafði verið með og þannig er það í lögum ef hagnaðurinn er meiri en 10% þá ber að auka réttindi sinna félagsmanna. En svo las maður það í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum að nánast allar þessar krónur sem þarna fengust í vasa fólksins hurfu í hítina og þetta var bara örlítið brot sem þeir sem áttu þennan rétt fengu í sinn vasa. Þannig að þetta er auðvitað, finnst mér, vond hlið á þessu annars góða kerfi okkar sem við eigum að reyna að rækta og halda gangandi. Eitt sem ég hjó í svari hv. þingmanns er að þegar hún talar að þetta sé ekki ermanlegt, vegna þess þá vil ég nefna það, við erum með samtryggingakerfi. Inn í lífeyriskerfinu okkar erum við að verja hvert annað. Við lendum í slysum og verðum fyrir örorku og þurfum örorkubætur frá lífeyrissjóðunum. Þannig að stór hluti af greiðslum lífeyrissjóða, alltaf 15% hjá sumum, fer í að greiða örorkubætur. Þannig að þetta eru samtryggingarsjóðir sem eru til þess ætlaðir að við stöndum saman sem fólk á vinnumarkaði og verjum hvert annað ef við verðum fyrir áföllum. Þannig ég spyr þá hv. þingmann, er hún tilbúin til þess að leggja af samtryggingakerfið? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni síðar andsvar. Samtryggingakerfi, já, rétt er það.
Þetta er samtryggingakerfi sem malar á bilinu 17 til 20 milljarða króna inn í sig hvern einasta mánuð. Það er yfir 200 milljarðar á ári sem við erum að taka inn af launþegum landsins í lífeyrissjóði. Mér finnst í raun og veru virkilega ósanngjarnt ef á að tala þetta sem framlag til samtrygginga ef þú farið ekki að nota það fyrir samtryggingu fyrir þína eigin fjölskyldu þegar þú hrekkur upp af. Mér finnst líka ósanngjarnt að ætla það að ef ég hverf með minn lífeyrissjóð að sé ekki aðrir sem koma í stað. Vegna þess að ég er að vonast til þess að við höldum áfram að fjölga okkur og höldum áfram að dafna og það taki nýjar kynslóðir við. Ég mun aldrei samþykkja það að fráfarandi kynslóð eins og eldra fólk í dag sé með bogin bök yfir því að það sé verið að gefa það í skyn ef að þau fái ávöxt af sínu erfiði og það sem að þau hafa lagt inn í lífeyrissjóðskerfið að þá muni það setja kerfið á hliðina. Því það er svo alrangt eins og ég sé það. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Þetta er frumvarp sem ég stil heils hugar frítekjumark vegna lífeyristekna. Ég vil eiginlega byrja umræðuna á því sem var hérna í andsvörum samtryggingakerfi. Hversu mikið samtryggingakerfi er þetta? Ég skal segja ykkur sögu, einfalda. Þegar ég lendi inn í örorku á sínum tíma, þá fékk ég greiðslur frá Tryggingastofnun ríkisins. En það tók töluverðan tíma að fá greiðslur úr lífeyrissjóði. Síðan leið og beið með 4 börn, veikur, koma greiðslur frá lífeyrissjóðnum. Skuldir komnar, maður hugsaði með sér, já, ok, þetta fæ ég eingreiðslu, frábært. Nú get ég gert upp skuldirnar. Og gerði það. Og það dugði samt ekki fyrir að villu. Ég var alsæll í nokkra mánuði. Þá kom skerðingardagurinn mikli sem var 1. ágúst ár hvert frá Tryggingastofnun ríkisins. Þeir sögðu, þú fékkst eingreiðslur frá lífeyrissjóði verslunamanna. Það verður til þess að við höfum ákveðið að taka þér hverja einustu krónu í heilt ár. Hverja einustu krónu í heilt ár. Það voru skilaboðin. En ég ákvað að reyna að vita hvort þetta gæti staðist lög og hvort þetta væri löglegt. Jú, þetta var fullkomlega löglegt, en gjörsamlega siðlaust. En haldið að málið hafi verið búið þá? Nei. Það kom það vegna þess að þá var ég kominn á fastar greiðslur frá lífeyrissjóðnum. Hvaða áhrif hafði það á mínar örorkugreiðslur frá Tryggingastofnun ríkisins? Jú, þær skertu þær 38,9%. Þetta þýddi að ég var að borga í sjálfu sér, ef við uppfærum það, yfir 70% skatt af tekjum lífeyrissjóðsins. Setjum þetta í samhengi við hátekjuskatt. Og setjum þetta í samhengi þess að við erum að tala samtryggingu. Þetta bara stenst ekki, neina skoðun. Þetta er ömurlegt bútasumað skrímsli sem almannatryggingarnar eru, meira bútasumað og verra skrímsli heldur en nokkurn tíma maður hefði getað lesið í bókum Frankenstein. Og á hverjum bitnar þetta? Jú, veiku fólki sem getur ekki varið sig. Hver býr til kerfi til að níðast á veiku fólki eða slösuðu sem hefur ekki möguleika á að verja sig? Jú, ríkisstjórn eftir ríkisstjórn hefur búið til þetta kerfi og viðhaldið þessu kerfi. En ef við tökum þetta frumvarp sérstaklega og tölum að hækka frítekjumarkið úr 25.000 kr. í 100%. Hverjum mun þetta skila mestum ávinningi? Það er ekki flókið. Konum á vinnumarkaði.
Hvers vegna? Jú, vegna þess að þær hafa minni tekjur og eru ekki og hafa verið stopular út af vinnumarkaðnum. Þar af leiðandi eiga minni lífeyrissjóð. Við erum að refsa þeim sérstaklega illa í þessu kerfi. Og síðan öryrkjum. Það eins og ég kom að hérna áðan. Og síðan gleymist alltaf inn í þessu kerfi að þetta ekki bara skerðingar upp á 38,9% hjá öryrkjum og 45,5% hjá eldri borgurum. Síðan koma keðjuverkandi skerðingar inn í þetta. Spurning í hvað aðstöðu er viðkomandi einstaklingur? Er hann á að sína íbúð, skuldlausa eða skuldar hann? Er hann á leigumarkaði? Er hann með sérstakar húsaleigubætur? Er hann með einhverjar aðrar sérstakar greiðslur sem skerðast krónu á móti krónu og valda keðjuverkandi skerðingum allt kerfið? Þess vegna er oft og hefur komið iðulega upp að maður fær krónur inn í kerfið hérna megin og maður spyr sig, ok, það hlýtur að bæta hag minn, en svo uppgötvar maður eiginlega verð staddur vegna þess að 2 krónur hurfu hérna megin. Það fór í gegnum kerfið og valda keðjuverkandi skerðingum, þannig að viðkomandi er að tapa við að taka 1 krónu hér. Þetta veit og vita þeir sem viðhalda þessu kerfi og þeir vita það sem verja þetta kerfi. Og hvers vegna ósköpunum vilja hafa þetta svona? Jú, vegna þess að þeir segja að annars fari fjárhag ríkisins alveg á hliðina. En hvað erum við að tala um í þessu tilfelli, eins og 16 milljarða? Í heild, ef við tækjum allt kerfið út, 42 milljarða. Setjið þetta í samhengi við það sem við erum að gera til dæmis hérna í COVID-málum. Er það að setja okkur alla algjörlega á hausinn? Nei. En þetta að leyfa fólkinu að eiga þennan þetta er lögþvingar eigna uppvarinn sparnaður. Lögþvingar eigna upptökuvarinn sparnaður. En hann er notaður í þeim tilgangi að minnka greiðslur á ríkinu. Þess vegna var eiginlega vonlaust þegar að fara í málu það á sínum tíma að það væri verið að skerða lífeyrissjóð. Það er ekki verið að skerða lífeyrissjóð, en það er verið að nota lífeyrissjóð til að skerða bætur almannatrygginga og aðra bótaflokka. Að vegna þess að allar skattgildar tekjur skerða alls konar bótaflokka. Það sýnir líka alveg svart á hvítu að þarna í þessu tilfellum þegar þeir eru að ríkisstjórn eftir ríkisstjórn er að beita þessum óeindisúrræðum og nota og misnota gróflega lífeyrissjóðina á þennan hátt sem er bara ævisparnaður fólks, að þarna telur ríkisstjórn vera með breiðubökin. Þetta er fólkið sem getur og á að hafa lag til þess að vera með skatt yfir 70%. En er það svo? Jú, einhverjir geta staðið undir það. Þeir sem eru hæstu tekjur. Það kom hérna fram hjá hv. þingmanni Ingu Sæland að meðaltekjur í landinu væri 700.000. Meðaltekjur í landinu voru í júlí síðastliðins 794.000 krónur og eru núna þegar komnar í vel yfir 800.000. Meðaltekjur. Og það segir okkur þá líka þá sögu hvernig í ósköpunum við ætlum til þess að viðkomandi einstaklingur sem slasast, bara venjuleg verkamaður, eigi að lifa af einhverjum 260-70.000 krónum útborguðum með lífeyrissjóði. Kona sem fær 60.000 krónur úr lífeyrissjóði, hún er að fá svona en kringum 240-50.000 krónur á mánuði eftir skatta. Í heild aðtekjur, frá lífeyrissjóði og tryggingastofnun. Þannig að þetta sýnir okkur alveg svart á hvítu, kallast fjárhagslegt ofbeldi af þessu gerð. Þetta kerfi okkar er. Og við hefur líka sýnt sér að við getum horft til þess að núna eru 5,7% verðbólga. Og síðustu áramót var verið að hækka samkvæmt vísitölu. En það gleymist alltaf í þessu samhengi þegar verið að hækka vísitölu hjá almannatryggingakerfinu. Það er verið að borga aftur fyrir árið. Þannig að það sem þú varst að fá síðustu áramót átt að gilda aftur fyrir árið síðasta ár. Þar af leiðandi að byrja að taka strax
af þessum hóp í janúar og hann þarf að þrengja haustsultarólina út allt árið. Þangað til hann fær aftur, mestalagi verðbólguna ef hann nær því. Þannig að ég segi að það væri óskandi og ég vona heitt og innilega að þetta frumvarp verði samþykkt nú loksins. Þetta eru mjög hógværar og ég myndi segja mjög hógværar fyrstu kröfur. Bara fyrstu kröfur 100.000 kall. Bara fyrsta stigið í það að hætta í einskyttur öll að skatta og skerða lífeyrissjóðstekjur okkar upp í 70, 80, 90, jafnvel upp í 100%. Algjörlega ólíðandi með því að nota þeim ásamt öðrum skerðingatólum sem ríkisstjórnar hafa búið til með sambandi við sérstaka húsaleigur og alls konar styrki, þá getur skerðingarnar farið alveg upp í 100%. Látið mig vita, ég veit það og ég hef orðið fyrir því. Þannig ég þekki þetta af eigin raun. Þannig að segja það að þetta að lífeyrissjóðskerfið sem er núna nokkuð að þéna, geti ímyndað ykkur hvað heildar ágóði lífeyrissjóðskerfið var á síðasta ári. 1000 milljarðar. Þetta er orðið kerfi sem er að fara yfir 7000 milljarðar. Og hverjir er þetta? Jú, við, fólkið í landinu. Og það er við sem eigum að njóta ástæðan af því. Þetta er ekki byggt upp sem gróðarlind fyrir ríkisstjórn eftir ríkisstjórn. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans málflutning hér. Ég er nú búinn að þekkja hv. þingmann í talsverðan tíma og löngu áður en að hann settist hér á hið háa Alþingi og hann hefur verið sannur í sínum málflutningi í gegnum tíðina. Það sem ég er að velta fyrir mér og það sem kom auðvitað bara fram í máli hv. þingmanns er vanskapnaðurinn í kringum allar þessar tekjutengingar sem er að eiga sér stað í bótakerfinu okkar og tilfærslukerfunum, sem er auðvitað bara grafalvarlegur, því að við erum að setja í það minnsta Norðurlandamet í öllum þessum skerðingum sem er að eiga sér stað. Það er eðlilegt að lífeyrissjóðir safni aurum því að þetta er sjóðskerfi sem við búum við. Við erum að safna í sarpinn og til þess að eiga svo þegar við förum á eftirlaun. Það eru síðan til annars konar kerfi eins og gegnumstreymiskerfi þar sem ríkissjóðir eru að borga bara fólki eftirlaun, en það er alltaf að verða færri og færri skattgreiðendur, þannig að öldruðum er að fjölga. Þannig að þetta söfnunarkerfi er hið ágætasta kerfi í sjálfu sér. En þegar skerðingar eru svona miklar þá þá breytist þetta bara í eitthvað svona vanskapnað. En mér langaði að spyrja hv. þingmann það verið skipta máli í þessu, það er uppruni teknanna. Þeir sem greiði lífeyrissjóð, þeir eru skertir í bak og fyrir. Þeir sem gátu valið það að greiði séreignarsjóð, þeir eru ekki skertir. Og þeir sem gátu safna peningum undir koddann, þeir eru heldur ekki skertir. Þannig að það virðist bara vera í þessu kerfi okkar að uppruni tekna skiptir máli. Hvað finnst honum það? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina, Guðbrandi Einarssyni. Jú, við þekkjumst vel frá sínum tíða, Verslunarfélag Reykjavíkur og Suðurnesja sem viðkomandi var. Og ég er algjörlega sammála. Ég get ekki verið annað en verið innilega sammála því að það er auðvitað að segja sér sjálft að hvernig við meðhöndlum ýmsar tekjur
og það virðist vera landlægt hjá ríkisstjórninni að allar skattskyldar tekjur valda skerðingu innan í þessu kerfi. Og það segir okkur ekki að það sé vandamáli heldur kerfið sjálft, hvernig það byggt upp, aðal vandamál. Og ég skal alveg heils hugar taka undir það og ég algjörlega sammála því. Lífeyrissjóðirnir eiga að ávaxta sitt fé og eiga að gera það vel og ég ánægður með 1000 milljarða gróðann. En ég ekki ánægður með það að þetta rennur 70, 80, 90% ríkisins. Tilgangur var ekki að byggja þetta kerfi þennan á. Og ef við tökum eins og að benda á 56% af áætluðum tekjum þegar þú ferð eftirlaun. Ef þú ert með 400.000 kr. laun, þá er þetta 200.000 rúmar. Og það segir sig sjálft hvernig í ósköpunum þú ert að fara niður helmingi lægri laun á að fara að skerða þetta. Ekki lágmarkið að við myndum bíða með að gera einhverja skerðingar þangað til þú verið komin í meðallaun eða þau laun sem þú varst með áður? Af hverju þarf að skerða við helmingi lægri laun? Og hvernig í ósköpunum áttu að reyna að lifa af helmingi lægri launum? Og ég meina sumir geta verið með alls konar skuldbindingar þó þú sér komin á eftirlaun. Það segir sig sjálft að sumir fóru seinna á vinnumarkaðinn eiga ekki eins sterka lífeyrissjóð og annað og jafnvel eru að setja því skuldir á þessu tímabili. Þannig að þeir þurfa að eiga þessar litlu upphæðir óhrifðar. En þær eru skertar bak og fyrir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Já, uppruni tekna virðist skipta máli í þessu öllu. Og ég bara að velta fyrir mér, á það að vera þannig að uppruni tekna skipti máli? Af hverju eru á að skerða sumartekjur en ekki aðrar? Og ég velti fyrir mér kannski annars konar fyrirkomulagi af því að auðvitað þarf ríkissjóður og velferðarsamfélagið okkar að hafa tekjustofna sem að gera það verkum að við getum haldið úti öflugu velferðarkerfi. En það einhvern veginn þannig að við erum að skattleggja bara alls konar. Væri möguleiki á því að koma þessu kerfi bara í eitt kerfi þannig að við hættum að láta uppruna tekna skipta máli, af því að hér nefnir hv. þingmaður einstakling sem að fær 200.000 kall í eftirlaun miðað við 400.000 kr. laun sem hann hafði kannski haft sem verkamaður eða verkakona og fengi svo 200.000 kall út úr almannatryggingakerfinu, þá væri það bara orðið samtals 400.000 sem að brúttótalan væri. Gætum við meðhöndla þetta bara innan skattkerfisins eins og bara aðrar tekjur, þannig að þú fengi bara út allar það bætur sem þú átt rétt á og síðan væri það bara meðhöndlaðir í skattkerfinu eins og aðrar tekjur. Þannig að við værum þá og við getum auðvitað bara breytt á skattkerfinu til þess að afla þeirra tekna sem að ríkissjóður þarf með alls konar skattþrepum til þess að bæði jafna kjörin eða til þess að afla ríkissjóður tekna. Það hægt að vera með fleiri þrep í skattkerfinu heldur en bara þau sem fyrir eru núna. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inginssyni fyrir andsvarið og ég verð að segja það þetta þetta fáránlegt kerfi. Þetta væri eins og ég myndi segja að við værum með nú ég með þingfararlaun, svo fæ ég auka sem þingflokksformaður og það verður notað til að skerða þingfararlaun. Hverjum dettur það yfir? Eða ég væri venjulegur verkamaður og færi yfir og fengi aukavinnu við að vinna í búð og ég væri smiður og það sem ég fengi í búðinni var með skerða að heita öfugt. Það dettur engum í hug að búa til svona kerfi, ekki nokkrum manni. En þetta það sem við gerum og það er svolítið gott dæmi að við tökum þessa 400.000 kallinn og 56% af því eru 212.000 kall. Hvað erum við komið að fá þegar við komum þetta? Hann ætti þá að vera með, ef það var rétt verið gefið, 500.000. 500.000, spáði þetta. En hvað þessi einstaklingur að fá í raun og veru? 300.000. Og
og það er búið að skatta 250.000. Hvar er lífeyrissjóðurinn? Hann er farið, þarna er nefnilega skattar og hann getur verið með þess að verðstættur ef hann er á leigumarkaði, með sérstaklega húsaleigubætur eða eitthvað annað. Eða hann er með einhverja styrki. Vegna þess að það er fullt af styrkjum sem eru í kerfinu sem hækka aldrei. Það er búin að vera sömu styrki síðan kannski 2005, 6, 7 og hækka aldrei krónutölu. Þannig að þeir hafa alltaf lækkað og skerða og skerða svo í þokkabót. Þess vegna er ofboðslega mikilvægt og ég segi það er lífsnauðsynlegt að endurskoða þetta kerfi. Það er verið að tala um að endurskoða þetta kerfi. En til þess að endurskoðun á þessu kerfi virki, þá verða þeir sem hagnaðalar sem að þessu kerfi að koma að því. Eldri borgarar og öryrkjar. Þeirra að verða að hlusta á þá og þeir eiga að leiða þessa endurskoðun vegna þess að annars verður búin til annað kerfi jafnvel verra. Ég óttast það helst ef þessir aðilar fá ekki að vera með. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir greinargóða lýsingu á því frumvarpi sem hér er til umræðu og hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir sitt mál, hv. þingmönnum öðrum sem hér hafa tekið til máls. Og ég þeirrar skoðunar og ætla að fá að hafa þá skoðun allavega meðan ég telst nýr þingmaður að við ættum að taka, og það kannski rúmast ekki í þessar 2 mínútur sem að gefnar eru undir liðnum störf þingsins hér einu sinni 2 í viku til þess að skýra það sem ég er að hugsa hér, en ég tel að við ættum að endurskoða störf þingsins, gera þau skilvirkari og nútímalegri. Við erum hér í 19. aldar byggingu sem að stundum er eins og við þurfum að laga okkur á byggingunum frekar en að byggingin lagi sig að okkur. Ég tel að við ættum að geta komið okkur hér upp kerfi þar sem við getum komið athugasemdum okkar eða tilsvörum á framfæri úr sætum okkar. Þurfum ekki ganga yfir þvera hæðina til þess að segja örfá orð í andmælum eða tilsvörum. Og ég tel að við ættum að geta sett hér upp á einhvern skjá punktan okkar rétt eins og við gerum á fjarfundum ef við viljum koma einhverjum hugmyndum á framfæri þannig. Þessu sé síðan haldið til haga. Allt er þetta rafrænt skráð með myndavélum og tölvum. En einkum og sérlega þó til þess að tíminn nýtist okkur betur í að einbeita okkur á þeim aðalatriðum sem að hér eru til umræðu. Í fyrsta lagi að treysta þá tekjustofna ríkissjóðs sem að við höfum nú þegar og einbeita okkur á því að fjölga þeim stoðum, þeim tekjustofnum sem að myndi gera okkur svo miklu auðveldara að líta á þessum sjálfsagðan hlut, algjörlega sjálfsagðan og óumdeilanlegan hlut að framkvæma það sem við erum að tala um hér í dag. Og kosti það einungis 16 milljarða til viðbótar við það sem nú er, þá eru það slíkir smámunir í 1000 milljarða samhenginu sem við erum að hreyfa okkur í á ári hverju, að það ætti að vera algjörlega sjálfsagður hlutur að kippa þessu í liðinn. Og það á að rísa undir sæmdarheitinu velferðarsamfélag. Við erum, eins og margoft hefur verið sagt hér í þessum sal og annars staðar, meðal ríkustu þjóða heims. Við erum ljónheppin með staðsetningu okkar á hnattkúlunni, með auðlindirnar sem okkur hafa hlotnast, grænu orkuna sem allir vilja fá, landgæðin sem allir vilja sjá, fiskimiðin og hreinleika lofts, láðs og lagar. Þetta er það sem allir þrá. Við höfum það í hendi okkar sem allar aðrar þjóðir þrá og sælast nú eftir. Og eina stóru áskorunum samtímans og framtíðarinnar er að standa vörð þessi gæði.
stundum í veðurfari sem ekki þykir mjög ákjósanlegt. En á móti kuldanum kemur jarðvarminn og vatnið og allt sem aðrir öfunda okkur af. Þetta segir nú bara vegna þess að það fer of mikill tími hér í þessum sal í það að rífast skiptingu kökunnar en ekki nægur tími í að hugsa hvernig stækkum við hana og hvernig fækkum við rifrildum smáu sneiðarnar sem við þurfum að tryggja eða stóru. Og ég vona að á þetta verði hlustað af nýjum þingmanni og nýjum þingmönnum. Við bætum innlagið hér og gefum okkur meiri tíma til að einbeita okkur að aðalatriðunum sem eru þau að velferðarsamfélagið krefst þess að það sé ekki kvíðaefni að eldast. Og þeir sem hafa hér starfað og stritað allt sitt líf, þeirra ævikvöld á að vera tilhlökkunarefni en ekki kvíðaefni. Jafnvel eins konar uppskeruhátíð að strita í dýrasta og dýrustu matarverðum heims, hæstu sköttum og ýmsu sem að við höfum því miður ekki náð nægilega góðum tökum á. En hér að verða til nýjar búgreinar, eins og áður hefur verið sagt. Ferðaþjónustan hefur skapað gríðarleg verðmæti þegar hún fær að starfa í eðlilegu umhverfi. Við ættum að einbeita okkur að því að það sem við eigum og höfum skil okkur eðlilegri ábata og engin tricks í útlöndum getur komið í veg fyrir það að það sé greiddur eðlilegur ábati af grænu orkunni sem við erum að selja aðalega útlendingum og fiskurinn okkar sameiginlegi, hann skil okkar hæstu mögulegu rentu. Og svo það eldið sem er á næstu misserum að verða jafn dýrmætt og verðmætt og sjálfur fiskkvótinn sem allt snýst í verbúðinni, þeirri góðu vitundarvakningu grátbroslega tilurð kerfisins eins og það á Íslandi. Hvernig eru refarnir skornir? Hvernig jafnvægið milli frelsi og ábyrgðar? Þetta eru stóru spurningarnar. Það frumvarp sem hér til umræðu hér borið fram í 4. skipti. Og þetta svo sjálfsagð og eðlileg og sanngjörn breyting til betri vegar að ég vona heitt og innilega að það þurfi ekki að mæla fyrir þessu máli í 5. skipti. Því að það verður ekkert gefist upp í baráttunni fyrir sanngjarnara og réttlátara samfélagi að breyta kvíða kvöldinu í tilhlökkunarkvöld þar sem þú ert verðlaunaður fyrir að hafa tekið þátt í að reisa öflugt velferðarsamfélag og innviði og færð eðlilega hlutdeild í því velferðarsamfélagi. Það held ég að verði voðalega erfitt að rífast mikið lengur. Tökum okkur saman í andlitinu, samþykkjum þetta frumvarp, þetta fyrsta skref í átt að sjálfsögðu réttlátu almannatryggingakerfi og horfum síðan til heildarendurskoðunar þessa kerfis sem þegar hafið að það muni bæta það sem þar upp á vantar svo við getum horft í spegilinn og sagt við erum stoltir þegnar í nútímalegu velferðarsamfélagi á Íslandi. Takk fyrir. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti. Háttvirtur þingheimur og þið Íslendingar góðir sem horfið á mig hér. Ég heiti Tómas, kallaður Tommi og ég er kominn aftur í pontu til að ræða hérna mjög stórt og mikið sanngirnismál. Sko, við erum að mæla með því að frítekjumark þeirra sem fá úr lífeyrissjóð og þurfa á sama tíma að fá ellilífeyri að það verði hækkað úr 25.000 krónum í 100.000 krónum. Ég hef ekki ennþá hitt þann mann sem reynir að telja með trú það að einstaklingur geti lifað á 260–70.000 krónum á mánuði. Þannig að með þetta óréttláta kerfi sem nú
að ef við fáum frítekjumark upp á 25.000 kr., það þýðir að sá sem fær 270.000 kr. Í ellilífeyri, að hann hefur 295.000 kr. Til skiptana. Eftir það, ef hann fær meira úr lífeyrissjóðnum, að þá bara lækkar talan sem hann fær úr Tryggingastofnun og hann fær alltaf saman 295.000 kr. Það getur ekki verið óréttlátara. Hver getur lifað af 295.000 kr. Á mánuði í þessu þjóðfélagi sem við búum í dag? Ég veit ekki, ég hef ekki að það heitt mann í dag. Nú, mér langar aðeins til að ræða hérna, því það er búið að tala hérna lífeyrissjóði og samtryggingu. Sko, þetta svolítið lúmst. Í gamla daga manni var að einn banki sem ég held að við heiti Iðnaðarbankinn, hann auglisti gjarnan vextir og vaxtavextir og vexti ofan á það. Halló. Nú, ég var að reikna út af ganni mínu. Einstaklingur sem hefur 400.000 kr. Í mánaðartekjur, sem nú ekki há mánaðarlaun. Hann borgar í lífeyrissjóð, sem sagt með framlagi atvinnuveitandans og sínu einu framlagi, 60.000 kr. Sem eru 15%, kannski 15,5% meira segja, 60.000 kr. Á mánuði í lífeyrissjóð. Þessar 60.000 kr. Á mánuði í 40 ár á 3% vöxtum þýða 99 milljónir sem hann búinn að safna sér saman á þessum tíma. 99 milljónir einstaklingur sem búinn að vinna frá því hann 25 ára og þá hann 65 ára gamall, hann búinn að safna sér saman með vöxtum og vaxtavöxtum og vöxtum ofan á það 99 milljónir króna. En athugið eitt, það ekki til sá lífeyrissjóður sem ég hef heyrt talað sem að gumar ekki af því að hafa minnst að kosti 5% ávöxtun á höfuðstólinn. Þannig að ef við tökum þessa 60.000 kr. Fyrir 400.000 kr. Mánaðarlaunin, að þá gera uppsafnaður lífeyrissjóð, hann gerir 255 milljónir. Pælið í því, 255 milljónir með því að leggja 60.000 kr. Á mánuði í bankan og fá 5% vexti. Ef að aftur á móti manneskja sem hefur 600.000 kr. Á mánuði, sem nú ekki há uppæð heldur, því að flestir meðalaunir í dag eru 700.000, maður með 600.000 kr. Á mánuði í laun og sparar í 40 ár, hann á 3% vöxtum sem eru nú ekki háir vextir og ég held að allir lífeyrissjóðir myndi geta lofa því að skaffa 3% vexti, hann á 147 milljónir. En væri það 5%, þá var það 384 milljónir sem hann ætti eftir 40 ára sparnað með þessum skilyrðum, 5% vextir og vaxtavexti og vaxti ofan á það. Þannig að ég segi, samtryggingin mjög ósanngjörn miðað við þetta að menn fái 56% af mánaðarlaunum sínum útborgað úr lífeyrissjóðnum loksins þegar byrja að taka úr honum. Það einhver vitleysa í þessu reikningsdæmi. Og ég vil endilega að þessir uppsafnaði sparnaður verði erfanlegur. Hver króna. Það ósanngjarnt að vinna og eiga 10 milljóna uppsafnað og það hverfur bara svo dögg fyrir sólu. Það til 7.000 milljarðar í lífeyrissjóðum í dag. Þeir hljóta geta fundið eitthvað út úr þessu. Takk fyrir mig. Góða þjóð. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Útbýtt á fundinum á þingskjali 401, skráð sambúð fleiri en 2 aðila, þingsályktunartillaga flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri, á þingskjali 451, fjarnám í Háskóla Íslands, skriflegt svar Háskóla iðnaðar og nýsköpunarráðherra, á þingskjali 465, mótvægisaðgerðir vegna verðbólgu og hækkan á húsnæðiskostnaði, þingsályktunartillaga flutningsmaður Kristrún Frostadóttir og fleiri, á þingskjali 468, áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, stjórnartillaga, á þingskjali 473, hollustuhættir og mengunarvarnir, stjórnarfrumvarp, á þingskjali 474, áfengislög frumvarp, flutningsmaður Hildur Sverrisdóttir og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.